Кхин оьций, кхин оьций. ТӀаккха юха дӀакегийча, яра мила ву те, иштта подозрение хилий сан. Религиозный теманаш йийца цо, юха Украина юкъаяккхий цо, ас иштта дукха хӀума гена ца доккхуш, иштта хабар сацош иштта. ТӀаккха яра мила ву те, иштта хаттарш де ас. Яра по всей Европе иштта цкъа дикка хьалха веана яра, в начале 90-х Казахстанера хьавеана яра, ша Казахстанера ву боху, но ва-м гӀазкхи ву. Юха Францехь Ӏийна яра, юха цхьа кхечахь Ӏийна яра, по всей Европе Ӏийна. Цо дийцу хӀуманаш чӀогӀа цхьа, яра, ИбрахӀима ма боху, цхьа ГБшник тера хийтара суна. Ишттанаш бу кхевдахь, бу, ишттанаш. ХӀара вац, хӀара Литвара ву, там это, он паспорт свой показывал, все ситуации тахана цунна шен истори юьйцуш, там это, шен цигахь йолу керта гойтуш ду, цхьа нормальный адам ду хӀара, просто хӀокхара Ӏехийна, там, хӀокхара Ӏехийна, хӀокхунна зуда дац, и дин тӀе а диллина шаьш, цхьа хӀума ду моьттуш. Царех вац хӀара, там, два раза он сидел, там, это, там, и, короче, иштта вац, просто нормально, там, это, простой адам ду и, там, это. Яра ас вуьйцург вац, Казахстанехь волчу посольствехь болх бина ву яра. Кхузахь иштта цхьа, цу тера хийтира-кх суна посольствехь болх бина хилча, уже цхьа подозрение ма хуьлу яхьа. Тера дара цо лело хӀуманаш. Окей, доккха Берлинехь, маьждиге, нохчийн маьждиге вига, хӀара хӀокхунна зуда, хӀокху иман диллийтина, цӀераш хийцийта, хӀара вай, хӀара хӀокхахь йолу хӀара, соьца балхахь болу хӀара яц хӀара нохчаш. Цара и, короче, иштта положение ю-кх цуьнан там это. Он сейчас доволен там это, нохчашца там, ну, он брат, да, там это, свой личный. Короче, доволен ву-кх и там это. Но он просто не знает, что это такое. А вуьйш ма буй там стервятникаш. Ну, эцу юкъахь молодой бу, но и старый тоже продуманный бу эца. И вот этот надзиратель вуй там, и муха эр ду там, иш эц чуьра ара ца бовлийта, дац контролехь. Дуй, иза ву цигахь, дуй. Муха эр ду и, хӀинца муха элира, лоьхург ву элира, хьан элира и цхьа. А, ИбрехӀим, ахь элирий и, там. Короче, контроль еш ву-кх там это цигахь, там это, и дин дац, и дин кегош, и дерг, и там, и кто как должен, там этот, аяташ яздеш, аяташ дешош, цхьанна луш, вукхунга луш дац, и хӀара аят дешча хенахь ялсамане там 30-оза, масийттаза ялсамане там дакъа дой, хӀара дай, важа дай бохуш дац и шен, и хӀуманаш лелош дац, и, ну, и вацахьара, там более-менее хир дара цигахь, цхьаъ волуш хир ву-кх иштта положениехь, ну, там, тахана сан ситуацехь иштта нисделла, ну, и накъост цунна хӀун дийр ду ца хаьаш ву со. Как бы довне вала ца лаьа, там и цхьа разговор, цхьа скандал, и дуьйцу ийча. Короче, иштта положение ю-кх, тӀом беш хьавогӀуш ву-кх со потихоньку, чтоб шуна хаийта тахана ситуация юьйцуш вара со там это, так что. Со вистхилла, иштта положение ца нисъелла, иштта хаа ду, просто я там это, свой среди чужих дац, иштта болх беш ву-кх со. Яра, хьайн олург иштта девне а ца доккхуш, забаре а доккхуш ала хьажал хьуна, дакъа иштта, иштта дика хета хьуна, ахь забаре а доккхуш аьллачу хенахь. ХӀинца дӀадахана кӀире ду-кх яра. Соца бу кхин цхьацца Ӏарбой бу болх беш яра. ТӀаккха соца волу местный-чо боху, вроде хьо бусалба вац, ахь марха ма ца кхобу, цара яам ца ю, ахь яам ю, боху соьга. Ас оха цхьа забаре а даьккхина. Со ялсамане ваха лууш вац уьш санна аьлла, иштта забаре а даьккхина, дӀадевзий. Иштта дика хилла хьуна. Им забар яц, вала, Ӏайда, ялсамане ваха лууш вац. Кечдовла ду иза. Цхьа ца хуьлу адам, цхьа шен хабар царна цхьа юморический, да, цхьа взгляд йолуш. Со сиха вац, деза ялсамане ваха. Со вообще цхьа тормоз ма ю, эс ош дерг дуй, цхьа таӀӀар олуш дуй. Хизар, и дагахь долуш Ӏаш яра-кх со, вот, и аноним санна, массеран ма ца нислой и забар, я хаа ца деза. Вот, у меня тоже медведь на ухо наступил, забар я ца хаьа суна, я иногда кхета ца кхета. Ну, я, как говорю, не обижаюсь, а вот, например, мне один раз мой отец анекдот рассказал. Такой короткий, и любой бы догнал. Ну, вроде с моей не глупостью, но я почему-то вот юмор, понимание юмора у меня обошло как-то стороной. Ну, поздно догоняю. Вот анекдот такой. Сидит на рельсах Чебурашка, подходит Гена и говорит: «Подвинься, я сяду», боху. Са йоӀ, 8, да, да, 8-летняя моя дочь сразу поняла, мама, ну, я по поколениям, да, ду свой анекдот я ей рассказала. Она говорит: «Мама, чё там рельсы с обоих сторон, чё подвинуться?» А я не поняла, что там с обоих сторон рельсы и много места, и подвинуться. Ца кхийтар-кх со, а это сразу поняла. А я тогда взрослая как бы была, когда мне он рассказал. Вот ещё как-то не у всех получается. Хизар, со санна волчух тера ву. Лайла, да. Хьалха со вара хьуна иштта иза, забар иштта, я иштта. Тар нийса ца лору-кх цо, иштта милла ша, ахь хьайн цхьа настрой вийча хьан иштта, забарш иштта. Нийса ло-кх и хӀинца, хьалхе ца хуура суна. Вы знаете, иштта къамел деш, и вот этот, всю ночь, прикинь, я это доказываю, там это. Не доказываю так это, я говорю, ты если не веришь, говорю, достань телефон, там это, задай вот это, и там ты узнаешь, там, что там написано, что хӀунда до шариӀат, цӀахь шариӀат, мариӀат, и шариӀат уггар дика дай, хӀунда динарг. Я им объясняю, шариӀат, там халиф должен, если нагахь санна халиф хӀоттахь, там цӀахь шариӀат хӀотта цигахь, валавин Къурайш охьахао веза, там это, халиф должен Къурайш, там, ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна, нохчий, хьо, халиф дӀахӀоттийна нохчий хир ву моьтту хьуна, халиф до Къурайш хьавалийна охьахао веза, всё оттуда, да. Да, иштта дац и там. Муха дац, доге хьаэций, ас дуьйцу хьуна, хьо ца тешахь, до телефон хьала а яьккхий, дуй там, хьажа, чохь боху ас там это. Кто на земле должен Къурайш, там это, халиф аьлла. Хьалаяккхина, а, да ма ду хӀара, цецваьлла и, муха ду хӀара, иштта дац. ТӀаккха Ӏаьрбошка хоьттучун кхаъ, и Къурайш хила везаш ву, Къурайш хила везаш ву, кхо перевод. Ва делахь, суна и дуьххьара хиъна-кх, там муха Къурайш хила, Нохчийчу и хуьлийла ма дац, Нохчийчу и хуьлуьйтур ма вац. Ва, хьуна ца хаьаш дукха хӀуманаш ду боху ас там, это шуна моьттуш, шариатский суд, там шу вахьа хи Ӏийр ду моьтту шуна. Догахь ду, Ӏаьрбой ма бу боху ас шуна тӀе ког биллина Ӏаш. Прежде чем и халифат, и Ӏаьрбо шу хьабахкийна дуй, охьахуьучул дуй, я чо хочу, эца гӀазкхий шуна эца лаг кӀел дуй, сапог таӀийна шу иштта латто дац, лучше мне это там, я это хочу, чем арабаш дуй, шуна тӀе а хиъна дуй, шуна и лаг тӀе. Пусть будет русский. Делахь, и цхьана агӀор-м иштта и ду хьуна, и там это. Уьш вообще, уьш чубагӀа, цара вообще хӀорш, Шаьш ша цецваьлла и там, он сам не знает, и маж охьахи дуьйцуш долу там, хӀо-хӀо-хӀо-хӀо, болх беш ву. Хьалхаваьлла ву яра, и дин Ӏамош волу. Цо дуьйцург, хӀинца ас баьххарг дац, нийса ца доху цунна. ТӀаккха хӀара бусурба дин, тӀаккха эцу денахь дов даьллий тхан метта. Юха. Ас боху, иш дац хьуна ма моьттар дуй, там хьо шарӀ дӀа а хӀоттийна, хьо дӀа а веана, хьо власть хийца а хийца, хьо эцу нохчий эцу коьрте хи Ӏийр ву моьтту хьуна? Всё там оттуда, всё будет оттуда руководиться, там руководство вот. Ӏарбо дуй, Ӏарбо ву хьан хазаин хир волуш дуй, хьан керахь хӀумма а хир дац. Кхета веза хьо там. Уже там потихоньку сомнениеш йолийтина ас цунна этот. И кхин хӀун дара эцу стахь? Ва эцу буьйсанна ас цуьнга ца дуьйцуш, и дерриг хӀума проверить дейтина, ас боху, кхидолу хӀума дукха хӀума ду хьуна нагахь санна, хьуна ца хаьа, ас хьуна кхана яздина хьадохьур ду хьуна. Хизар, хьан и деш юкъе делахь, и предопределение бохург ю хьуна чӀогӀа сильный хӀума. Хьо мел дика стаг велахь, мел чӀогӀа Ӏамал ярах, жоьжахати ваха яздина делахь, хьо цига воьдуш ву бохург иза. Вообще, Дела вазло, хьан и дай суна дицделла, и предопределение там, и юьйцуш дуй, Къуръан чохь доху хьо дуьнен чу валале дуй, 40-50 лет дуй, дӀа а вазвина дуй, маликаш дуй, хьуна хир дерг долу хӀума хьо дуьнен чу ваьккхина ву, там, у тебя выбора нету, написанный сценарий ю там, я им доказываю. Важа ву тӀаккха вукхунна тӀаккха, цу иштта боху, хӀара боху. ХӀан-хӀа, ахь мел цхьа дац хьовзийна дуй, ахь дика дахь, дика хир ду хьуна там это. Аллахье дож дац, кагдан гӀерташ боккхуш дац и долу хӀума. Ас боху шуна, Дела Аллахье дуьхьал дан гӀерташ ду, Аллахьо доге крижаш ю, и мичахь ю, цигахь уже там написанный, там, пиши аьлла ду, йолу хӀума дӀаязйийтина долу хьан дуьнен чу а валале, 40 тысяч лет там уже там хьуна яздина долу хьо дуьнен чу ваьккхина ву. Ахь дика дахь, вон дахь, там уже прописан твоя судьба, там это на расстоянии локтя, там, хьо как бы не был, хьо ваха веза, жоьжахати гӀур ву ялсамане, там это от тебя ничего не зависит, там, алло. Ой, там этот, шо, дика, цхьа тупить деш дац, там, дӀавала, ай, хӀан метте хьаэци, там, этот, инта керахь телефон ю, тӀа чу хьажи, там, задать деанча, хьакхуссур ду хьуна эццахь, хӀун яздина ду. Хьожа ду, та иштта ма ду и там, это, цецбуьйлуш дац, там, это вообще не знаю, тӀаккха хӀокхунна царний, хӀара хӀокхунна неинтересно, чтоб я там влияю на этих, тӀаккха суна дуьхьал там, это, тӀаккха ас хӀокхунна дуьхьал хӀу олу, тӀаккха хӀокхунца вообще там девне вала интерес яц, хӀунда аьлча это опасно для меня. А хӀокху вуьйшуш буй, хӀокхаьрца я там болх беш, там, я могу с ними, там, этот, а хӀокхунца дов дан. Я с ними поругаюсь, он пошёл, там, это, ше цхьана меттехь лаьтташ ю, соьца цкъа а хир вац. Цундела цунна ца лаьа суна, пока там это. Единственное, его можно там рот закрой, там этот ваххабизм. А, ас боху там. ХӀара ерриге ваххабизм ду, хӀара ваххабист, штамм ваххабист, тут орден хьеха чекхъяьлла-кх цхьа гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, хӀара ваххабист. ТӀаккха соьга бу. Хьажа ваххабист ма баха, иштта там это. Ахь иштта аьлча хаза дац и там это. Со дуьххьара цецваьлла, цкъа а аьлла цхьана дийнахь, шолгӀачу дийнахь аьлла аса. Потом я думал, ас хӀокхарна бохуш-м дац хӀара там, наверное, они там себя ваххабистом считают. Ва Дела, со лар тӀехь вац, гӀо аьлла хьуна ас и, там вообще, там это, и ваххабизм ца олуш, ваххабист ца олуш, по-другому надо там политику поменять аьлла. Эц тӀе веана со хӀинца, дуй, там уже шина денахь ваххабизм баьхча, ма алахьара баьхна цара соьга. ХӀара нах йоцу хӀуманаш ваххабисташ баьхна ас. ХӀокхарна бохий ца хууш. Цхьа ошибка дина ас, бакъдерг аьлча. Иштта хӀума ду-кх сан. Кхин бийцича аьлча муха хетар дара те цигахь? ИбрахӀим, марша вогӀийла. Тхан дешичи, тхуна сугӀалар хаьий шуна? Иштта йоккха стаг яра, Дала гечдойла цунна, йоцчуьй ламаз деш яцара. Хьенех, ламаз хӀунда ца до ахь аьлча, хӀу, со хӀун нах байина ю, олура цо, хӀун нехан рицкъана тӀекхийдина ю, ламаз дан дийнахь, буса, со иштта гӀур ю ялсамане, олура цо. Нийса ма ду и. Сайн бойчарга олу ас иштта конфликт, иштта къийсам шуна хилча, ас боху хьажал, до 90-х годах дагадогӀий шуна, ваххабисташ бохуш нах бара, вай царех кхердара вай оха. ХӀинца шух шайх хилла-кх иза ваххабист, шуна дагабогӀий и нах боху, иштта аргументаш хилла-кх хьан. Аса дуьйцу царна там, хӀинца цӀахь болу там, и хӀокхул, тӀом дӀабаьлча, первый тӀом дац, цара лелийна долу хӀума дац, там хьалоьцуш, къена зударшна дуй, гӀажмаш етташ дуй, шариат, мариат бохуш, там этот, обезьянничать дина дуй, хӀара шариат ду бохуш дуй, там хӀинца шуна и, царна и дуьтур ду моьтту бах, и дицдина Ӏаш ма бац хӀокхе. Лично ас дуьтур дац, суна лично ца хета, и нах ца хета суна, и хӀуманаш лелийна долу там. Къена зуда охьа а йиллина там. Эцу хенахь-м доге площадь тӀехь и расстрелаш ечу хенахь суна хетар правильно бу. Маршалла ду, Хизар, ахь дийцарх ца тоьа, гайта ма деза, Шарипат, гайти вайна ахь дуьйцург, хьо хьайгара цхьа хӀумаш дуьйцуш хӀума хӀоттар ма ду кхарна. ХӀокхарна Меркел, и мара бац, Хизар, и диларш чу теӀо безаш боху хӀара. Хьажал, ас гойту ахь дуьйцург. Ай, давай. Не, мелочь, суна дукха еш яц шуна. Не, мелочь. Не, мелочь, ма тухиш, делдиш, ма тухиш, ма тухиш, ма тухиш. Я Аллах, Дела! Я Аллах, Дела! И хуьлу, когда попадает власть в руки к дикарям. А и зуда хӀу аьлла етташ ю цара цунна? ХӀу дина, хӀу даьлла те цуьнгара? Лайла, цуьнгара цхьа хӀума ала теш бехк ма, цуьнгара хӀуъа даьллехь бан ас. Вай кхоьллина Дело, сайн чохь са а долуш, сайн чохь и цхьана цу зудчуьнгара хӀуъа даьллехь, нахана юкъе яьккхина нохчаш, и хӀума адам дац, и хӀума деза шен къоман тӀе, хӀара хӀума дац, хӀара осал хӀума, хӀара меттаза хӀума, хӀара дегаза хӀума дац, хӀара АллахӀан закон ду боху хӀара. Вай кхоьллина Делора яц шун нах. Шу вообще ши копейка дӀаяла хӀумаш яц, хӀара шен къоман тӀе хӀара закон дуй, хӀара боьрша доцу, Ӏарбой хӀара те боьрша а йоцуш йолу хӀумаш, хӀара хӀума аша тхуна тӀехь хӀоттор ду, дезахь ца дезахь хӀоттор ду боху аша. Дика ду, шун мостагӀий карийна шуна, шу цӀа кхаьчча шуна. Жуьгтий бац шуна шу мостагӀий. Цхьа а кефираш бац, тхо ду шуна шу мостагӀий. Тхо нохчий дуй. И зудчуьнгара хӀуъа даьллехь, таг хӀума яц цунна тӀе куьг даьхьна. ХӀара мила ю, вообще хӀара хӀун ю, нехан сакхташна тӀе дечигаш? Ша жоп лур ма ду цо, Далла хьалха шегара даьлла. Цу наха шаьш луьстур ду шайн зудчуьнца дерг. Нах болчу наха шайн зудчуьнца дерг, шайн йоӀца дерг, ненаца дерг, несца дерг, массо а хӀума шен йишица дерг шаьш листина. Шун нах яц. Это шу? Шуьгара хӀума юхане, юхане боху аша. ХӀа, юха а давай боху аша хӀара хӀума? Давай, хьовсийша. Пусар хам бац шу. Пусар хам, пусар хам ма хийла шу. ХӀара тхуна тӀехь хӀара юха дӀа ца хӀоттадахь. Оха шуьгара ца хӀоттадой, тхо хьовсур ду шуна, хӀотта хьовсийша. Шу цӀа кхаьчча шуна. Любой, и даджал ю, гӀуй цхьа яйеш, цхьа ю бар шохе, цхьа петух ю кхера яйеш, постоянно иблис ду кхера цхьана новкъа гӀерташ. Аллахьал чӀогӀа полномочияш йолуш. Это шу? Со любойчуьнца вер ву, кхара шуьга ца хӀоттадой. Любой, любой къам, кефир, ца кефир, полностью истребление, уничтожение, на поражение. Вообще пусар хам яц шу. Это шу? Аша хӀун йийца, йийца нохчий зуда я, нахана юкъа яьккхина. Цуьнгара хӀуъа даьлла бац, шу хӀун ю вообще, къотӀаллин хӀумаш. Ну, нехан зударшкара даьлларг листа, шу хӀун ю? Шу нах ю? Шайн чохь дерг листийша нах бите, нах шайн зударшка дерг массо а хӀума шаьш луьсту шуна. Шайн ден дакъа аша декъадара аша. КъотӀаллин хӀумаш. Суьйли муххал яра шу, шу кхин хӀун эр ду шу? ХӀара боьрша доцу хӀума шайн тӀехь, шайн къоман тӀехь деза бохуш, дуьненан некъ мохь бе, черепахи еза тхуна. Кефираш болчче хойшинаш туьйра, кхин хӀумма а ца хилча. Кефираш шуна, гӀазкхаша рицкъ луш, 1500 Аллахьа база, кефир, уьш ша ю-кх кефираш шуна, шайга латтош еш. Кефираш рицкъ де, кефираш тӀехь ма хийша аьлла. Де дакъа текхадойла аша. Шун нах хеташ яц нах. Со ваьлла шун бехк ма билла сан, хьулделла хӀара ша дерг. Маршалла ду шуьга массаьрга. Буто. И видео хьакхуссур ярий ахь там, и гейта ца хила, и гейта возможность йоцуш Ӏийра хьуна со, кхоссахьа суна и. Ду, ду, дӀагейта, группе чу, вай группе чу дӀа чу тосун. ХӀара чӀогӀа хаза хӀума ду хӀара, хьанна а дезар долуш. ЧӀогӀа хаза хӀума ду. Аллах реза хуьлийла хьуна. Эцу зудчунах хӀун дала ца хаьа суна. Зудчун чохь куьг айвечух, со цецволу куьг айдалучух. Эцу зудчунах хӀун дала ца хаьа суна, но цхьа зуда йойла суна, цуьнан ялх бер дара, цуьнан хӀусамда веллера. Соьга и хьаала дой. Зудчун тӀекӀотта йиш яц. И соьга хьаала ду, иштта дӀайга гӀаж йитина цуьнан аьлла. И хилла даьллачул тӀаьхьа хиъна суна. Ну, ца хиъна ас хӀун дийр дара, хӀума дийр дацара, соьга хӀума цул хьалха дан ца делла. Иштта дуккха а хуьлу, шайн гулалой. ТӀаккха цо хӀун дина хӀинца, хьуна цхьа интерес яла. Ас объявлять ца йо хьуна, короче, цо муха эр дара хьоьга? Объявление яц цигахь аьлла, суна ца хаьа, муха ала деза. Ну, ялх берий ду цуьнан, цуьнан да, цуьнан хӀусамда веллий хаьа суна точно, веллера. ТӀаккха и веллачу хенахь, цуьнгахь кегий дара и бераш, цхьа наха цуьнга уьш йолу хӀума яц, анаша, эр ду-кх иза, ма дарра иштта. И елла, цо тӀаккха иза наха шаьш яйна, кхо, хӀун яра, пакет шина, и хӀума дина, йо тӀаккха цо иштта эца веанчунна дӀалуш хилла, цхьа копейкаш и зудчунна йиш хилла, дай. Эс тӀе гӀо литтина зудчун. И иштта, суна и яц а ца хаьа, суна ца гойту цуьнан юьхь дерг. Иштта йоккха зуда ю иза, дай. Ну, бераш кегий дара цуьнан, дай. 30 шо хьалха ван сов ялера, шо иштта хир дара, со дера. И цуьнан йиттина бахара цара иштта гӀаж, дай. А цул тӀаьхьа Удугавин юьхкина хилла те цо, анаша? Хила мега, цул тӀаьхьа лар тӀехь лела а ца луш. Йо, лулахкула нах орца а буьйлуш, дац, бераш кегий дара цуьнан. Иштта цуьнан гӀо дан гӀерташ, и хӀумаш лелийра. Хала хан яра, чӀогӀа хала хан йолчу нах ду. Да-да, аса-м и хӀунда хоьттура, ну, вообще, зудчун тӀе куьг кховдам ца хаьа суна, даже муж, я это вообще сун, Суна и цхьа муха эр ду? Хьайн хенара волу, хьайн хьо санна волу къонахчунах латахь, слабый зудчух, слабый беран, и вообще таг ца хета суна. Бакъдерг дийцича, вы меня извините, но и дег ду-кх и. Даже оцу зудчун кхара хӀу а даьллехь, но я имею в виду так, посторонняя даже женщина вдруг там окликнула не так, что-то не так сказала. Нет, суна ца деза вообще зудчун цхьа тӀе мохь хьакхар ца деза. Я это не перевариваю, не выдерживаю, бакъдерг дийцича. Лайла, хӀара жадо магдарш хьо бусалба дино деана дуй хаьа ма хаьа хьуна, хаьа хӀара даллалц нохчийн йиш ца хилий, тахана и зудчуьнгара хӀу а даьлла, шен цӀе а йигна, хӀара шу йоӀера хӀара а даьлла, аьлла, цаьрга листийта дезаш хӀума ма дарий. Не, я поддерживаю. Хаьа суна, Халиф, я-то это поддерживаю. Аса-м суна дага хӀун деара, везан Дела, цхьа хене яла, цхьа къаркъа доьхкина я сигарет чоьхкина цхьаъ лелош яьллина хир ю-кх и зуда аьлла, иштта и дага деанера суна. А то, что на неё руки поднимать, это вообще неприемлемо. Даже муж, даже жена, ой, муж на жену. Жена на мужа, говорю. Суна цхьа пайда боцуш хета и хӀума чӀогӀа. Лайла, иза чисто, хьуна ца хетча ду-кх и пайда боцуш хӀума. Чисто нонсенс яра-кх суна дуьххьара кхеччана. Ас юха тӀаккха а боху, ас и оправдывать ца йо цо дина долу хӀуманна тӀехь. Ле обвинять ца йо ас и абсолютно дуй. Сайн ситуаци хаьаш. Ас единственный царна дӀа а хезна, ас дӀа а аьллера цаьрга, иза юкъахь болчаьрга, аша и хӀума далле, цуьнан шекара тӀоьрмиг дан ма деллехьара, тӀаккха-м ша даре аьлла. Хала хан ма яра, массарна а зудчун ма яцара. Просто цуьнан ситуаци иштта яра. Со теш ву царна хаьара цуьнан ситуаци иштта ю, цуьнан хӀусамда велли хаьара царна, кегий бераш долуш юха елх дара уьш. Шесть штук дуй, кӀезиг хӀума дац и догӀун зудчун. А каждый хене вала гӀерташ лелаш. Соьга Дела дахьа суна хаар ца хаьара, санна цо боху соьга, со кхано сан жима волу геланчина. Туьханчу до иза а оцу Ӏийна шаьш а цех ца ваьлла яра со цунах дуй, цхьа квартал дехьа а бай вац цунах Ӏаш. Туьха дуй, цу чу иштта нахана халонаш ма еанера, массарна цхьа тера ма дацара. ТӀаккха эццахь абсолютно дан дацара. Но суна хезча, суна дуьххьара хезнера сан жизнехь, нохчийн зудчун публично охьайиллина гӀаж йитина аьлла. Суна нонсенс дуьххьара хезна цецваьллера со, муха йитина аьлла дац. Ну, хила даьллера, иштта дикарш яра, и в общем дика хӀума дара-кх цхьа дуьххьара хьуна хуьлучунах цецван волу хӀуманах, вайн яр ву ду волу. Иштта ситуаци яра цигахь хилларг. Да-да, тӀоцара берами лоӀам яц, лоӀам эттина. Иза шикарное удовольствие яра-кх, галнаш баттахь ца Ӏаз доцу, цхьа вон дикан олуш, иштта хала хан чӀогӀа хилла-кх. И хала хан чекх ца ваьлла, цхьа а нохчийн доьзал, цхьа а нохчийн семья ваьлла ца хета суна, хӀунда аьлча къурд ца ала дуй, къурд ца ала, шен ег яа а юуш, йоцчохь Ӏадика еш. Помидоры, иза хилла, рассолли, или тӀотоьхна бер, вообще къаьда дара. И лоӀаме цу чу Ӏотта хилча, сийна цӀе яра-кх и ураган. Это вообще къаьда дара-кх. Ас боху, хало лайна-кх нохчийн къамо хало хӀунда лайна, къурд ца ала, лай ца хила. Шен ег яа а юуш, Ӏад Ӏар. Это нахана, нехан багара яьккхина, хӀорш бу тахана, хӀара бусалба нах ю бохуш, хӀара пришман дохуш яц, хьаьжцӀа боху а, хӀара ахча доккху, нахера ахча доккху, буьйдурш хьаьжцӀа. Это цхьа тӀе вогӀуьйтий, цхьана доцу ахча тӀе даза, газ хийла, свет хийла, до массо а агӀор хӀара, иза нахера хьаозош до, я 50 на 50 компенсации. Бер дуьнен да Путин яц, пришман дохку. Цо хьадоуьйтуш долу Иван вуй, хӀокхара кефир ю бохуш йолу. Цо хьан перечислить дина долу ахча, хӀокхара бусалба нехан чот тӀе ма даьллина 50 на 50. Аймани фонди, хӀунда аьлла Ахьмад-Хьаьжин фонди, ва хӀунда аьлла нохчийн къоман, юха хӀорш эмкалш уьстагӀий ду, собар де, шу подачкаш оьшуш хьал ма дац нохчийн къомехь. Это шу, аш луш йолу подачкаш, ма Ӏехаде, къам боху вай. ХӀара ду кхара бусалба дин. Лицемерие ю кхара шаерг. Шаерг. От начала до конца лицемерие. Халиф, и дозу зудчун юкъахь хила веш верг мила вара? Ша ирахь латта йоьдуш, иштта баш ца цунна хӀун алар церан Ӏарбойн маттахь? Охранник бохуш, цхьа петух ю-кх, сторож олу-кх ас цунах, охранник. Вот, вот. ХӀинца хьажахь цигахь и судья йоьдуш, цу зудчун гергара я ваша, я кӀант цхьа Ӏада вац, я мажош дахийцина, ша берш уьш бу цигахь. зудчунах куьйгаш Ӏуьттуш бу уьш хьа лоьцуш, просто де, цигахь мича доьду те, правила дӀайолу те цигахь? ХӀара цхьа а цӀано, хӀара хӀума хӀара Делера хила йиш йоций, Ӏовдал воцучун, уже до 29 хьекъал хьадаийта бан дезаш верг вац, цунна и бен, хӀара Делера ду аьлла дагадогӀур дац. Вообще, представь де, хьо санна долу адам дац, охьа а де, цу меттехь шен нана, шен йиша, шен хӀусамнана, шен йоӀ, представить еш ма. И шена чухула чекхдаккха дезаш ду хӀума нийса ду. Шеца дуста олуш дара нохча. Даим ша долу хӀума. И шеца дуьсташ, шу хаа ма хаьа, лартӀахь хӀума доций. Это? Дера хаьа, дера хаьа. Хьайна тӀе хӀуттур дац моч хьо ле, дера хӀуттур ду. ХӀинца тахана хьайна и тӀехӀоьттича, иццехь вала веза хьо. Хьайн чуьра зудчун и хӀума и кеп ца хӀоттий. Дера веза, нохчийн веза, шен са охьадилла дезаш ву-кх и. Шен зудчуьнгара хӀуъа даьллехь, и хӀума нахана юкъа яьккхина, и ца дайта, ша таг волу таг шен са дӀадала дезаш ду-кх. Вообще бӀаьрг негӀар ца тухуш, ойла а ца еш, ша дечун. Де дика хуьлда, кӀентий. Марша догӀийла шу. Халиф, нийса бах, къамел дац цу тӀехь, иштта хила дезаш ду. Хилла а дара вай иза, дац. И цхьа иштта нисделли вай, иза цхьа муха дара, баккхийчара иштта цхьа зудчух, хьайн зуда ю-кх хьан иза, дац. Цунах куьг хӀоттар, хьо эс тӀе ваьллехь дац. Хаалахь хьо таг воций, ши дош алахь, тӀаккха борш ву хьо. Ши дош алий, кехъяккха. Ну, нехан, йоӀан тӀе шен нах болуш зуда ю иза. Цунна хьо куьйгаш Ӏитта, хьо борш воций, хаалахь хьо тагала ваьллий олий дац. Юха тӀехь, иза цхьа нохчийн хӀумаш ду, аша тоха а еза зудчун, хӀара а ду аьлла, юкъадехира уьш. ХӀинца ицци гина долу и картина дац. ХӀинца цаьрга ала лаьара суна, дац. Хьовсийша, цӀелна а елира дац. Зеленс юкъадаьккхира и шарӀ дац. Къемат де аьлла дац. И шариатский гвардиш юкъаехира цо дац. Цо ца деш хӀума ца дитира. Борш мел доцург дац. И Зелем дӀа а вигина дац, эццахь Ӏарбош дац. Ӏарбой болчохь вара иза дац. Уьш чӀогӀа безаш вара иза, тоьхна ца вукху гӀазкхиш тӀаьхьа а бахана, тӀекӀел а яккхийтина. Юха эцу Ӏарбош дац пожизненно хан тоьхна болу и гӀазкхи. Хьа а балийна, эцу Путинан красной дорожки тӀе дӀа а хӀиттина, дӀа а бахийтина. И ду-кх шу дин. Оцаьрга хӀума хӀунда ца олуш, цаьрга хӀума жоп хӀунда ца борш юй шу, я вообще, а? Я Ӏарбошка жоп деха а дац шу, гӀазкхишка жоп деха а яц шу, шайн цхьа хӀума а дац шу, дац. ХӀинца хӀокху чохь нохчий хӀума дуьйцуш хилча а дац. Вай, вай, дуй, вай, дуй, дуй, вай. Цаьрга ала нах дац шу, а? Шу Зелим ву шуна дац, иццехь шариатский, юхане вахка муха ваьхкира? Лай йира цунах, пис йира цунах. Вайн шай зиярт долуш дац шу Зелимхи? ДӀа йистехь, кӀентий дац шу, бузулба дац шу? ДӀа йистехь. Эхь ца хета шуна, цхьа грамм. Шуна моьттий нохчий эӀаз баьхна шаьш лелар ду. ДӀабахара уьш. Эс куьзман ду эццахь. Вели со иштта цхьа дог эцна дац, дуьйцу ас иза. Баркалла ду. ВахаргӀо, маьрша вогӀийла. Хьуна хӀинца хаа хир ду-кх хӀинца, хьуна ахь хӀинца тешалла де ду-кх, подтверждение ю. Жимачу хенахь волчу хенахь, хьуна хьан долу дилха, даьӀахкаш, хӀума хьан любое время хьайн сирто я проблема яц хьуна да. Короче, дуккха хӀумаш дала-кх. А воккха волчу хенахь, еччал гӀаж яц, воккха къанъелла даьӀахкаш юй цунна тӀе. Уже 50 сов даьлча, конкретно ла хала ма дай и хӀумаш. Восстановление хала хуьлу дуй, охьакхаьчча. Кегийнаган охьакхетий, хьала а гӀоттий, дӀавоьду. А царна еттара, и хьекъал хила ма дезий, делахь хӀара воккха стаг ву, хьуна еттахь мегар дац, хӀара йоккха зуда ю, ялх берий дуьнен чу даьккхина, нийса хир дац хьуна аьлла дац. Иштта и хьекъал доцуш хилар суна ца хаьа, и хӀун шарӀ дара. Со реза вацара оцу хенахь, со шарӀан оцу хенахь дуьхьал вара, цаьрга дӀаолуш вара, нийса дац цара бохуш дац. Всё равно и акхархой дӀайодар, хьо жахӀил ву бохуш, и хӀумаш юьйцу соьга дац дона. Иштта дӀадоьшуш дара суна. Да ма дара иштта, да, баккъал дона иза дац. Вай нохчийн кӀентий, сан накъостий бара хьуна дац, шорта гергара нах бара хьуна. Дуьхьал бара хьуна иза, мел долу хӀуманна дац, цаьрга мел лелош дара, и жамаӀат ший, и хӀума ший, шарӀ муха дийр ду зудчунна тӀехь, и богу ду, и хӀун къамел ду. И цхьа простой хӀумаш дара хьуна дац, и шариатский гварди дац, тхан юьртахь бара уьш дац, бывший ментиш бара уьш, жоьлкаш яра уьш, ша еш дац. Уьш ара а йовлий, цара хӀун дора, и шайн копейка яккха. Эцу хенахь цхьа видеокамераш яра, и камераш оьций, дов шайн сайкъера арабевллаш бац, дов коьллаш юкъе бевллаш. Уьш снимать беш, юха цаьргара копейкаш йохуш дац. Цхьа ХӀумма доцург дина цунах дац. Дин ду баха иза дац. Уццул борш доцуш муха доккхур ду дин а дац. Ойла юра-кх иза хенахь дац. Сан накъосташа а юра, оха массара ала а алар дац. Уццул борш доцуш долу дин вайн цӀахь хеза а ма дац. И муха, и хӀун дин ду, да олий дац. Не может быть такое. Зудчо хӀун динехь, хӀун лелийнехь, какая разница, снимать еш, и зуда дац. ТӀаккха и вукхара дагадохур ду шуна вукхара. Шаьш цхьа танк оьккхийчу хенахь снимать еш, шадерг снимать еш, дац и вуьйриш. И жамаатчий, мамаатчий, дукха яра-кх уьш, и Ӏаьрбой, и отчет яц и еш тӀаккха снимать еш. А деш долу хӀума, рекламный мусликш, рекламный мусликш ю-кх. Да, и хьайн деш долу хӀума ахь снимать муха ду, дийр ду. И цхьа пекъар вара-кх вай тракторист, дац? Иза снимать вира-кх цара, Ӏовдалар ма яй, снимать муха войтур ву ша, таге, дац? ХӀокхунах лоха йина, хӀара нохчий хила гӀер ву. ХӀокхунах лоха йина, дац, хӀара, вай дира-кх цара цунна, дац? Снимать ве. Ва снимать, ахь муха вийр ву? ХӀинца ас дийцира шуна, шолгӀа тӀом бо, дӀаболабелла, ва, юкънаш кӀелара хьаладовлий, борш даьтта шу, нах даьтта шу бохуш, дац, арадовла, борш даьтта шу бохуш, дац, кхайкхош ду ма. ХӀа, дика ду аьлла, дац, арадевлла тхо, целый урамера бераш ду-кх тхо дӀадахана, дац, префектуре а дахана, цигахь дӀаязвеш бу. Хьуна герз луш, дӀаязвеш ца хуьлу. ДӀаязвеш, тхан менташ бу-кх, дац, бывший менташ бу-кх. Менташийн кӀентий бу уьш тӀехула тӀе, дац? СССР йолчу хенахь менташ бара уьш, юха церан бераш а ду, дӀаязбеш берш. Я сразу олу, дац, цхьана дега ас ма язбойтур вац, я аша ма язъяйта олу. Дац, тхо юха доьрзий, хьадо, и тӀаккха дӀайолало и процесс яц. Оха шуна дагадохур ду шуна, Хасавюрт агӀо, Кизляр агӀо, дац. Иза гӀазкхашкахь яра-кх и спискаш. Иза гӀазкхашкахь яра-кх и спискаш яц, по спискам догӀа бохуш, автобус тӀера, машен тӀера, и кӀентий дӀахьуш бара-кх, хӀокхахь спискаш яра-кх цаьрга дӀаелла, дац. Уццул боьха хӀумаш яра-кх уьш. Уццул твараш дара-кх уьш. ТӀаккха и шариӀат гина вайна, и жамаӀаташ гина вайна, и тахана и шариӀат, и жамаӀаташ бохуш хӀара нах ара а бевлла, дац, юха шаьш нохчашкара, дац, шадерг дийр ду шаьш, нохчий бусулба вацахь, нохчий вац бохуш. Нохчий бусулба цкъа а хир вац. ХӀокхеран бусулба, тем более хир вац. ХӀокхарна бусулба хӀун ю а ца хаьа. Шайн-шайн динна а ца девза кхайна, хӀун ю а ца хаьа кхайна, хьаьнца ю а ца хаьа, муха кхоллу а ца хаьа. Цхьамма аьллера аьлла, дӀо маьждиге чохь цхьамма дийцинера аьлла, дац, цхьа хече ойла дац, шайн цхьа хӀума дийцинера аьлла, ара а евлла, хӀорш тентакаш дац, и хӀун ду, мила ду ца хьовсуш дац, кхин хьекъал дац цхьакхаьргахь. Хир дара хьуна цаьргахь, иза нохчийн гӀиллакхехь уьш кхиош балахьара, нохчийн Ӏадаташца царна кхуьуш балахьара, и кегий нах а, вуьш а, шайн лулахоца муха лела веза, шайн шишица, маьхчица муха хила веза, массаьрца тӀекаре хила веза, адам хила деза, и массеран ларам бан беза бохуш, и кхиош валахьара иза гӀиллакхехь, тӀаккха цунах адам хир дара, а хӀинца дац. Хуьлийла а дац цунах адам, дац, дӀаэцна цуьнан корта, дӀаэцна цуьнан вообще цхьа а хӀума дац цуьнгахь, я гӀиллакх дац цуьнгахь, дац, воккхачун хьалагӀатта везий, цигаьрга дӀалачкъо езий, ваши дӀавуьгу йохьу машенца цуьнан. Дера вуьгур ву-кх, ахь бохучийн муьгур вара аса ваши. Вуьгуьйтахь, баба, ас хӀун гӀо дийхьа хьуна бохуш, керта хуьттуш бац, ша йисина йолу бабе хьовсуш бац, бешаш бац. ХӀун гӀиллакх дуй? ХӀун дин дуй? Оцу динах хӀун до? Шен лучи Далла и дин. Женщина казалась беременной, и наказание для нее было отложено. Приводить приговор в исполнение поручили четырем бойцам спецбригады. Двое из них были в масках. Перед расстрелом осужденных приковали наручниками к стене. Председатель Высшего шариатского суда зачитал приговор, и все присутствующие воздали хвалу Аллаху. По законам шариата тела расстрелянных должны быть преданы земле еще до захода солнца. Однако по специальному распоряжению президента Масхадова казненных Адана Шидаева и Мариам Летаеву выставят для всеобщего обозрения с табличками на груди, в которых укажут, за что их казнили и к какому роду или тейпу они принадлежат. По словам генерального прокурора Хасана Сербиева, уровень преступности в Чечне сегодня настолько высокий, что публичные расстрелы для чеченцев сегодня мера необходимая. Сегодняшняя публичная казнь. Шадерг оха дагадоуьйтур ду шуна гниданаш шаьш майра йолу. Акхарой. Седьмой векера закончу царна даха бохуш нохчийн къамиг. Придуркаш шаьш майра йолу. Шайн ден дакъа декъа дойла аша. Цига и долчу дӀайогӀу нах ма яц, шу цхьаъ таг ма ца елли шу, и долчу дӀайогӀун цигахь яха. Хьайн доьзал а эций дӀагӀой цигахь яха, хьажа цхьана шарахь, гнида хьо ма дара долу. Это кефираш йолчу хьайина, демократи йолу метте вай дайша хӀума долчу хьаяхкина уьш йойда. Ну, видишь ли, къоман цхьа мостагӀа кӀела, цхьана лай амали кӀелара хьал долуш, шаьш Ӏарбошан кӀела духкар ду аша тхо Ӏарбошан кӀела. Шайн до Суьйли-Махка дӀагӀой до Дербентехь, цигахь шайн кӀелахь Ӏе, шайн 300 девственниц хӀора шарахь халифан дӀалуш. Ну, тхойх хӀума хьакхалур дац шу. Вай кхоьллина Делора хьакхалур дац, Дала мукъалахь кхин. И хьакхавелларг дуй билгал воккхуш дӀавуьйцур ву бай ахь. Буто. ХӀинца кхин цхьа къотӀалйина хӀума гойту шу нохчийн мотт буьйцу, къотӀалйина. Буех хьакх яц, ас хӀинца гойту шуна, юкъа юьйлуш, жим-жим, цхьацца екаш. Хьайдерзий, хӀара шайн тайпанах дукха ма хилахь, хӀара къотӀалйина хӀума совце, хӀорш тхойга ма совцийта. Оха тхойна хӀинца хьабеача-м совцор ю шуна, шаьш хӀорш бале йойр ю шуна, Дела возалора, шу тайпа тукхамега хоттар ду шуна, хӀара къотӀалйина хӀумаш, нохчийн хӀума цӀен бехдайтарнаш аьлла, дера хоттар ду, Дала мукъалахь. Дера хоттар ду, вайн дӀахӀоттадо шуна къотӀалйина хӀумаш. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайн юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал дохуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу тегрий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичрой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Дола дан шу тайпана-тукхана тӀехь таг а яц, нах а яц, шу хьан Ӏуьрг яц, хьан Ӏуьрг, буех Ӏуьрг яц, хьан екаш йолу. И сацо таг а яц шу тайпанехь, тукхамехь, хьенан тайпанах ю хьо, муьлха тукхамах хьакхалуш ю хьо, къотӀалйина хӀума. Это, хьо сан тайпанах хьакхалуш ю, например, ТӀерло тайпанах хьо хьакхалуш елахь, вай кхоьллина Делора ас хьуна марха доккхур ду хьуна. Аса-м хьо цунах хьакхалуш вацахь а доккхур ду, сайн ницкъ кхочуш долу хьо котам йий, пришман дохку дац, хьайна суна до халаташ ваьхна, йовлакхаш техкина, лелаш йолу, дӀаюьллу хӀумаш, церан хӀумаш, сан дайша хӀума дӀа а даьккхина, хьажал, царна дуьхьал хӀума ца бо, хьо хӀун ю вообще нохчи цхьанне хӀуманна дуьхьал хӀума баха? Хьо мила ю ала, къотӀалйина хӀума. Это, и багара озийна, мотт хьабаккха йиш хилара, нохчи буьйцуш бу, хьайн ден дакъахь текхадариг. Хьо мила ю? Хьо хӀун ю вообще цхьа нохчи цхьа хӀума шокхун дуьхьал, хӀума, не хӀокхун дуьхьал боху оха. Хьан ерзий ши? ТӀе таӀае. ТӀе таӀ шайн хан йолчуьра тӀе таӀае. Юьло шайн халаташ тӀе дӀаюьло гӀомаршка. Шайн эмкал хьатӀа муьйлуш, шайн финикаш ю, шайн тмин муьйлуш, шайн шичой балош, шайн зуда йий, цунна уллехь таг воцуш, шу шайн ваша ван йиш йоцуш, дӀаӀайша иццехь. Это сторож, шу боьрша дац, шу боьрша далахьара шуна дагадогӀур дацара, вернее. Это, и шен несиг, шен йишиг, шен шичиг, и хӀумаш дахьа, шу вообще хӀун ю, э? Хьан хӀорш нохчи цхьа хӀумаш, хӀорш муха дуьйцу нохчашка цхьа хӀума олучохь ма яц шу, э? Это, вай хаттар ду-кх шуьга. Шуна луур дарий цхьанний шен ден-да, шен деваша, шен да юьртахь миччанхьа дӀаса ца хьош, охьа а хууш, бехлуш, уллехь сторож волуш, тӀулгаш бан хӀун а дика, иштта долу бер тӀехьа а хӀоттийна юьртахула лелаш. Это, шен шича ялийна, шен приёмный кӀантига развод яйтина, шена шен ден йиша йоӀ хьаялийна. Это, ваша велча вешин зуда дӀайига мегаш, вашигара развод динарг дӀайига мегаш. Иштта стаг шайн, ну, бардеш, и нохчашна юкъахь лелар вари. Хаттар ду-кх цара. Вуьйцуш верг цхьа святой, цхьа, и пайхамарш иштта дуьйцу. Иштта просто адам представить деш нохчашна юкъахь. Это пайхамаран да, хьехо оьшуш дацар да. Халиф, цо и маситтаза ла а доьгӀна ас, и нохчийн мотт бу цо дуьйцу, и махраб боху, и хӀун ду, и хьенан дош ду, и боху хӀун ду? Ахар сторож. Ша газ ю бохург дара и там, ша цхьа газ ю бохург ду цунна и. Кхеча вац хьан вахархо. Цхьа Ӏарбой цхьа газ ю боху цо, ша газ уллехь ца хилча дуй араяла йиш яц боху цхьанне. ХӀунда аьлча ша цхьа ялхо ю боху Ӏарбо. Хизир, иза ма, аз царна хууш дара иза ма, пис ю я иза ма дац, хӀума йоций дац, цуьнан хатӀица дац, я бист хиларца. Просто и дош дац, ю цо далош, и махраб, махраб бохуш дац. Вайн нохчийн маттахь ала мегаш дац, яр ду аьлла дац, и цхьа махраб ца бохуш дац, и хӀу, что это такое, дац, маттахь и дошнаш да дац, вай нохчийн маттахь и хӀуманаш да дац. ХӀара Ӏарбо яхкел, Ӏарбой хӀуманаш ду иштта. Нохчий, нохчий вообще там. Хизир, цхьа дика бала, вай нохчийн маттахь и да дац, бала, цхьа дика. Девеш кӀанта чу веача, могуш-паргӀат хаьттина, дехьа чу яьлла йиша ю шега боху. Майрачо олу, шича яло магийна ду, цуьнан йист ма хила олу шега боху. Ткъа вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий боху, дино магийна делахь а, сай ваша санна ма хетий суна иза боху, сай шичой. Цунах лаьцна эр дарий аша боху? Эр ду, иншаллах. Вай цо ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадатца долу хьал, цхьа жиммала кхечу агӀор ду Ӏарбошца чул. Делахь а шарӀангахь яло мегаш делахь а, вай ялош ца хилар билгал вайна хууш ду иза, вай ялош яц иза. Цхьадолу экаш долу, цхьа хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш долу. Уьш вежаршна, йижаршна юкъахь а, Ӏарбошна юкъахь а, кхечарна юкъахь а, то есть дуьнен тӀехь шайтӀан Ӏехар хуьлуш долу хӀуманаш ду, и дуьхьал хьукам хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна маркхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш-паргӀат хатта йист хила, цуьнан отдельно юьсур яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалана, Я без хиджаба выхожу перед двоюродными. Это портит мне омовение? Просто если ты вышла перед двоюродным братом без хиджаба, омовение не портит, но грех зарабатываешь. Что тебе стоит одеть платок? Они для тебя чужие люди. Хоть ты считаешь близкими, они для тебя чужие люди. Хоть ты их считаешь братьями, хоть ты считаешь их выше, чем братья, но они по исламу для тебя чужие. И пред ним тебе ходить харам открытым волосами. Они для тебя как чужие мужчины. То, что харам перед чужим мужчиной делать, перед ним делать тоже харам. Из-за этого то, что вы считаете их братьями, выше братьями, это не имеет значения. Покрывайтесь перед двоюродными братьями тоже. Шу къотӀалйина хӀума шу аьлча, са бехк бу буй. Шу къотӀалйина дӀайолла хӀума шу, шу вообще нах яц шу, нохчийн метте яц шу. Я бусалба ца хуьлу шу дӀакего яхча, я бусалба дин дойуш яц шу цхьа котам. ХӀинца шу тӀаккха шу къотӀалйина хӀара хӀуманаш дуьйцуш ду официально, публичный пространство яьлла, цхьа лайкаш хӀиттош, тысячами бу я. Ма нийса боху ахь, са ваша, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Хьан ерзий шен къотӀалйина хӀумаш, тхо шичой, тхо йижарий бу, шу вообще коьртан дика дуй шу? ХӀета шу? Тхо шичой, тхо йижарий ма бу, шу хуьйцуш ду тхоьга хьан яьккхина. Мара ма эккхалаш, йист ма хила, ша йист мегар дац. Дера текха де, шайн ден дакъа. Шу вообще хӀун бу? Амин. ХӀара нах дуй, там это, там расты аварской ничтожество ала дезаш долу мо хӀокхара дуьйцуш дерг хӀун ду ала, там, это аварцам, вот это ихний, там, это сущность, им нельзя ихним, там, это будулакам, это 7 века, там, как Мухаммед, там, это им, это позволено вот так там себя вести, там, жениться, там, это, на ребёнка и жениться за свою двоюродного Хезар, бехк ма билла. И котам яцара хӀинца до цхьа бӀаьрг, таьӀна, хӀорш чолакх ма хуьлу, хӀорш шайш, и инцест тӀаьхьа ма йира, гӀовше, и цӀий дац, иш меш, до акхаро вай тахӀуттам ца магира кхара, борз мегаш яц байра. Хотя иза борзан шен нани, шен йиши мегаш яц, представь де, заложено ду цунна Дала. Цхьа аят ца даийта, но цунна нана хьарам ю аьлла, борзан. Ас боху-м, хӀинца хӀара котам яцара, Турци хиъна, екаш йолу. Цкъа Нохчийчохь хьехамаш беш яра, хӀара котам маьждиг чохь. Юха цигара едда, типа едда йогӀун, гӀовш, цхьа а едда йогӀун а яц. Шайн иштта гена а юьллуш, хӀара къамаш я ден мериш, я ден докъий-докъий тӀара йолу котамаш ма ю уьш. И Ӏад барт ца хилла ду, вай цхьана хӀуманна тӀе ца дахкийта. Аса-м хезар цхьа хаттар ду, кхин и къотӀалйина хӀума яцара, иццара хьайга. И хьайн гергара хилча, сацалур ма яра хьоьга, яри? Хьо хӀун юьйцуш, я петух хьо турци, со хӀинца дӀавогӀу аса, барт яц, хьо чӀера санна алалур ма дара вегцунна дара, хьо хьайн хьакъ луш хилча, хьайн цхьа гергара хӀун тайпа ду. Дара боху дац, хьайн ворхӀ де, ас ца олуш хӀума дуьтур дацара цунна там, ублюдок ты там этот. И ца хаьа суна цхьа вукхара, и шайн волчара, и цхьа жимма кхечу адамаш яц цигахь там это. Хьажа, ничтожество, вахьа там, дуьйцу долу къамел ала там, аьрра боху хила, хьайн вара, де дакъа тӀекъаде ахь там это. Кхин хьуна хӀун эр ду там, хьо ублюдок? Боху ду, хаьий шуна, хьан гергарчунна хьо мара кхеташ вацахь, хьуна оцунна бӀаьрг баьчча хьо езаш ву боху ду, хьан симпатия ю цунна боху ма ду, автоматом кхин хӀума а дац цигахь. Кучиг ларло боху со, опасно вон, махрам воцуш, ма элахь суна уллехь, со дӀаяьлла хӀума ю шуна, сайн цхьанне хӀуман дола ца далуш. КъотӀаллин бусалба хӀума ю шуна со боху, Шичиг ларло шуна. ХӀара къотӀаллин хӀуманаш яц, хӀара бусалба ю бохуш, хӀорш араяц, иша хӀума мегаш ма яц хӀорш там, это махра, махра, хӀара борш доцу хӀуманаш аза, хӀокхара хьад. Вай, хӀара хӀун ю ала, хӀара махра, махра, мереререр, Ӏаьрбой яхъелла йолу хӀуманаш дац. Причём тут нохчий гӀиллакх дац. Дуьнен чохь там иллешкахь дуьйцуш долу нохчий гӀиллакх, хӀара яхкелла Ӏаьрбой, махра, борш доцу хӀара хьожа, блин, нах йоцу хӀуманаш там. Эхь дац и там, это, дийца там, это, нах йоцу хӀуманаш. Нохчий къам ду лагъялц болотий догӀун гӀарчча, хорам хила дуьне даьккхина, даьржина, цӀахь беш гӀарчча, маргӀал бохуьйтун лаьтташ. ХӀара петухиш хуьйцуш ю хьажа, представь, чӀогӀа важная тема яра хезар, ладогӀалахь хӀокхо хӀун боху, хӀара просто нохчий мотт хьажа буьйцуш болу, хӀара хӀума дуьйцуш йина. Суна ца, хӀорш мичара йолу, хӀара къотӀаллин хӀумаш шай совций йолуш. ХӀара баккъала шуна бали дер ду шуна, хӀо жоп доьр ду шуна нохчаш, дер доьр ду шу, шу тхо дайша цхьана хӀуманах езаш ма яц шу, шу нохчий муха хуьлу тӀе. ХӀара шайн тайпанах нагахь шаьш тӀелаьцна, вай дайша тӀелоцуш хилла, это шаьш бохучунна тӀехь хир бу, нохчалла тӀехь чекхбуьйр бу, шу демократица Нохчийчохь йолчун йойда хьаяьккхина ма ю шу петухиш. Это шу, ва тхо халиф во, насиловать до тхо, зударий дӀабуьгу, ва хӀуна князь во, и до цаьрра во, хӀара до, хӀуна динаг, хуя персидский, хӀуна динге император во, важа до тхуна бохуш, уьдуш хьаяьккхина ма ю шу иза къомайо. ТӀаккха собар де, тхо дайша, хӀинца шун чу са деъча, тхо дайша, массо а хӀуманна шуьга тӀе бийта тоьлуьйтур бу оха. Дела возалора, оха шуна-м тоьлур бу и тӀе Дала мукъалахь. Это шу, шуна хӀара бале ца долий, шуна моьттана дӀайолу хӀума шу шуна тхо дайша тхо. ХӀинца дӀагойту аса хӀара кхин цхьа петух. Виъ зуда хилла, и цхьа йоӀ хаза еча, дарол бух тӀехь тӀом боцуш наллодица лаца мегий боху. ТӀаккха муха оцунах ала, йиъ зуда елехьа, йиъ зуда елехь, масалан, шен цхьа зуда хаза елехь, цунна кхин тӀе зуда яьлла йиш яц, цунна наложница а вайн ма хаарий, тӀам тӀехь бен хуьлуш бац, тӀам тӀехь бен лоцуш бац, йийсар бар олу цунах. Йийсар беш бац, тӀам тӀехь хий бен. ТӀаккха, масалан, тахана, цо, со хьуна наложница хила реза ю аьлла, иза хьайогӀахь, иза лаца йиш яц, цунна муха а дийча, тӀам тӀехь бен, тахана вайна динехьа, тӀам тӀехь лаьцнарг бен магош яц иза. ТӀаккха иза тахана, масалан, иза цхьана агӀор доцуш ду, цо шен наложница муха йийр ю цо цунах, наложница лоцуш меттиг ца хуьлуш тахана. Цундела иза рисковать ма де аьлла деза цуьнга. Да, беш тӀом бац, я лоцуш наложница яц, я цхьа хӀума яц. Цундела шен йиъ зудчуьнца цхьаьна дӀа Ӏий веза. Рисковать деш, хьо вуй те моч вон, хьо чоьш, хьо коьрта перстик. ДӀатилла нах. Йовлакх дӀатилла. Йовлакх дӀатилла къотӀаллин хӀума. Халат тӀе йохьай. Хач дӀаяккха, хьо уже таг ма яц хьо. Это, хьан ерза е котам, шайн тайпе цӀе яккхий, цара наложницаш лаца а лаьцна, нохчашна юкъахь накхош гуш, наложницаш лелийна аьлла, хьайн тайпе цӀе яккха? Хьо къотӀаллин хӀума, хьан тайпане хоттар дара, хӀара хӀу ю шу къотӀаллин, хьан мичара яьлла шуна аьлла. Это, хьайн тайп дийца, къамел дечу хенахь, тхо хӀокху тайпанах ду, оха нохчашна юкъахь наложницаш лаца а лоцуш, хьа а балош, нехан зударий буй, и цунах цара секс наложницаш беш, оха лелийна аьлла, хьо таг елахь, хьайн тайпе цӀе йоккхуш иштта дийца? Это, хьан тайпаниг хоттар дара оха шу хӀу ю аьлла. Это, шу нах е яр, котамаш совцо аьлла. Шу вообще, шу мичара йойла? Халифа шен пайхамар санна хӀара дуй там, 4-й суре 24-гӀа аят дуй там, и ду хӀокхунна дагахь чохь там, и наложниц и марехь болу зудариш дац, и долу ма хӀокхарна тӀом беза, там это дина дац, там это хьалоьцуш, насиловать деш, издеваться деш, хӀуманаш деза хӀокхарна, хӀара нах йоцу хӀуманаш дац хӀокхарна. Магийна хӀокхеран элчано, хӀокхеран Аллахо там дозволять деш доху и долу хӀума дуй, борш доцу мел долу хӀума дуй, нохчийн гӀуллакхе хьажа дуй, там вообще адамалла доцу хӀума хӀокхеран Аллахо хӀокхарна магийна, хӀара нах йоцу хӀуманаш ю хӀокхарна. Тера хьанах хетонарчу хӀокхара санна, вонючая империя яц, важа 400 лет вай ду, вай дукъ тӀера охьа ца юсуш йолу. Мел тера бу буй шайн вежарий гӀазкхашах? Церан тӀом ца хилча, тӀом ца хилча, яхуш яц, ваша цхьа нах байъний, хьаяьккхинарг, церан лачкъинарг байна йоцуш. Изза ма ю хӀара къотӀаллин хӀумаш. Иззаш. ТӀаьхье ю кхара ю. Ца хаьа суна. Цунна магийна долу хӀума дуй, там, и ду кхокхарна магош дерг, там, Буданов хӀокхеран воша ву-кх, там, это хӀокхарна эхь ца хета, там. 100%. Хези со? Дима, человек в плену. Да, и даже если даже в украинском плену, человек в плену, да, он находится в тех условиях, он будет выполнять всё, что ему скажут. Нет. Да ладно, ты что ты говоришь? Нет. Да ладно, да что вы говорите такое? Лайла, сон бехк ма билла, если хочешь, закрой уши, я щас скажу. Подожди, я выйду, закрой уши, боху, я выйду тогда. Я знаешь, о чём подумал? Фрагмент, я сану, коьртачу ма доцу, шайтӀа коьртачу дац. Если, например, взять в один день, собрать всех мусульман на этой планете, да, и в один день всех кастрировать, и смысл, да, и олча так, попасть в рай, так, кхетий шу. Вот эта мотивация вся пропадает у них в вере. Зачем эта вера нужна тогда? Дика идея, я изам. Ну, на самом деле, и что он дальше? Всё крутится вокруг всего этого, вот этого. Вот, видишь, вот это вот всё крутится. Вот. Ты чё, обои? Ах, там кастрированный попадаешь в рай. Зачем тебе эти 72 гурия? Ты же хӀун де доцца. Доккха хӀума ду шуна, вот весь смысл веры в исламе — это попасть в объятия гур. Да йиш елахьара царна, да йиш яц, да. Лайла, шлергаш хьаделла мега донец. Если ты их закрывала, конечно. И цӀахь деш долу и цӀенош дац цхьа даккхий, и лекха койнаш долуш, всё закрыто, перекрыто, воздуха нет, планету не видно, землю не видно. Воздух как попадает туда, я не знаю. Депрессеш хир ма ю иштта. Окно — это энергия. Я ищу квартиру, где большое окно, где можно, я не знаю, где деревья, внутренний двор, где растут деревья. Суна ца хаьа, и депрессеш хир ма ю иштта хьолехь, когда живёшь. Хьалха особенно на Теречный район, на Урский, цу агӀора, екъа цхьа и заборш такие маленькие были, как здесь, в Европе есть такие низкие заборы. Иштта хуьлура, а хӀинца хӀара еш йолу баррикадаш, я не знаю, чё это такое. Очень дорого, очень дорого щас квартиры дома. 110, 120 тысяч рублей. 1 квадратный метр. Не, я не дома ищу, я не дома. Я вообще говорю, когда ищу даже квартиру, мне нужно переехать, я стараюсь, где большое окно. ЦӀено мокха, иштта лоцийла ма дац. Где окно, где свет, где поступает жизнь, куда поступает, понимаете? А цӀахь еш йолу, и всё закрыто, перекрыто. Чем дышать? Как дышать, как жить? Вверх на этаже. Лайла, Лайла, ахь нийса боху хьуна, цхьа доккха кор хилча, хьуна цхьа самукъане ма хуьлий, Ткъа вай цӀахь деш дерш цхьа шайн вкус йо-кх цаьрга. Цхьанна йо, тӀаккха юкъо копи йо, цунна санна цӀено копи дӀадо-кх цара. Иштта. Шайн цхьа мода йо-кх цаьрга. Мода йо-кх, зударий ца гайта дохур ду-кх цара, чтобы там, я не знаю, чтобы сейчас все покрытые, чтобы могли без платка ходить по двору, наверное, поэтому всё закрывают, перекрывают. Суна-м ца хаьа. Ну, там нюансов может быть много, но факт ю-кх иза дац, даккхий кевнаш ду, жима таро ега, и лекха керчаш еш ву, лулахочух дӀалачкъалуш ву иза, вукхунах дӀалачкъалуш ву иза. Цхьа ещё 97-й, 8-й годашкахь дара-кх вай иза дац. Цхьа мэр валахь, префект валахь, там цхьа жимма даржехь верг, цхьа охранаш шой ца лелара уьш дац, гонах цхьа охранаш шой, движенеш йохий дац. И цхьа, как я это понимаю, дац, цхьа выделяться дан дац, чтоб выделиться дан. ТӀаккха цунах тарвала гӀерташ, и лулахо дац, цхьана декхаре а воьду, и лекха керте гӀерта иза, лекха ков дан гӀерта иза. Цхьа такой, цхьа быдловский, цхьа колхозный хӀумаш хета-кх суна. Дац, настолько цхьа, ЧДП олура цунах вай, цӀа долуш, кегий долуш вай, ЧДП аьлла, чеченский дешёвый понт олура. И ду-кх. Да, да, скорее всего, да, да. И цхьа, иштта хета-кх суна, и хӀинца а дац цхьа, вовшийн ца дашарий, вовшийн ларам ца хиларий, и цхьа вай, и нохчийн хӀумаш дац, уьш мелла а цхьа гена дохуш, гена дохуш, вовшийн ларлуш, вовшийн къовлалуш, дац, дӀакъовлалуш. Там нету, хӀинца хир ду аьлла ца хета суна, и дац, шичи, маьхчи, вовшийн чу доьлхуш, вовшийн марзо оьцуш, чу а воьдий хьайн лулахошна, цхьа чу а воьдий дац, цхьа чай дуй вайгахь аьлча, дац, чай дац аьлча, аса холодильник чохь ерг любой хӀума мегаш ю хьуна вай бохуш. Цхьа оьхьаза ца лелара хьо, дац, хьайн накъост волчу вахчи, гергарчаьрга вахчи, цхьа вахьийла, я цхьа хӀун дийр ду, хӀума дац, иза карор яра вайн низам олий, я кхин а гӀо, тӀаккха хьо волчу чу веачи, хьайн шайга вахьюьллуш ца валара хьо, цунна юьхькӀам хилийта иштта цхьа хӀумаш ца леладора, дац, настолько цхьа адамалла яра-кх вайгахь, дац, цхьа простой дара-кх вай, цхьа не было у нас такого, цхьа навязчивый хӀумаш дацара, со стороны чудеана хӀумаш дацара вай, цхьа кегий-мезиг дара уьш, ну, факт основной, адама вовшийн даша а деша, вовшийн ларам беш, куралла тохар эхь долуш, и термер эхь а дацара, иза мегар дац а бохуш. Даже хӀинца, суна хӀинца къемат де аьлла норковый куй ийци, суна жима ву со, и цунах куралла тоха, и, короче, и лело эхь хетара суна сайн накъош хьалха, хӀунда аьлча церан бац иза, дац, а мне стыдно было, дац, иштта, неудобно дара-кх иза. Ткъа иштта хьалакхиъна нах ма ду вай, дац, и цхьа мелла иштта цхьа ларам болуш. А щас это наоборот, дац. Каждый хочет там цхьа адам хила гӀерташ, цхьа къемат де крутой хила, со хьол чӀогӀа вуй, сан машен чӀогӀа юй, там хӀара чӀогӀа дуй, цхьа, вообще, цхьа дӀаяьккхи-кх вайгара и культура яц иза. ДӀалахьийкх цара вайгара. ХӀокхул Андар вац, Андар. ХӀокхул Андар, я аьлла хӀума дацара, ЧДП боху хӀума. Суна и наоборот, НДП охуш хезна-кх суна и далла хӀума. Ца кхийтира шайга. Ахьа элира-кх, ЧДП бохуш хӀума дара хьалха, чеченский дешёвый понт бохург ду бахара-кх ахьа. Суна и наоборот, НДП, НДП охуш хезна-кх и хӀума. Кхаьчна хӀума муха хезна. Кегий долчу хенахь. Микрорайонехь Ӏийна ву со гӀала. Оно, тхайна ваха алар-кх, цхьа хӀума аьлла хир дичи, хьажа хьокхунна хӀара ю, хӀара ю аьлла, цхьа юкъа яьккхичи, яккха а дац чеченский дешёвый понт, ЧДП яра иза ма вале. Яра вахархо вацара со. Яра вахархо вацара со, элира-кх ша жима волуш, шен норковый куй ийцчи, Уьш накъостий хьалхахь лело эхь хеташ шена бохуш. Яра цо и аьллачхьана цхьа хӀума дагадеанера суна. Яра Кадыров вацара, цо шен нанна цхьа дашо кад подарить бира-кх массо телевизор чохь тӀехь гойтуш бара-кх иза. Шуна дагабогӀу хир бу. Иза ша цхьа нормальный паччахь хилча, массо нохчочун шен нанна иштта подарок ян йиш йоцу, йиш ца хилча, цо хӀунда иштта гойта а гойту, цо хӀунда йо те аьлла, иштта и хӀума дагадеанера суна. ХӀинца ша юккъера къаста а веш, ас, например, со хӀинца цу меттахь хилча, массо нохчочун иштта шен нанна подарок ян йиш ца хилча, аса йийр яцарий олий хета-кх суна. Бехк ма биллаш. Ду-кх, цу тӀе догӀуш ду-кх, чеченский дешевый порт и ю-кх. Кхин хӀума дац, тахана примерно. Ладно, шен нанна подарок еш велахь, но не официально, чтоб нийса бала таро йолуш берш бу, йоцуш берш бу, миска нах бу, гӀийла нах бу, царна хьалха тахана примерно ахча доцург. Хьаьга. Любой хӀума шен йоцучу хӀуманара хьаьга ма хьаьги адам. Цу тӀе догӀуш ду-кх, чеченский дешевый порт. Иштта, и цхьа мугӀар, цхьа резко юкъа ца делира иза, да, цхьа жим-жим, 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 цхьа внедряться деш. И тӀаккха тӀехула тӀера кхин интересно хӀун дара хаьа. Суна ЦДП хета хӀунда иза. Цыганский дешевый понт. Скорее всего, иштта хир ду иза. Ну, иштта цхьа потихоньку внедрить дира-кх вайна, цхьа нохчийн хӀумаш долуш санна, и дац, и понт еттарий, и хӀумаш леладарий. Ещё 90, да, 6-й, 7-й, 8-й год ду иза, дац, ду, дера ду, суна дагадогӀу иза, дац. И Россия цхьанхьа дӀа а боьлхий, кӀентий хьа а богӀий, БМВ-ш, мерш, там, да, цхьа гӀазкхий кхийса а кхуьйсий, хьа а богӀий, там, тхан центрехь дӀахӀиттара уьш, дац, бовзуш а дара бераш, дац, муьлш бу, да, хӀун ду, мила ду. И царна хьо тӀе а вахана, иштта цхьа къамелаш деш, цхьа терг тоьттуш, цхьа тирмир диза ца хилара церан къамел, дац, иза машинаш хир яра хьуна дӀахӀиттийна. И машен дӀахӀотто йина гараж яц хӀокхуьнан, дац. И гараж йоцуш машинаш эцар-кх вай, эцар аьлча, цхьа гӀазкхий, цхьа миска нах, цхьа кхийса а кхуьйсий, хьа а йогӀий, пиш и понт туху гӀерташ, дац. ТӀаккха вуьга къамел дой, дой, и цхьа терг тоттий, тоттий, цхьа тирмир терг а хир яцара хьуна. Делахь, короче, дац, хьо дӀавига оьший, дӀавуьгур вара, бензин дац вайн, или хьайтахьа сигарка аьлла, дац, эццахь кхача дора церан, ша дигга дац, тӀаккха приходаш тухий церан, дац. Дела ван хьайн луучу, гараж йоцуш, кхидерг доцуш, вон сигарка йоцуш, ахь чу дотту бензин ду, ахь хӀун доху машина? Хьийза бора иша, дац, иштта. Цхьа жим-жим дӀадоладелира-кх вай, дац, иштта, цхьа внедрить дира-кх вайна иза. Со всех сторон, дац, иза ма гойтуш, ваза ма гойтуш, цхьа яхье ца бохуш, цхьа дамадар хӀума ца лелош, дац, тӀаккха и со стороны дара аьлча, дац, и намного гӀоле хета суна и со стороны дара аьлча, хӀунда аьлча вайнаш кечбелла бара, миска бара, гӀийла бара, тӀаккха и цу хӀуманна кечбелла а бара, тӀаккха и кхосса, кхидерг дан, дац, иза цхьа дозалла долуш санна хетара, иза цхьа крутой кӀант хетара, цхьа кхоьссина аьлла веача, дац. Цхьа дешёвый ма дара уьш, ну, уьш цхьа со стороны влияние йолуш санна хетара суна, дац, и цхьа. Ну, вайгахь товш хӀумаш ду. Цундела хӀинца вошах кхуш лелаш бу хьо. Кхин кхосса сага а ваша, гӀаз кхосса вехьа а ца вехьа. ХӀинца вовшах нохчий кхуш лелаш бу хьо. Ас ма аллара дац, и вовшийн чу гоьлхуш бац уьш, вовшийн дац, вай, хӀара вовшийн гӀо вай, цхьа жимма цуьнан, вайн нускал хьийзаде вай, аьлла дац, болх ца болхара вай. Долхара-кх вай. Цхьаъ волуш доьлхуш, важа волуш доьлхуш, иштта дац, чайнаш муьйлуш, буьйсанна юккъе яллалц Ӏаш, уьш хьийзош, шайн са дӀа а ца буьтуш, вовшийн иштта цхьа хьийза а деш, самукъане дацара вай? Тахана и хир ду аьлча, ца тийша со, тахана иштта хир ду аьлча, не верю я. Деза олуш, юьхь дуьхьал шеташ еттан, тӀе маца кхочур яра, чӀогӀа хан тӀе кхачалара суна. Арш. Юьхь баьхна шеташ ца етта, багар доккху ша. Дала мукъалахь кхочур ю, Халиф. Делахь, со шекка вац, вообще шеко, и ханна со кхачалара, со сайна галара. Халиф, кечъе аш, ворт дац иштта, галиш, кечъе аш, ворт. Ахьа дийцар, шарикат юкъадаккха деза, Ӏарбо доккху, ваша гула вай. Ваша шеч-шеч, кто прав, кто не прав. Муха балая шай? И Ӏарбой дуьхьал дуьйнаш дац цара, вуьш деш долу дуьйнаш дац, цецваьллера со, дац, Францехь бу иза. Ва, короче, мохь вовшийн маьхьарий хьоькху цара, дац, ма бахара, шичча етту цара. ХӀинца цо и туьха вата вахана цо, хӀинца цо, вай я цо, хӀинца да, какой там, да, цхьа хӀума ца до, и мохь хьоькхуш, и мохь хьоькхуш, де, и кийгаш лестуш, вай тоха мукъане тоху дог дети, дац, вай я тоха, цкъа мукъане тоха цо, дац. Старик, ю уже тӀаьхьо привыкнуть динера, дац, иштта, гӀала юккъехьа, дац, цара и маьхьарий хьоькхуш, тоха ца тохуш, дац, и шеч-шеч, и маьхьарий хьоькхуш, и цхьа зударий санна, дац, а-те-те-те-те, а-те-те-те-те-те бохуш, дац, и кийгаш лестуш, дац. Ой, хӀинца цо и ватин дӀаваккхур ву ма моттара. Какой там, дац, куьг Ӏоттур дацара хьуна. И къамелаш еш, и хьаводуг, дӀаводуг, иштта царна юккъе лелаш берш, уьш а маьхьарий хьоькхуш ю, уьш а цара маьхьарий хьоькхуш, цхьа паника йоккхий. Уф, вай, настолько противно дац, хьан лелай, гӀош ву, хӀун нах е бохуш. И цхьа чӀогӀа противно дара хӀумаш, Делахь дара. ХӀара маьхьарий чӀогӀа ма йоккхий цара, цунна дуьххьара гинчу хенахь, цунна мичахь гина хьала, до Маккахь долчу хенахь, до гостиница номерш ца ло, тӀаккха цхьа вон дуьххьара гуш ду суна. Цхьа вон ду, мохь хьекха, буьйла-буьйла, къехьа де, Ӏаш хӀу со, хӀинца цхьа шиъ вахь велла, хьала вахьа бохуш дац. Дукха бу цигахь, аша дукха адамаш ма дай, дукха Ӏарбо ву, вуй, цара хьоькху маьхьарий, ас цхьаьнга боху, йой, боху ас. Бакъ ма догӀу. Ӏали, хӀара хӀун ду дан муна, боху ас, тхан цӀахь хӀара хӀинца далахьара дац, боху ас. Пхьелха уже больницехь хир вара догӀу. ХӀара Термиро Мамад ас, цо боху соьга. Эццахь уже утвердиться дина сан коьртачохь. ЧӀогӀа мохь хьокхуш верг вуй боху шайн. И чӀогӀаниг ву шайн боху. И боху цара, чӀогӀа мохь мел хьокхуш верг, и чӀогӀаниг ву, и тоьлла ву боху цара. Велис. Бех ма биллаш юкъа гӀортан. ХӀинца суна сан лулахь Ӏаш цхьа ши семья ю цари, и цари постоянно вовшашка цхьа обычно хабар дуьйцуш хилчи, уьш цхьа вовшашна дов деш санна хабар дуьйцу-кх цара. Мохь хьоькхуш, мохь хьоькхуш. Якъ, второй этаж тӀехь бу уьш, юха царна бухахь Ӏаш местный цхьа стаг ву. И валлаг постоянно арахь хуьлура, шийла йолуш, догӀа долуш. ТӀаккха цкъа арахь нисвеллаш, ас боху, хьо постоянно арахь ма гу суна, и хӀун ду? Цу мохь гӀарана ша Ӏалуш вац эцчохь, цундела арахь ара волуш а бахара-кх цо. Приход кхетта цо. И хӀума шерон вай чу яьккхинарш дуй, и хӀума шерон уьш вай чу яьккхинарш, царна юкъера церан нах буй уьш. До ветеранс муха бара, юьрта тхуна кхерар ша, ветеранина хаа ма гӀай шен къам дуй, шен нах буй, мила валахь. А вукхарна бен йоцуш тухура. А вай кӀентий просто так ма ца бодарий, хьуьнчу и огонь шайна тӀе ерза, юьрта ца йохаяйта ца вукхара. Хаа ма гӀай вайн цхьа даккхий герзанаш ма дарий цара. Юьрта тӀе тухуй, тухуй, тухуй. Йоха ма йора, вай тилла ма яцара. Вай доцахь шахматный доска санна эцу юьрта буьгуш, шен чуьра кегийнаш зударий эцу юьрта буьгуш, иштта догӀун, эцу Нохчийчухула хьийзаш. Вай дегге дӀадахча гӀалгӀайчух хуур ма дацарий вай догӀун. Ситуация яккха вайн тӀехь лелаш ерг ду. Цундела эцу кӀенташ мела, делахь юьрта йогӀур ю цара, нах лазор бу олий, дехьа сехьа бовлар-кх уьш догӀун, ца тухуьйту. Ӏарблашна бен яцара, цара дӀакхуссабахара, иза ветеранс дуьйцу-кх чохь. Шена ша реза вацара, дӀа цхьа юьрта чу тухура, хӀокхо тоьхна автомат. ХӀумма ма яцара догӀун. Вукхара танки чуьра, пушки чуьра хьаетта йолора уьш. Кеманаш-м постоянно дара вайн тӀехула. ДӀаволавелча, цхьа ма лаьца. ХӀинца чохь хабар дуьйцуш вацара, шичина мара яккха мега, ца мега бохуш, иймаш дуьйцуш берш. Хьалха-хьалха-м оцу чохь нах бу, царна хьаьр ду, и дуьйцуш, в общем, дуьйцуш хезна а ду. Доцуш хӀумаш ду цара дуьйцуш дерг. Суна хӀун дагадогӀу, хаьий шуна, хӀинца хьажалахь, 25, юккъе 5 дӀадаьккхича, 30, юккъе 5 дӀадаьккхича, 35, 40 шо долу нах бац, 50 шо хир ду церан, 10 шо хир ду церан, 40 а хьаэцахь. 35 шо долуш берш, 40 шо долуш берш. Шина шарахь ма лаьттиний вай чохь и хӀума. Шина шарахь контактный тӀом бара, хьуна га гуш и нах, и гӀазкхи га гуш, пленхьа луьйчу, юха цара хьагерш дечу, дӀагерш дечу лелаш, дӀа юьрта чу гӀуллу чу бохуш. Баа ма ду шуна, дуккха нах ара а бовлура, но ара ца бовла буьйш нах бара вай, подвалаш чохь дац. Цара тӀе тухуй, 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 тӀаккха хьабахара уьш догӀу. Хаа хаьара царна, тӀемалой боций юьртахь дац, шайн охьа чу богӀура уьш догӀу. А чу богӀучу хенахь етта а еттара цара, вен вуьйра цара дац, иштта случайш яра, дӀадо, лимонкаш яц, уьш кхийсара цара подвал чу, чу ца баха. А подвал чохь зударий, бераш хуьлуш дара. ТӀаккха хӀинца и бер ас хьалаьцча, тахана 40 шо долуш иштта хир ву и дац, может, 42 шо хир ду цуьнан. ТӀаккха цхьаболу нах бара вай, и нах муха битар бу олий. Шайн лаахь теша, шайн лаахь ма теша. И нах Ӏадда а битина шайн, ас царна хӀума ца боху шуна, хилла ду-кх и. И шайн нах Ӏадда а битина, до марха досту денош дара уьш, уьш марха даста дӀабахий, а кхинаш уьш ша шайн лулахь болу баккхий нах ларбан дац, чохь бисий. Царна чӀогӀа опасность уьш. Шун до ролик ша гиний, цхьа хьалаьцна кӀант мохь хьоькхуш, ва вукху хьажий орцах валан бохуш. Иштта ситуацеш ма яй, уьш хуьлуш уьш. Эцу хенахь и первый тӀом бу и. Ткъа и ситуацеш лелайора цара, но тем не менее, делахь, хӀара нах Ӏадда а битина, дӀаволахь, хьуна цхьамма хилахь, кхана Ӏуьйранна муха Ӏийр ву со бохуш, иштта ойланаш йолуш кӀентий бара-кх уьш шорта. Уьш чохь бисара, хотя цернаш дӀабахана хаьа ша. Церан кӀентий буй хьасан хенара, уьш арабевлла, раз-разный ярчка бахана шайн марха а достуш, марха досту денош ду уьш. ХӀокху и случай ю, арабовла а ца баьхьаш. ТӀаккха подвал чохь бераш хилар, и зударий хилар. Может, и чохь волчун нана хила там буй, лиъна а гӀо ша хила там бу, эцу хенахь подвал чохь дац, сица ца мегий, махьрам волу чу ван ца мегий бохуш. А шиъ вай нохчийн кӀант вода а воьдий, делахь, уьш боуьйтучул ша вехьа вуьйр ву-кх боху дац, цхьаъ арахь а вуьйш, лимонка чу ца кхоссийта. А то и случай яра, цхьаъ ша чу а ваьлла, цуьнан тӀаьхьа лимонка чу а кхоьссина байа. Дукха хӀумаш дара хуьлуш дерш, тӀаккха шен шен чохь просто эршо яра. ТӀаккха цхьаъ арахь а висий, цаьрга ца кхоссийта, важа чу а воьдий, зударий уьш ара а богӀий, цхьа а вац а чохь хӀума а дац, кхин всё свободно олий дац. Царна гайта а гуш, хьалабойла еш кӀентий бара. Тахана цхьаберш дийна бу шуна, царна хаьа шуна иза, суна санна, царна а хаьара и цернаш арабевлли, цӀеллиг цӀогӀа уьш упрекать ца бинера, шайн нах Ӏадбитина ара хӀунда девлира шу дӀаса аьлла, Ӏийр вара-кх аьлла. Цаьрга хӀума а дийцина а дац. Но тахана и кӀентий, и бераш дац, вуьйш-м Ӏадбиту хӀара бераш эцу подвал чохь хилла долу. Цара хӀара хӀумаш дуьйцуш, чӀогӀа новкъа деана суна, селхана томар цхьамма чу ваьлла, чохь мел волчун аьлла, марха даьстий, и цхьа боьха дешнаш аьлла. ТӀаккха цо муха олий, селхана томар, нах шайн са хьо дуьхьа дӀадала кийча а болуш, дӀа а луш, дӀа а делла, Ӏаш болу, ахь царна муха олий, оццул диц хӀунда делла хьуна хьайна хилларг, хьайна бина дика болх, хьайна чу ца кхоссийта лимонка эццахь, может, хьо ца лахь, хьан нана йийр яра цара. Ахь муха олий, йой? Хьо лартӀахь ван вуй хьо? ГӀазкхий ма бацара хьо ларвеш берш, ле Ӏарблой бацара, хьан нохчийн кӀентий ма бара уьш. Уьш тахана баккхий хилла, ну, селхана уьш ма бара кегий, молодой. Ахь вода а воьдий тахана, гӀийкъа къоле дӀа олу. Хьо чохь цхьаллиг цхьамма цхьа вен ца бах, цхьаллиг цхьамма вон де ца бах, гӀиллакх дуьйцу, гӀуллакх дуьйцу. Кхетий хьо вай, эцу хенахь хьо подвал чохь волчунна дуьйцуш ма дацара, шича яле, шичина мара эккха, шичина ма эккха, и хӀумаш вай вообще хаа ма ца хаара. ХӀунда ца хьожу хьо юханехьа, хӀунда ца хотту ахь воккхачуьнга иштта дарий алий? Иштта ма дийца и хӀумаш хьо чохь дац, ма дийца, новкъа ма догӀу. ХӀинца хьуна муха хетар дара? Ахь бах, дойур дара ас бах ахь. Ас алий хьоьга тӀаккха, хьуна хала хетар ду хьуна. Хьо валийтина, хьо вейтина хила валира ас эцу подвал чохь аьлча, муха хетар дара хьуна? Кху хьан нана, хьан йиша шу кегий долуш, шу дайитина хила далира аьлча, муха хетар ду хьуна? Хала хетар дуй хьуна? Иштта нахана хетий хаалахь, ма ала нахана иштта хӀумаш ма йийца. Хьан тӀе? Ца хилла уьш, цӀахь хилла бац уьш, подвал чохь хилла бац, тӀем юкъахь хилла бац, цхьаннахь хилла бац. 80-90% и боьхам шу вообще смылись от республики. ДӀалечкъа Ӏийна, Хасавюртехь, Масавюртехь, кхечахь. Суна дика йоьза эмаш. Ши компания цӀахь Ӏийна ву. И селхана дара и шуна дагадогӀу иза, ца догӀу дац шуна, кӀентий, дац. Дош дара-кх и, факт яра-кх иза, дац, 97-го года дӀадоладелла, дац, по 99-й, дац, 2000-й годы тӀекхаччалц, дац, дӀадахара иза, дац. И сунна бохуш дерг. Хьайна лаахь леладе, хьайна ца лаахь ма леладе, обязательно, дац, тӀедиллина дац и бохуш дара-кх и. ДӀадахана, дахана юха тӀаккха и 2000-й годехь шайтӀанаш ду бохуш, уьш дай а буьйлабелира. Тахана шуна ма-гарра дац, 1500 маьждиг ду, и 1500 маьждига шадерг суннат лело дезаш ду. И мел долу къам а тахана суннатехь ду вай, факт ю иза. А буквально кхо шо, диъ шо хьалха ду-кх иза, дац. Шича яло мегар дуй, даций, вайгахь товш дуй, даций бохуш дуьйцуш дара иза, а тахана уже маркхета мегар дац бохуш дуьйцуш ду иза. Иштта цхьа потихоньку внедрять до цара и система, дац, и вайна гуш ма ду иза, дац, вайна га ма гина иза. И шадерг факт ма ю иза. Кхана Ӏуьйранна дац, иза нормально хир ду, важа нормально хир ду, тахана иза суннат муха ду нормально. Всё полностью пробиться дича вай чекхдаьлла иза шайн республика суннат тӀехь ма ю. Юй, дера ю. Къамел долуш дац. ТӀаккха и дехьа берш, сехьа берш, Европехь берш суннат, суннат, всё, всё, всё уже, дӀадаьржина даьлла-кх и тӀаккха. И шича яло мегар дуй, даций, хьайна лаахь яле, ца яле бохуш дийцира и дуьххьара, дац. А хӀинца уже утвердить деш ду иза, тӀаккха хӀинца уже маркхета мегар дац бохуш, уже дӀадолош ду иза. Вообще борш дош доккхуш. И нохчий цхьа хӀума а дитур дац шаьш бохуш, арабевлла бу. Ара вай нохчий, аха. Царел чӀогӀа бусулба хила арабевлла хӀорш. Царел чӀогӀа бусулба хила лууш бу хӀорш. Дац, лай шаьш ма яра. Эс Путинс аьлларг дац, любой хӀума дац, хӀокхера вара давийна Ӏаш волу дац, и чӀогӀа стага а хета хӀокхара. Цо де аьлчи бай дийр дуй и маьждигаш, цо е аьлчи бай хьуьжарш йийрий, цо язъе аьлча, дӀаяхьийта и типографи аьлла, цо яздинарг бай цхьа Ӏарбой дош, цхьа Ӏарбой йоза кхочур дуй эс вайн республике. Бакъ дац иза. Эц Путинс дац, шайн луъург дан а до царна тӀехь, церан лайш а ю уьш. И тахана шайн лайш ду аьлча, хала а хета царна, да, вараш ду уьш, йохка а елла. Шайн къам доьхкина дац, шайн дайш боьхкина, шайн йиший, вежарий, ша виг бохка а боьхкина дац. Эс Путинин шайн мостагӀчун дац, шайн мостагӀа мила ву а ца хууш дац. Оцунна бохка а бина, тахана цунна хьаста а бина. И къанбелла баккхийнаш бу. Путинс гойтур ду, Украинина а гойтур ду, хӀокхарна а гойтур ду, Америкина гойтур ду, Путин хьан ву чӀогӀа тӀегга бохуш. Да хьан къанъелла хӀумаш ю дац, и шадерг гагина дац, цунах тагвина Ӏаш дац, хӀара вараш дац, сволочи. Да, ца тоьа царна, мел йолу агӀо нерваш а дац, ца тоьа царна. Ну, бакъ ду, муха эр ду, я дуьнено масийттаза дац, го боккхур болуш дац, дӀа чу тухуш-м догӀун царна от души сутками дац, без промедления дац, вижина гӀенахь дац, дӀа чу детташ-м догӀун царна. Ца мац кхаьчча кхочур ду хӀинца. ЦӀена бакъ ду-кх, вахархо. Дера, дадай а ма дийцар дац, иштта гӀалгӀай дохуш, и вай кегий нах, зудариш дагадогӀу хир ду шуна. Муьлхачу меттехь, муьлхачу постехь, любой меттехь тӀехӀуттий, и мел йолу зуда тӀехӀуттий дац, и кегий нах дӀа ца буьгуьйтуш. Мел йолу агӀо лелайора, цхьа къонахий бара и зударий дац. И настолько дац, шен вуй, ваций ца хьенна валахь а дац, заступаться деш, и зудариш дац, чӀогӀа ларбора и кӀентий дац, воккханиг ларвора, жиманиг боьрша нах чӀогӀа ларбора дац, дуьхьал бовлий, цхьа мел йолу агӀо дац лардеш дара вай, и вай йижарий бара уьш, вай наной бара уьш, вай несарий бара уьш, кхиберш бара уьш, зударий бара-кх уьш. Тахана иза зударех хӀума йоцург е кхара. Шайн луъург деш дац, шайн ларам ца боху кхара дац иза зударий. Уьш къонахий болуш чекхам бевлира, хьуна га ма гира вайна, ша дерг гирий, шуна массарна га ма гирий, иштта дацара иза. Дер дарий. Цара цхьанна агӀо мало ца еш, хӀинццехь хӀинца дуьйцуш ду вай иза дац, шен иштта яла агӀо, цхьана агӀо и шен бераш кхио гӀерташ дац, нахала ца яла гӀерташ, делахь цхьа рицкъ даккха гӀиртина иза, и зуда, цуьнга хьо хӀара бусалба динехь догӀуш дац аьлла, адамаллица догӀуш ду, дац а ца бохуш, гӀажмаш етташ ю и зудчун дац, и хӀун борш нах хила безаш, уьш хӀун дин хила дезаш ду теша эцу кепара, и шен доьзал, шен материнский инстинкт хьала а летта араяьлла ю иза дац, иза нахала йоккхуш дац, видео тӀе снимать еш цунна. И хӀун дин хила дезаш ду, и хӀун нах хила безаш бу, уьш вайна юккъехь муха хир бу оццу кепара нах а? И муха хир ду и хӀумаш дац? Ткъа и шадолу хӀума а тахана, и хаавайта деш Ӏа дезаш ду-кх вай, дуй, хӀа? И хӀумаш дицца а дина, Ӏа дезаш ду-кх вай, хӀа, хӀокхара бохург, хӀа, Дела, хӀа, хӀа, иншаллахӀ бохуш, Ӏа дезаш ду-кх, дуй, хӀа, маште куьйгахь хьоьхуш, кӀеза а хила, Ӏа везаш ву-кх вай. Вай Дела далар шен лучи Дала. Маршалла ду волчу. Марша вогӀу. Марша вогӀу. Да, хац суна, дона, тӀаккха хӀинца ваккха вай цхьа правительство бохуш ара бу лелаш дерш, дона, хӀинца йо, оцу хӀуманна тӀехь, дона, и дӀадоло дезаш, дона, шайн конституци йолуш. Ӏаш ма бу уьш, дона, шайн дагахь. Изза, дона, хьал, дона, йо, Нохчийчохь, дона, дӀахӀуттур ду бохуш. Аса нахана хӀун дан деза те, дона? Уьш шайгара дуьйцуш бац, цаьрга олуьйтуш ду, уьш бац шайгара дуьйцуш, и гуш ма дай, уьш ца хилли. И хӀума йоцу мега гучу ма ваьлли, гуш ма дай. Кхин цаьрга кара хӀума хир а дац, Дала мукъалахь. И селхан 97-го года боху. Ах, бехк ма билла, ца кхиира со. Оцунна жоп дала валлара со. Ацарна ахь буьйцучарна, Аллахьо хьаелла Афганистан, Мавритани, Бангладеш йолу шух. И вай царна дона кхузахьта, хьадаш юкъу, царна кхузахьта дона, вайна ца хаахь дона, ахча луш, даже европейский структураш ма ю дона, да, Ӏарбий пачхьалкхаш шу лела ду хаьа цаьрца. Цхьана ахчанца дона Ӏаш ма бу уьш дона. ТӀаккха шайн дагахь дона, и конституци дона, оцуьнца дона, шайн дона, последовательно дона, йо дона, пачхьалкх дӀахӀотто шайн бакъо ю бохуш Ӏаш бу хьуна шайн дагахь. Хьо чохь маситтаза дона дуьйцуш хезна суна дона, иза церан конституци хӀинца дона, не в силе бохуш дона. А и не в силе хилча дона, и ца хаьа дона, Ӏовдал бу дона царна ахчанаш луш берш, луш берш. Вот оцунах ца кхета со. Ахча дац цигахь луш цхьаммо. Это просто Украина. Цигахь дӀатасалла, цигахь ю цхьа финансирование. Вуьшта Европан абсолютно ИГИЛ. Это юхайцурал шаьц. ИбрахӀим, селхана дац иза, юха-юха а дуьйцу иза дац, с 97-го года хӀинца Зелимха со дӀайолийна и политика яц, иза политика царна дац, цара дацара вай доьхкинарш, уьш бацара вай кхечу агӀо дерзийнарш, уьш бацара и, цул тӀаьхьа и шолгӀа тӀом баьлча, вай вахьа а кхиссина дац, вай цхьа а хӀума приветствовать ца дойтуш дац, ара а бевлла, по всей Европе дац, оццахь тоьркаш еш, воккхахь тоьркаш еш, оцуьнгара копейкаш йохуш, воккхуьнгара копейкаш йохуш дац. Уьш бацара уьш тахана, и ара а бевлла еш, уьш бацара ша дерг динарг, уьш бац уьш, вай, ша волу президент воьхкинарш, уьш бац уьш, и нах бац уьш. Царна и Ӏалсуннитера дӀадоладелла дац, хӀинца а дийца, иза дац. Уьш бац, уьш ша дерг и деш берг, и бардак еш берш, бохкабелларш, и ша дерг вогӀу юккъехь муткаш, нохчаш юккъехь муткаш еш, разделить деш, обязательно там уьш снабжать беш цхьа иза гӀазкхиш, шорта иза гӀазкхех таса а белла дац, царна Ходорковский караво, хӀунех динарг караво, важа а караво, Березовский караво, царна ца карош стаг а ца вуьсу дац. Тахана юххе баьхна цхьа журналисташ бу, бусулба дине а бевлла, уьш а карабо царна. Царна-м ца карабо, нохчий карош бац царна. Царна нормально лелаш болу нах а шайн государственный строй юккъехь болу чекхбовла хууш болу нах, вовшийн юккъехь барт а бац церан, вовшийн лелаш дац. Уьш бац, уьш вайн юккъехь а дац, иштта вай къаьста а дина, юха а тахана и шариӀат дийр ду шаьш бохуш, арабевлларш. Уьш бац уьш, и нах бац уьш. Тахана а дийна а бу-кх уьш. Болуш ма бу уьш. Цундела ИбрахӀиме даима а дон и хаттар дон деш хуьлу со чохь дон вистхуьлчу хенахь. Уггар серьёзно дон, ас тӀера додало дезаш ма ду. Церан хӀун распространённый сеташ ю, цара хӀун леладо? Церан боху бойуш дон цхьа а ма вац хьуна. Иза кицна дона, нийсо тӀедаьллачийн дона, хӀинца хӀокху чохь буьйцуш дерг дона, вай халкъе хила дезаш доций хууш нах дуккха а ма бу. А тӀаккха хӀун дина дона, ас тайпа дона, юха леррина жоьжахати чу яхьа гӀерташ болчу нахана дуьхьал хӀун тӀом бан беза? Байла кхача еза масала. Уггар хьалха. Хотя бы шен цхьа дакъа ду укх юкъа аьлла, байла кхача еза. Ша дерг мел лелош дерг хан. Шена вали дер долуш дуй, шена дуьхьал, шен къоман кӀел ког туьйсуш, кӀел охкуш эр ду-кх вай. Юха кхана лам оцо выстрелить дийр долуш, цхьа оцу хӀума ша дерг осознать дан деза. ГӀолла хӀинца и осознать ца дан, тӀаьхьа хала ма хир дуй. Левра ду. И вара де декънаш буй вай, декъаш. 96-й, 7-й, 8-й годашкахь ду хьуна иза. Теркой, ламрой, хӀара хилли, важа хилли, теркош, гӀазкхашна тӀехь дам кхиссина, хӀара кхиссина, важа хина бохуш. Оцу хенахь дуьйна дац вай къастамаш вай юкъахь къаста, вай къаста а дина, вай декъа а декъна, вайн юкъахь барт ийгӀина болу нах буй, Дала кхел йойла царна, везан Дела, воккхун веза. ТӀаккха тӀехула тӀе а дахана, хӀинца вай суннаш тӀера дахана, цхьацца керла хӀумаш хахийа, оцу тӀехь долу хӀумаш дахана, цхьа гондаш дахана, суьйлаш дахана, ма ду дукхахдерг вайна дуьйцуш. Вай чохь и дуьйцуш цхьа стаг ма вац. Вай товр санна дахана, вай вирдаш а долуш, зуькарш а деш, дика вон хилчи, оцу тӀехь хӀинца схьадогӀуш ма ду, цхьана дас дахана, и суннаш тӀера хӀумаш дахана, вайга дийцина а дуьйцуш ма дац вай чохь хӀинца, цкъа кху сахьт. Цхьана дас мичахь дахана шена алийтар дара, шича яла еза, я шича мархий ца еза бохуш долу. Уьш дуьйцуш берш-м дахана, эцу роликаш йолу схьа а гойтуш дахана, ша берш дахана, иза гондахь мел болу вай ца дезаш болу дахана нах, вай даима исторехь хилла болу нах. Вай чу догӀур ма дац, вай халкъо тӀелоцур ма дац, иза тайпа. Вай товр лерра дахана, вай хилла долу дахана хӀуманна тӀехь ма ду вай. Тезетахь ду, зуда яло чохь ду, кхечахь ду. Цундела оцу хӀумано дахана вай талхор дац, иза наха хӀума ийцахь гондахь. А вуьшта и хӀумаш дуьйцуш берш дахана, хӀо Европехь дахана, аса буьйцуш болу нах, уьш ма бу дуккха а дахана и хӀумаш дуьйцуш берш, и хӀума дуьйцуш берш бу. Дуй, кӀант, вара, хьажал, бакъ ду иза, и тахана, ахь бохуш дерг иштта, вай цӀахь хир а ду, иштта дуьтур дац аьлла. Ну, селхана, и суннат бохуш долу хӀума иштта ма дара вай. Селхана иштта ма дара иза, а? Тахана повсеместно ма ду вай иза. Цхьа иштта жим-жим внедрить а деш а дац, иза бакъ долуш а дац, иза гӀазкхаша ца лууш дерг дац, Цхьа хӀума дац вай республике чу а догӀур дац, но царна лууш дерг любой хӀума чу а догӀур ду, и тӀелоцур долуш ду. И факт ю иза. ХӀинца вай дуьйцуш дерг а, и цӀахь берш бехке беш, и цӀахь берш, царна хӀума дац. ХӀокху Европехь берш ахьа бахар вукхахь бу, цара еш йолу муткаш а ю уьш цаьрга. А цара-м шаьш признать дина, шаьш дохкаделла ду. Шаьш цхьа а проблема а еш, шаьш пехотинцаш ду бах цара-м дац. Цара признать дина иза дац. ХӀара ю и муткаш еш еш дац. Но факт другой. И селхана, и Ӏала сунна аьлла дац, и лаахь леладе, ца лаахь ма леладе бо. Ну, тахана лелош ма ду, и стабильно ма ду вай. Дац, миччанахь мел йолу меттехь, Европехь ду, и республикехь ду иза. Хотя и кхана Ӏуьйранна и жим-жим дӀадоккхуш, тӀаккха и вай зуькарш догӀур ма ду цара, да, вай мовлидаш догӀур ма ду цара, да, хӀара мегаш да, юх-юха пихать дийр ма ду иза, жим-жим деш ма ду и пихать деш, дац. ТӀаккха и шича яллера, иштта и жим-жим чекхдоккхур ма ду цара, и шайн хӀума иштта даккха ма доккху цара. Уьш Ӏаьрбой ма бац и чекхдоккху, и гӀазкхий бу уьш, вай культура дац уничтожать деш, дац. Муьжги ала мегар ду царах, дац. Ну, факт ю-кх иза, вайн ган ма гина и хӀумаш дац. ТӀаккха тахана вай цӀахь аьлча дац, делахь, бакъ дац, вай шичица гергарлонаш лелор ду, и вайн юкъе дуьтур дац, тахана эр ду вай иза. А хан яьлча эр ма дац вай, алуьйтур ма дац вайга. Юкъе внедрить динчул тӀаьхьа дӀадоьрзу иза. Суьйлишна юкъе иштта дина ма дуй, цундела и суьйли йиъ ков бетош йина хьекъалш доцуш дац, цхьанний а быдло ма ю уьш, лайш ма бу уьш, иза гӀазкхаша шайн лайш би царах дац, хӀунда аьлча и гӀазкхаша аьллачул тӀера шаг йоккхур йолуш бац уьш тахана, цхьа а суьйли вац. ХӀунда бац? Дигара дац и йина дела. Церан и шичой бала байтина, кхин дег дайтина дац, шайниг пиханут дина дац, хӀинца тахана хьекъал дац церан, шайн луъучу агӀор дац, барране бохуш дац, дӀа а хьийзош, латтош ма бу и нах. Тахана почти вай ма ду иштта. Цу вели? Салхан муха дара? Салхан нохча хьийзийр ву бохуш дарий? ХӀинца хьийзош ма ву. Вай чохь ма дацара хьалха. ХӀинца хир ма дац бохуш, дан ма дуй? Хир ма дац, вайна хир ма дац бохуш ма Ӏийра вай. Нохчи хьийзор. Хилирий, иштта хьадогӀур ду иза, важа, баксацан Ӏатӏийча массо. Моя хата с краю бохуш. Дуккха а да суьйлиш лаьцна вайга и хӀумаш дийцарх. Вай нах хьалха и 89-й года дӀаделле, уггар гена боьдуш, эцу суьйли махка а боьдий, къоьнан ма Ӏамош бара. Ну, суьйлиш нахара нохчаша и хӀумаш ца леладой, ца дуьйций, баш дуьйцуш дацара, ялар хьийгӀа ма дий хьайна, дуьйцуш дацара. Цара царна Къуръан ма Ӏамош, иштта хьабалош бара уьш. Ну, вайн юкъа бара дуккха бисина. Уьш вайна ца хаьара, вай бежа Ӏовш бу бохуш, тӀе а лоций, юха тӀаккха цхьа чу хӀума а лой, суна сайн гайна ду, сайн бӀаьргашна. И цхьа ши кӀант оха даим хьийза вара, и стаг тхуна тӀаьхьавалар, воккха вара, тхо кегий долуш дона, суьйли вара, вежарш лаьрра иштта веана. А вайнах иштта гена шабашке дӀасабодар, иштта цхьа зама яра. Цара уьш бохкуьйтуш бара, бацара, я ала ца хаьа суна. Но уьш бисаре хаьа суна вай чохь. Ткъа церан берашна, хӀинца тахана вайчарна муха хаьа, муьлхха пачхьалкхе вахча церан мотт. Иштта церан меттанаш а Ӏамийна, но шайн хӀума дӀакхоьхьуш бара уьш. Цара а даржийра вайна хӀинца тӀом баьлча нах, дуккха дакъа лаьцна цара, и нохчийн мотт буьйцуш вайна юкъахь и хабарш дӀадолийра цара, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа гена болуш бу уьш, иштта дакъа лаьцна бу и суьйли, вай и хӀума дуьйцуш долу хӀумаш дуй, эстехь а цара и деш дара, лелош дара. Дийцар хӀума доцург ду царна. И дийцара сацо дезаш хьал ду вайгахь дерг дуй, и дийцар дуй, и сацо дезаш. Велис. Да, да. ХӀинца ахь аьлча дагадеана иштта. ХӀинца со жима волуш дина, хӀинца сон бойза, со Ӏийначохь, цхьа ши семья иштта бойза, вовшийн довза долуш Ӏийна тхо. ХӀинца цамме ца хиъна суна, иш нохчий ца хилар, хӀинца цамме гуш ца делла суна. Ткъа хӀинца цец ма велла со, хӀинца цӀанъяра оккхул хьалха дина, жима волуш дина, иш нохчий бохуш. Цхьа ши а семья иштта гучуелла-кх суна. Лайла, цхьа хаттар дира-кх зудчуьнгара, хӀун даьлла аьлла. ХӀинца эцу суьйлаша бакъдерг дӀааьллехьара, зудчунна гӀаж ца яхара цуьнгара хӀуъа даьлла, виъ стаг хила веш вара цуьнан теш, кхетий хьо? Уьш вай чохь бардак еш бара. И гӀаж ма шитнаш бац, Лайла, тахана уьш хӀинца дукхаберш. дийна бу аьлла хеташ ву со, суна иштта примерно бойза уьш, церан юьхь-сибаташций, церан хенашций. Тахана а ца хаьа царна. И Къуръан дерг цхьа хӀума хууш бац хьуна уьш. Шаьш шайн аьлла дешнаш дац, а нохчийн мотт буьйцуш суьйли ма барий вайна юкъахь. Ша нохчий ду бохуш дуй. Иштта церан коьрташ Ӏийгӏайна хьерий яха дац. А по шариӀо цара ма бохура хилара, виъ стаг хила везаш вара хьуна, царна гӀаж тоха дац. Ну, цара беспардонно, обезьяна гиний хьуна хьан йоций лесталуш. Иштта и хӀумаш лелийра цара, как обезьяна санна вайн цӀа. Ну да, да, уьш-м дикариш бу. Я ж говорю, дикари это к власти пришли и творили, что хотели. Аса-м цуьнгара хӀуъа даьлла хилча, такое в моей голове не укладывается, конечно. Не такое и даже не такое, просто тӀе мохь хьехара даже зудчун публично. Ну, просто иштта, я подумала, сайн коьрта чохь делахь, и къаркъа доьхкан, я сигареташ йоьхкан цхьаъ лелийна хир ду кхо, эцу халчу хенахь хене яла гӀерташ аьлла. Иштта и дагадеанера суна. Дуьхча ду, къаркъа дуьхча, кхега дуьхча, законно, по закону наказать е еза. Съёбший, снимать даш, дерриге даш. Ну, закон ма ду иза. Это тогда уже закон, потому что Идигов с Яндарбиевым, они ввели государственная религия ислам, ввели шариатские суды. В том-то и дело, хӀумма дац цо и доьхкича. Наоборот, оццул и дохкийта ца лаахь, царна эхь ду-кх эца, стегаршна эхь ду-кх эца и доьхкинехь. Цхьана агӀор гӀо дан дезаш хилла-кх тӀаккха, хиллера-кх тӀаккха цуьнга ца дохкийта, оццул и лууш ца хилча и дохка. И закон хилчий, ца хилчий, ша саг хета саг вуй, цу зудчун иштта хӀума лелор дац, олий хета. Ну, цигахь лело дезачун лела бохьушна суна цхьана гӀоста дийцина-кх оцу прям шариатский суд чу шайн са къуьйсуш, цу чохь зударий хьан чу а пхуьйсуш, короче, иштта, прям в шариатском суде. И хӀума кхуза хьо дӀа а хӀоьттина, цхьана хьайга тохалуш шуна гӀаж Ӏехьа, гӀаж Ӏуьттуш, хӀокхузахь шаьш шайн муъуг лелош. Короче, ну, это не к этому, как бы, дуьйцуш дац аса, всё равно, хӀуъу дина, хӀокхузахь хӀуъу лелина. Просто проблема в том, что сама вот эта система, хьан эцна, хьалха гӀажмаш эцчи, цхьа, муха эр ду, адам, цхьа сийсаз дохкуши, цхьа сий дойуши адам дац, ваха а йиллина. Цхьа зуда ю, короче, цунна тӀе гӀажмаш эцчи. То есть вот эти меры, короче, диких пустынь, короче, вот эта мера наказания. А иштта и ввести йина полностью, и фундамент заложить йина, вот, и Идигов, Яндарбиев. Они, когда подтасовали конституцию, они как бы запустили, выпустили джинна из бутылки. После этого вот это началось. ГӀажмаш еш, расстрелы, похищение людей тоже из этой оперы. ХӀинца луьйцур ду цара, о, государство не позволяло. Государство не позволяло, а государственная религия ислам позволяет, которую вы ввели незаконно, убрав пункты, которые ограничивали её от государства, эту религию. Хьалха и беззаконие йолчу хенахь ду, цхьа машинаш лечкъош хӀума дара-кх хьалха. Именно шиъ а иштта положение дагайогӀу суна. Цхьанна шен лачкъийна машен карийнера, тӀаккха вукхунна карийна. Короче, иштта ши случай яра, короче, через знакомых иштта карийнера. И машен карийначу хенахь, яллаг, именно цу дин чохь болу группировка ю, цаьргахь карора-кх, яллаг. Шозза случай хилла-кх, яллаг, суна дагайогӀу. Цу тӀехь шеко яц суна, иза лично ас. Суна сайн накъостий кертара. Хуьйза, кура бора, и дӀайигнера, и нулевой шестёрка яра. Спустя 3 месяца, 97-й год, и хӀинца санна дагадогӀу суна, спустя 3 месяца минутки кара ца воцу вуни машен евзина. Сацавина, нагӀа, сайнах-минах хӀара машен сайнаг ю, машен тхан ю, хӀара хьо мичара яьлла туда-сюда аьлла, тӀаьхьакхиа делча. Именно жамаӀатера вара и нагӀа, и машен тӀехь верг. Йо, хьан мера цара и машен, но факт в том, что на боху боху ду-кх и. Иштта, конечный итог, иштта выходит, цхьана цӀе цӀа ву кегий, дукха хӀумаш кегий, уже лет 25-30 дукха хӀумаш кегий вай дац. ЦӀа ву кегий, динан, гӀазкхий агӀо, Ӏарбой агӀо, мел йолу агӀо кегий вай. И всё равно вай хӀума карийна, юьхькӀам хилийна вайн эцу хӀумаш тӀехь. Хьан тӀехь хили вайн юьхькӀам, а? Вешан нохчалла доцург, вешан адамалла доцург, цхьа а хӀума карийна вайн эцу тӀехь. Хьанах пайда ийци вай, хӀун юьхькӀам хили вайн? Хьан, мичахь, муьлххачу агӀо хьо дӀагӀоьртича а дац, и вешан нохчалла, адамалла йоцург дац, хӀун карий вайн? Цхьанний цхьа хӀума а ца карий-кх вайн. Цхьанний агӀо пайда а ца хили вайн, оьхьаза а девли вай, декъа а дели вай, чам боцча а девли вай, борш доцча а девли вай, вешан зударшца оьхьаза а девли вай, лулахошца оьхьаза девли вай, нехан нахаца оьхьаза девли вай, чам боцча девли вай, хӀун нисдели вай? Цхьа хӀума а ца нисдели. А хӀунда ца нисделла? Вай вешан семья тӀера девли де. Соьга хаьттича бац. Суна иштта го, суна ца го, и кхин агӀо ца го суна иза, дац. ТӀаккха, может быть, кхин агӀонаш хир ю цигахь. Ну, суна гам ца го. Дац, внимательно ладогӀа хьажа со. Может, я иштта хир ву со патриот сайн хӀуманна тӀехь, дац. Ну, всё равно ас лаха ма лохий, дац, делахь, хӀун дара те, хьаэца хӀун дара те, хьаьнгара хӀун хьаоьцур дара теша, и хӀунда хьа ца оьцийла ма дац, и дика хӀума хьаэца дезаш ма ду олий, лаха а лоху иза, дац, ну, кара ца до-кх иза, суна ца карадо-кх иза, дац. Я шуна карийний теша? ТӀаккха шайна и карийнехь, хӀокху агӀо хиллера, хӀокху агӀо хиллера аьлла, цхьа пайда вайна хилла болу, аса 30 шарахь дац, и бийца йиш хилча дац, и пайда буьйцуш хилча, дика-м дарий. Ну, бан бац и бийца а дац. Яьнна, суна гучудаьлла дац, хӀинца тахана хӀокху бераш чу а лелхаш, ца олу, вай ца къоьраш до гӀазкхий санна, берзина девлла лелаш хир дара, вай бусулба дин ца хиллехь бохуш дац. Вай цӀа а ца лелла иштта. ЦӀеллиг цӀа а ца лелла, вайн зуда яло муха яло еза а хуур дацара, стаг дӀа муха волла веза а хуур дацара, олу бусулба дин доцуш. И бусулба дин хӀун ю а ца хууш хенахь ца лелла вай. Зуда яло, маре муха яхийта еза, стаг дӀа муха волла веза, лулахочуьнца муха лела веза, нехан нахаца муха лела деза а хууш лелла нах дац вай. ЮьхьӀаьржа ма ца хӀиттина вай цӀеллиг цӀа. А хӀинца хӀокху 30 шарахь дац, мел йолу хьуьргахь юьхьӀаьржа хӀуьттуш ма ду вай. Суна иштта го-кх и картина. Вахархо, цара и дискредитаци вайн специально йина ма яра, умышленный подрыв вай авторитет юха, вай имидж кӀеляккха нахана хьалха дац, юкъа даьккхина вайн ца хаьа хаьа ши, и Ӏовдал ма дуй хаьа ши, дуй. ХӀара дуьне ма дара гуш вай тӀом бина, тӀаккха хӀинца хӀокхахь выиграть дина и первый тӀом бу аса буьйцург сайн гинарг. ТӀаккха вай массо а къоман хьалха бехдеш ма дара цара, и хӀума юкъа даьккхина. Вайна ца хаьара, вай реза хила Ӏад Ӏе, ну, бакъ ду, эцу хенахь иштта интернет яцара, телефонаш яцара, тӀаккха тахана ма телефон тоьхна, кӀентий хӀокхахь иштта бардак хуьлуш, накъостий беза ала вариант яра эцу хенахь, иза ма дацара. Хьо тӀе Ӏоттавелча цхьа хӀума, хӀара нийса дац, а багӀа дон цара тугӀо. Иштта тотти тӀом шелкх дахьора. Вайн специально дина дара. Иза юха тӀаккха бан гӀазкхий первый бу, но церан белхало суьйли бу, иштта вайн тӀе хьадеана а ду. ХӀокхара суна ца хаьа, Идигов суьйли ву а ца, ле Закаев ву а ца, суна ца хаьа, ле церан марионетка ю. Ну, и нийса доций ма хаьа суна, и хӀума хьанна тӀе лелийча, велица. ХӀара вай цхьа Хасавюртовский соглашение дона йолчу хенахь, эцу хенахь вай дона первая конституция яра я изменённая яра, вот и хууш цхьа вуьш. Вай хилла выбораш яц, вай цӀахь хилла выбораш яра президент. Иза в соответствии с Конституцией 92-го года хилла. ТӀаккха сборгам дона, Хасавюртовский соглашение вай йолчу хенахь, вай конституци иза ярий, вай дуьххьара догӀуна юкъаялийна йолу конституци? Яцара. Ю, ю, ю дера, ю дера, муха яцара. Муха ю Хасавюртовский Хасавюртовский соглашение догӀуна юридически действительно ма ду. ХӀуъ лелийча, ца лелийча къовсуш йолуш. ТӀаккха вай конституци эсхен хиллехь, оцу тӀе кхаччалц бен догӀуна, кхидӀа дерг догӀуна вайна оьшуш ма дац. Иза признавать дайта ма деза. ХӀинца и вай хилла йолу переговорш, цу хенахь вай цхьа ещё подменить еза ю цара конституци. Вай выборш хилла йолу, иза в соответствии с оригинальной конституцией 92-го года хилла ю вай выборш. ХӀунда аьлча, в соответствии с подлогом и хиллехьара, вай выборш хила йиш йолуш яцара, потому что по шарикату выборов не бывает. То есть, Ибрахим, они не успели, Идигов, Зелим, не успели они, да, этот, и Хасавюртовский договор, они не успели туда вникнуть, эту систему, да? Это, факт, и В ноябре месяце, после уже вот этих соглашений, когда Яндарбиев засуетился, всех, короче, и шариатский хӀуманаш юкъа догӀуш, и вот цигахь подменить йина цара подлог. В ноябре, по-моему, месяце. Цундела кхидӀа долу хӀума догӀуна вайна оьшуш ма дац по юридическим аспектам. Именно цул тӀаьхьа дерг а это уже вторжение ю. Нарушение всех догӀуна действующих догӀуна соглашений и нашей Конституции по всем законам догӀуна. Цундела догӀуна тӀаккха вай первую конституцию юьйш лелаш вай догӀуна по международным догӀуна закон. Нету ни первой, ни второй. Цхьа конституция вай, 92-го года яьккхина. Всё, цу тӀехь сацо дезаш ду. Это вай дийца тхаьча второй, третий, это всё ерунда. Закон, по закону. Да, да. 92-й год. Абсолютно. И цара кегина болу гӀурт буй, это Идигови, Яндарбиеви, и те, кто как бы, муха олу цунах, те, кто как бы следовал им, да, вот следовал их подлогу, это как бы их личная какая-то проблема. А народ не обязан, просто в Конституции оригинальной прописано. Вот это законы там и акты, которые не опубликованы публично, короче, даже не опубликованы, не говоря о том, что даже принятие каких-то вот этих поправок, изменений в первом разделе, который является основополагающим в нашей Конституции. То есть это невозможно без народа делать. И даже и динехьа, и цул тӀаьхьа цара и подлог йинехьа, нахала даккха дезаш ду иза, и нахана, то есть даже опубликовать ца дичи, дан гӀуллакх долуш вац, цхьа цара дуьйцург, цара лелорг. А там ещё вообще у народа даже не спросили. То есть первый вот этот раздел Конституции, в него входят основополагающие статьи. Их можно менять только референдумом. Четвёртая статья Конституции, в которой два пункта изъяли и добавили новый один, сделали абсолютно без ведома народа. Вот эта группа лиц. Ибрахим, то есть, хӀинца и Хасавюртовский договор, что и уьш, они не могли бы составить никакие договора и оригинал ца хилча, да, цхьамме, да, международный, никто не посмотрел бы и оригинал ца хиллехь, да? Вот именно так выходит это. Маршалла ду массаьрга, цхьа ши дош эр дара аса, бехк ца биллахь. Вахархо, и конституци вайн юкъера уьш изменить гӀоьртинехь, ца гӀоьртинехь хӀинца, И деш долу договораш межгосударственный ду, оцу кхечу государствашка вай юкъера, вай конституци царна бала болуш бац уьш, цигахь цара хӀуъа лелийнехь, цара и мел йолу измененеш законный яц уьш, хӀунда аьлча цӀа далахь депутатский кворум ца хилла, тоъал депутаташ ца хилла цигахь, шолгӀа далахь къайлаха дина хилла, и къоман хууш хӀума дац цигахь, кхозлагӀа далахь оцу вай первый изначальный конституциг хьаьжча, и шайолу цара принятый решенеш законный яц. То есть цигахь чётко яздина ду вайн къоман тӀелаьцна конституци чохь. Все принимаемые решения, которые не соответствуют нашей конституции, они нелегитимны и не могут быть приняты в принципе. То есть вай государственный строй юху йиш йолуш яц цхьанна агӀор. И цхьаъ ду, а и договораш, оцу Масхадовс садо дина долу договораш, вай конституци иштта хиллехь, вуьшта хиллехь, кхечу къоманашший, кхечу пачхьалкхе гӀуллакхаш долуш дац, вай юкъера, вай юкъера конституци царна. Баркалла. И цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш ма валли со дац, и цхьа тӀаккха и цхьа муха эр ду уьш, суна а ма моьтту уьш, со стороны беш бац уьш цхьа, чӀогӀа уьш международный и нах а уьш цхьа, о, цхьа уьш цхьа умный буй, развитый буй, оригинал ца хилча цара дийр дац, и аьлла, уьш наивность ю сан. Вай конституцица гӀуллакх долуш бац и международный организацияш, хӀунда аьлча цара уьш вай за стол переговораш охьаховшийна, оцу массо а хӀуманна реза а хилла, Россия ша инициировать дина переговораш, Масхадовс царна охьахиъна, вайн юкъахь дина международный, то есть межгосударственный договораш ду Россица цара нарушить дина долу тӀаьхьо. А вай конституци юкъахь уьш цхьа хийца гӀоьртиний, подменить гӀоьртиний, церах цхьанний пачхьалкхан гӀуллакх дац, и вайн юкъера вай гӀуллакх ду иза. Вот и боху ас дона, хӀунда аьлча по этим Хасавюртовским соглашениям дона устанавливаются дона межгосударственные отношения дона, политические, экономические, короче, все. Иштта документ ма ду вай дона. Цул тӀаьхьа дерг дона вайн оьшуш дац дийца. ХӀинца хьажал, хӀара гуш юй сан экран, гуш юй хьовсал? Хьан гуш руководствуясь идеями гуманизма и целью построения социально справедливого общества, исходя из высокой ответственности перед нынешними и будущими поколениями наших соотечественников, уважая права и интересы всех наций и народностей, провозглашая Чеченскую Республику самостоятельным суверенным государством и признавая себя равноправным субъектом в системе мирового содружества наций, принимает настоящую Конституцию и считает её впредь основным законом общества и государства. Хьажал, раздел 1. Основы конституционного строя. То есть это основа Конституции. Наиболее важные статьи входят в этот раздел. Вот статья 4, которая находится в этом разделе. Государство, его органы, да, ну, короче, и так далее. И вот это второй. Никакая идеология, второй абзац вот здесь. Никакая идеология не может устанавливаться в качестве официальной идеологии. Вот это вот они изъяли, цхьанге хӀума ца олуш. И вот этот шестой абзац. Религиозные объединения отделены от государства, самостоятельно управляют своими делами и действуют независимо от его органов. Государство поддерживает общественно полезную деятельность религиозных объединений. Вот эти два пункта из вот этой основополагающей, где вот здесь чётко прописано, раздел 1, основы конституционного строя. И они заканчиваются статьёй 16. Наиболее важные вопросы государственной жизни выносятся на всенародное обсуждение, а также ставятся на всенародное голосование, в скобках референдум. Всё, раздел 1 закончен, раздел 2: права, свободы, обязанности граждан и так далее. То есть вот сюда вот залезли преступники, там, Идигов, преступник Яндарбиев, к сожалению, да, там хоть погиб он, хоть президент он был, хоть он герой был, но вот это вот, оно, это чревато, это дело. Это является преступлением. Посягать на конституционный строй. Это тоже в Конституции отмечено. Иштта хӀума ду, цундела хӀокхара кегина болу къур буй, никто из нас не обязан абсолютно считать действительным и вообще Более того, мы, наоборот, как бы вынуждены или обязуемся всех, кто посягает на конституционный строй, считать преступниками. Вот и бакъ аса дона, цундела на основании этой конституции дона, как будто дона, заключать дина ма ю Хасавюртовские соглашения. Именно благодаря этой конституции дона вай как суверенное государство принимать еш, с одной стороны, Россия дина договорш. Цул тӀаьхьа берг дона, шай берг дона незаконный гӀурчаш ма бу. А хӀинца надо исходить от этого, кхидерш Ӏаддитина. Там не было, всё равно возвращаемся к тому, что вот действительно оригинал 92 год ю, и там, как бы там ни было, что бы там ни было, Хасавюртовские договора или другие договора, всё равно факт, и самое главное ю, это для нас козырь ю-кх, вай козырь ю-кх, вай бух бу-кх, буй, вай главный бол, бух бу-кх 92 год. Вот это он у нас есть фундамент, да? Вай фундамент, вай бух бу-кх, да, кхидӀа хӀу кегийнехь, хӀу лелийнехь, изий бая, тахана хьалха а даьккхина, кхин цхьа а вай яц, кхин хӀу кегийнехь дац, и ша дага вай государство. Вахархо, вот статья 22. Женщина и мужчина имеют равные права и свободы. То есть это то, которое мешает Джамбулатову. Но при всём при этом шай чур йоӀ яла, я шай веши йоӀ яла постоянно куда-то посетить, цигара, короче, цхьана митинг шуьйчи цига дӀакхуьйлу цо, делахь, вот эта статья: женщины и мужчины имеют равные права и свободы. Это ему позволяет. То есть он по закону это делает, шен йоӀ, короче, политический деятельность лелоьчу. Ну, в то же время он говорит, что и статья дӀаяккха еза, и нийса яц, против шариката ю иза. Дальше статья 23. Гарантируется равноправие граждан различных национальностей. Прямое или косвенное ограничение прав либо установление привилегий и преимуществ по национальным признакам наказывается по закону. Государство обеспечивает защиту прав национальных меньшинств. В Чеченской Республике устанавливается единое гражданство, ну и так далее. То есть вот и момент шуьйта там, давайте, национальный, как бы, гӀазкхи ущемлять бой, кхидой, вождой. У нас законом полностью это прописано и равноправие. То есть кем, какой бы национальности гражданин не был, он у безам боцуш, как бы равен перед законом. Короче, по римско-правовым, дон, аспектам, дон, вот и конституция, международный, как у всех государств. Да, да. Плюс-минус. Обычно хӀара цивилизованные страны шуй, вот как в Германии, как во Франции, как во всех цивилизованных странах, где мы проживаем, где вся ахлю сунна куда-то делает хиджр или хӀу олу цунах, ну, переселение, мухаджиры где находятся, вот эти все государства, у них точно такой же принцип законов, фундамент их государственности, как и у нас. Цундела, дон, то, что написано в Хасавюртовском соглашении, исполнить дайта возможность ю Россия, дон, муьлххачу хенахь. ИбрахӀим, тӀаккха хӀинца хӀара статья дӀаяккха еза, хӀара вайна оьшуш яц, хӀара вай изменить йина, без спроса, без этого дина. И нах судебный преследуемый хила безаш буй и нах, дац, и статья дӀайоккху бохуш берш, дӀаяьккхина бохуш берш, цхьа реформа йоцуш, эцу конституци тӀе гӀиртина болу нах, уьш преследуемый хила безаш бац уьш, и нах. Буй? ХӀинца ас хьамло хьуна государственный строй тӀе посягать дар статья ю. Цкъа, во-первых, хӀара дӀаеша лаьара суна. Тоже статья 4. И абзац 4. Раз, два, три, четвёртый абзац. То есть то, что абсолютно никакое ни правительство так называемое, ни президиум ЦК КПСС, никто из них не считается вообще нашим государством ни законным, ни вообще никем. Вот это вот четвёртый пункт четвёртой статьи подчёркивает. Не допускается создание и деятельность политических партий в государственных органах вооружённых... А, не, не, извиняюсь, извиняюсь. Извиняюсь. Вот, в третий абзац есть. Никакая идеология не может устанавливаться в качестве официальной идеологии. Это изъятие ноги. И второй абзац. А вот третий абзац четвёртой статьи. Партии и иные общественные объединения создаются и действуют в рамках Конституции. Запрещаются политические партии и иные общественные объединения, которые пропагандируют расовую, национальную, социальную, религиозную, классовую вражду, призывают к насилию и ниспровержению конституционного строя. То есть любой вагуй, кто говорит, какая нам без разницы, какая конституция, нам не нужна, у нас низам, у нас шазам. Вот это вот всё входит туда. Плюс входит расовая, религиозная и так далее. Вот эта неприязнь, которую пропагандируют вот эти идеологии, да, там кефирш, хӀун аьлла дина, хила дезий кефирш, бусалба саг вохуш вайна, там, дальше тоьхна, короче, да, новкъара дӀатаӀо везий. То есть призывает к насилию, призывают, которые пропагандируют расовую, национальную, социальную, религиозную, классовую вражду и так далее. И призывают, короче, призывают к насилию и ниспровержению конституционного строя. То есть все вот эти деятели, которые вот этой деятельностью занимаются, они вообще полностью ноль в нашем государстве. Полностью их наша конституция аннулирует их деятельность. Хаа ца хууш лелаш хир ма бац, нах дац, хӀинца мо эр ди, цхьа посылаться доху цара хӀинца. Асланс иштта аьллерий, там, Зеламс иштта динерий, иштта цхьаьна тӀетотту цара, хӀума дац иза. И Асланс динехь, и Зеламс динехь, хьаъ динехь иза дац. Кхана Ӏуьйранна цхьа государственный хӀума хила дӀанисдеш дац. Цаьргара уьш белла балахь, всё равно дац, нийса дацара аьлла спрос йийр ю уьш. ТӀаккха хӀинца тахана и хӀума иштта дара бохуш дац, и статья дӀаяккха езий, хӀара дӀадаккха дезий бохуш болу. И нах ответственный хир болуш бу-кх уьш, преследовать бийр болуш бу-кх уьш, жоп доьхур долуш ду-кх цаьргара, цу хӀуманна тӀехь, да? И вай, ХӀокхуза гой, хӀара статья 5 а дика ю хьуна вахар. Государство, все его органы, должностные лица связаны правом и конституционным строем. То есть, ша вега конституционный строй кӀелван везаш ву. В Чеченской Республике обеспечивается верховенство Конституции и законов над всеми иными нормативными актами. То есть, кхидӀа мел долу нормативный акт и любой устав, там какой-то, тӀелецна любой хӀума, иза стоит, над этим всем стоит Конституция, и они должны соответствовать Конституции. А хӀу низам, хринзам, а хӀу тӀелочалахьа, только в рамках Конституции. Законы и иные правовые акты, противоречащие положениям Конституции, не имеют юридической силы. Всё, это полностью фу, ничего не цхьа а хӀума дац. Нормативные акты, не опубликованные официально для всеобщего сведения, не обязывают граждан и не применяются судом. Нормы Конституции имеют прямое действие. Законодательная, исполнительная и судебная власть в Чеченской Республике разделены и в рамках своих полномочий действуют самостоятельно, взаимствуя между собой и уравновешивая друг друга. То есть и кхойтта власти ю, судебная система, законодательная парламент и исполнительное правительство. Уьш разделены ю, чётко разграничены ю, и как бы три ветви власти, которые между собой как бы синхронно работают. Иза обычно фундамент, обычно как бы УРСС. Главное, основополагающее в любом на сегодняшний день цивилизованном государстве. То есть и разделение власти и ветвей власти. В цивилизованных странах они все разделены. Суд, короче, правительство, оно не имеет власти над судебной системой. То есть любой там какой-то чиновник, он подсуден, он попадает под суд, там парламент занимается законодательной деятельностью, правительство занимается исполнительной деятельностью. Иза признак цивилизованного государства. ИбрахӀим, цхьа хатта вара сан дона. И первостатейный дона, оха дона, Конституци статьяш яцара. Уьш дона только через референдум бен хийца йиш ю, вай парламент дона хийца йиш ю иза Конституци тӀехь. Первостатейный статья. И основополагающая статья ю, в первую вот эту раздел, все статьи, входящие в первый раздел, они являются основополагающими и наиболее важными. И также есть в других разделах тоже статьи, которые наиболее важные, которые тоже только там референдумом можно решать. Например, вот есть такая статья во втором разделе. Сейчас, один момент. Ну, короче, вай государстве 40 часов в неделю рабочий сахьаташ дуй. Так, раздел 2. Республики по международным трудовым соглашениям. Так. Сбор ду, военное положение, вот и дона, цхьа указ дина дона, военное положение ю аьлла. На основании этого положения дона парламент имеет право менять дона статьи Конституции? Категорически не имеет права. В военное время Конституци тӀекхочуш йиш йолуш яц вообще. Цхьанна пачхьалкхехь, цхьанна дуьнен тӀехь. Да, да. И вообще в военное время Конституция должным образом не работает. Она работает, например, вот как в Украине. В Украине она может работать, потому что Украина как Не бы вся захвачена территория, вот. Да, она может от фашистов русских отбиваться, и они могут на одной территории вести оборонительную войну, а вся остальная территория у них как бы полноценно там жизнь идёт. То есть все работают, все там для фронта, короче, там трудятся. И там работает полностью конституция, там работает обычная судебная система, там полиция, там все вот эти органы, институты власти, они нормально, как и в мирном государстве, короче, полностью функционируют. Но в нашей ситуации, когда у нас полностью, у нас не было ни патриотов систем, ни хаймерсов, у нас небо не было закрытым, на нас вообще мало внимания обращала мировая общественность. И вот из-за отсутствия вот этой там поддержки, из-за отсутствия, из-за, ну, безалаберности, попустительства мировой общественности вот с нами поступали вообще вне каких-то законов, конвенций, полностью как угодно. И наша вся территория подвергалась русским обстрелам, бомбёжкам всех запрещённых, незапрещённых. То есть вот в таком состоянии наша конституция, она абсолютно не могла работать. Чтобы она работала, там нужны какие-то ангелы, в которых снаряды не попадают, в которых пули не попадают. И в каких-то ангельских зданиях сидеть там и какие-то решать вопросы, законы какие-то устанавливать. Короче, в каком-то параллельном пространстве, в параллельной вселенной, которая как бы, ну, это я как бы утрирую там из области фантастики ду, но по-другому у нас не могло работать государство. Поэтому в нашей ситуации конституция, она отодвигается в сторону и вступает закон военного времени. То есть, и поэтому там Эцунах кхета вай, Ибре. Сборгам дона, вайн харца хууш дона, эц минор Масхадов дона, указ дуй те дона, даьккхина. Что он имеет, что дал разрешение или в связи с военным положением изменить статьи Конституции. Цуьнан подпись йолуш, эццахь указ дуй вай. Долуш дац иштта указ, хилча хила йиш йолуш дац. Хилча, тут же тебе сказано в статье, что это, вот я же зачитывал статью 5, статью 4. Вообще это не имеет никакого юридического, абсолютно никакого фундамента. Кто бы президент вори да вуй, каш чуьра хьала а ваьккхина, цунна искусственный интеллект запустить дина, цуьнга цхьа хӀумаш подписывать дойтуш, цуьнга акташ, законаш юкъа догӀуш, иза дӀаволла тӀехьа моторчик бевлла. Цхьа цо лелош долу хӀума, это абсолютно, фу, ничто не значит. Ибрагим, можешь? После Хасавюртовского соглашения лелийна дона, ша берриг гӀурт бу-кх дона, цхьанниг цхьа юридический сила йоцуш. И хаьа лууш вара. Цара военным временем, Маршал, Хаймерс, вот смотри, хӀара ю иза 5-я статья ю, нормативные акты, вернее, Чеченская Республика обеспечивается верховенство Конституции и закона над всеми иными нормативными актами. Законы и иные правовые акты, противоречащие положениям Конституции, не имеют юридической силы. То есть противоречие Конституции, а мел чӀогӀа низам, кустаз вай, тхо тӀемалой ма дара, уьш массо, тхо вообще чӀогӀа тӀом беш ма дарий туда-сюда. Во-первых, хӀокхара юьйцург вообще хас, вообще полный эшпа ю хӀара юьйцуш, да? Полностью пича юьйцуш, эшпа юьйцуш. Называйте это как хотите, потому что оцу кусташ юкъахь болу нахана хӀокхара тӀелаьцна йолу цхьа низам-шизам вообще хӀун ю ца хаьа. Абсолютно неграмотные. ТӀемалой бу цигахь, буйна автоматаш эцна лелаш бу. Просто и тӀехьа Ӏаш йолу закулисный. ХӀара ша йолу, хӀара, хӀун яра сан иза? Короче, отребье яц. Цара иштта пропихивать деш, цхьа хӀуманаш ду уьш. И списывают это всё, адресуют эту, как бы, инициативу, там, тоьпаш а эцна лелаш болу нах бац царна. О, иштта церан тӀелаьцна ма дара, церан хӀун яздина. Церан, уьш хӀун юьйцу а ца хаьа цигахь. Тоьпаш эцна лелаш нах бу. То есть оцу кусташ юкъахь мел чӀогӀачара и тӀелаьцна, даже цара и тӀелаьцна, церан ворхӀе дас и тӀелаьцна, тоьпаш эцна. Самый чӀогӀа топ йитинарг вуй, самый дукха гӀазкхи байнарг. Уьш хьа а гулбина, цаьрга, короче, цхьа хӀуманаш тӀелоцичи, церан абсолютно это фу, ничего это не значит для народа. Но если народ не присутствует, будучи свободным, на каких-то там вот этих мероприятиях, да, по конституционным вопросам и так далее, шена язйийр ю, хӀу, шена цхьа записки чу или шена цхьа дневник чу. Суна иштта а хила лаари, суна цхьа Аллахье дина дезари кхузахь, или суна Иисус Христосиниг дезари бохуша. Это шена цуьнан личный дневник ю-кх иза, цуьнан шен личный, короче, чаяниеш яц, шен ма-товв леладан йиш йолуш ву-кх иза. Единственное, ГКО. Единственное, имели право на военное положение йолуш, ГКО ввести. Остальное ничего Конституции трогать не имели права. Йиш дукха хилийтийша. Бек ма баккхалаш. А цу хана, если бы Дуди, Джохар Дуди дийна волчу хана, если бы, например, он и правительство оттуда уехали бы, они бы могли сейчас функционировать легально, как правительство в изгнании? Могли бы, но менять конституцию не могли бы. То есть у нас было бы реально действующее легальное правительство? Да, конечно. Наверное, надо было им оттуда уехать тогда. Ну, Джохару не надо было никуда уехать. А вот уже Масхадову это под вопросом. ХӀинца цхьа муха эр ду иза? Нийса кхетар ду аьлла хета суна шу. ЧӀогӀа хаза хета суна хӀинца, просто доктор эр ду аса, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ву аьлла а хета суна иза. И доктор дика цу хӀуманна развитый ву аьлла а хета суна, тӀаккха Ибрахьима и хӀума тӀаьхьакхуьуш иштта. ХӀинца аса, со ву, со цкъа интернет чохь аса йоьшу и вай конституци яц 92-го года. Ну, всё равно дац, со иштта тӀаьхьа ца кхуьу со. ТӀаккха хӀинца иштта цхьа обсуждать деш хилча, и тӀаьхьакхуьуш болчара, и нийса преподнести деш хилча, сиха хьалоцу аса и. ХӀума дац иза. А тӀаккха хӀинца со вахахина аса и юха-юха и еш а дац, тӀаьхьа ца кхуьу со эцу хӀуманна. ТӀаккха и обсужденеш и сих-сиха еш хилча, эцу хӀуманна цхьа мелла а тӀаккха со санна ша шорта хир бу аьлла хета суна. Нах а дац иза. И хӀун мегар дуй, мегар даций, хӀун динерий, хӀун хир дацарий, даже хӀинца, хьая, чӀогӀа хаза хета суна. И Аслану и принять динехь и закон, кхара насылаться дукха ма бай, цунна тӀетоьттучий, Зейналовс динерий, Асланс динерий, Асланс тӀе указ даьккхинерий боху. И хьа даьккхинехь хьа нийса дац, кхин аьлча дац, там всё уже, закрыт этот вопрос, дац. Доцуш ду иза, дац. Уже хаьа хьуна, дац. Действительно, цу тӀе гӀерта йиш а яц, и тӀаккха хӀинца, и со санначарна аша иштта обсужденешкахь иштта вай дуьйцуш и хилча дац, цхьа мелла а сиха тӀаьхьакхиар хуьлу цунах дац, и цхьа муха эр ду, аса йо повторять ца до, и Конституци хьа а эцна, эцна йоьшуш хьа со, ну, тӀаьхьа ца кхуьу со, тӀаккха хӀинца вай хӀинца обсуждать муха до, тӀаккха тӀаьхьакхиа волало дац, иштта тӀаккха мелла а аша, шуна хаа а хаьа, и муха дийца деза, муха ала деза, тӀаккха аша иштта цхьа хьехам, алсам хуьлу-кх шуьгара а дац иштта, чӀогӀа хазахета, и сих-сиха дуьйцуш хилча, и обсуждать деш хилча дац, хӀун мегаш ду, хӀун мегар дац, хӀунда мегар дац, магийта йиш йоций, тӀаккха хӀинца юха а хаттар кхоллало со. 33 года дӀадели вай, Конституци хьалаьцна вай. ХӀинца эцу хенахь, хӀинца соьга хаьттича боху ас, чӀогӀа хьекъал долуш нах хилла аьлла хета суна, вай Конституци кхоьллинарш бац уьш, настолько дац вай адамаллиций, нохчаллиций догӀуш долу хӀуманца, цхьа настолько чӀогӀа дина цара иза, и тахана и Конституци кхолла эцу кепара хьекъал долуш нах хир бара аьлла ца хета суна, ну, эцу хенахь нехан хьекъал хилла аьлла а хета суна, тӀаккха и возникает вопрос, хӀинца тахана хӀокху мировой обществон хьалха и вай актуальный юй вай эцу хенахь принять динарг? Муха хета шуна? Суна хета иза. А шуна муха хета? Актуальный хетий шуна иштта? ГӀорччӀ аьлла хетий шуна вай Конституци? Донахча, маршо. Актуальность цкъа а дӀайолуш ма яц цуьнан, вахархо, даимна актуальность ю оцу международный правоно, то есть международный обществено вайн тергало йичахьана, царна хьалха охьадилла вай пачхьалкхан бух бу-кх вай гӀарчӀ аьлла, вай дӀабаханчара, ну, в смысле, таханлерчу дийнахь хьакхачийна-кх вайна бух, мел чӀогӀа цунна тӀекхийдинехь хийца, гӀоьртинехь хийца ца елла-кх цаьрга, ахьа ма-аллара, чӀогӀа нисси дика цара йина хилла дера, цара бух дика охьабиллина хилла дера, тахана и бух гӀарчӀ аьлла дӀагайта йиш йолуш цӀена бух бу-кх вай оцу пачхьалкхан. Дон Ахча, тебе не стыдно? Петю видел ты? Цхьанне ала хӀума доцуш, отта хӀума доцуш, оцу конституци тӀе вайна массо а агӀор йохкам болуш конституци ю-кх и, ма-дарра дийцича. Прошло 33 года, да? Так, хӀинца и международный законаш, конституцияш юккъехь дац, тахана а дац, привилегия йолуш ю-кх вай конституция. Хотя 33 года прошло, тогда у нас были намного умные люди. Дика хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш хилла-кх и нах, кхоьллина болу хилий, факт ю-кх иза. Хилла дера, дона, Джохар Дудаев санна хьехо долуш тахана мила хир вара? Цхьана Джохар Дудаевс кхоьллина ма яц иза, иза наха до ярташкара гӀиллакхаший, вайн вовшийн юккъехь долу вай Ӏадатший, вай Ӏедаллий, вай до хьаеана вай культурий царна сравнивать деш кхоьллина ма дай и конституция. Просто так, в один день цхьана Джохарига ала аьлла, Джохарс ала аьлла, кхоьллина ма яц иза, и массанхьа шайн информаци хьалахьайна. Ша егги таккеш дона, цара и Джохар коьртехь волуш согласовать йина ма ю. Да, конечно, конечно, согласовать йина, но ас боху, главное, информация хьалахьайна дина ма ду иза, хьажал, цундела вай вешан Ӏадаташца, вай, ну, вай вешан закон Ӏедал дац, вай нохчийн Ӏедал дац, цуьнан царна адамаллица догӀуш дерг муха ду, адамаллица. Йина, вахархо, йина хьо комиссия кхоьллина цкъа дуьххьара специально, по конституции кхоьллина комиссия яра, масийтта хьекъал долуш нах цу юкъехь хилча, цӀераш хууш берш бу вайн юкъехь мел-мел вара. Цара кхечу вайн гунахьа долу пачхьалкхаш царна юста юстуш, Латвия, Эстония цаьрга хьош, цаьргахь долчуниг пайдехь дерг хьаоьцуш, вайн пайдехь дерг тӀе а тухуш, нийсина хаза нехан санна гӀарчӀ аьлла кечйина конституци ю, цу хенахь хир болчу дешначу наха, интеллигентначу наха йина ю-кх и. Вовшах. ТӀаккха референдум хӀоттийна, вай къоман тӀелаьцна ю-кх и конституци, вай бух, вай паспорт, вай домовой книга ю-кх и конституци. Ай, да, да, дац, всё равно иштта дац, иштта хӀума хезаш мел хазахета дац, дӀавуьйр дегӀе зуза до, вешан государство йолуш, вешан Ӏедал долуш нах ду-кх вай. А? ХӀокхаьра хӀуъа ийцахь, долчаьра хӀуъа ийцахь, вукхаьра хӀуъа бахахь дац, всё равно ду-кх вай. Иштта цхьа денал кхаьчча вай, эца йоьхчу хенахь дац, галдаьллачу хенахь дац, и шадолу хӀума галдаьллачу хенахь, хьекъал кхаьчча вай, эца хӀуманна тӀехь дац, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, вешан государство кхоьлла, вешан конституция, тахана уццул денал долуш цхьа государство хир яра аьлла а ца хета, тӀаккха и цхьа дегӀе зуза а оьхуш хазахета, чӀогӀа хазахета, воккха ву эца хӀуманна тӀехь, делахь а воккха. Шуна массарна а Дела реза хуьлийла иштта аша дийцарна, воккха ву, шуна и хууш а и хӀума. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, кӀентий. Петя, что ты замолчал ты? Дон Ахча, как тебе, Петя? Петя, Петя. Не, Петя. Короче, коротко, я просто занят. Смотри, Петя — это казак, это Веденский район, это Вышнее Ведено, Петя. У нас Петя не было, у нас Петро. Петя не в Вышнем Ведено, у него, он на чеченском, смотри, смотри, он на чеченском языке говорит с этим. Переселяли из этой, из России. Ну, слушай. Это веденский казак, это не сунженский. У нас не Петя, у нас Петро, Павло, Василь. Всё, пока. Смотри, смотри, ты здесь не мути. Петя разговаривает с акцентом ачхой-мартановским, как минимум. Ассиновский, ачхой-мартановский. Так что он вообще не веденский никакой. Не надо здесь людей там за нос водить. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Ты лучше, марша вогӀийла, ты лучше сам выучил бы два-три слова уже хотя бы. Ничего себе, Петя даже, хоть тебе не стыдно? Нам неудобно за тебя, Дон Ахчи, неудобно за тебя как-то. Гуноевский, как-никак. Петя, Гендердоевский. Вистхила, Эсен. И Петя нравится, хӀун бахьана ду те, Ибрахим? Петя законный кӀант ву-кх. Нормально, нохчийн маттахь вистхуьлуш. Не зря, как бы, всё равно культура, обмен культур. Это нормально. Дика-м дийцари? Да, иштта и мотт санна, иштта лелар вуй хаьий хьуна, иза там вайн юкъахь уже. ГӀиллакхаш лелор ду цо, ша шеко йоцуш. Маршалла ду, нохчийн къоман нисанчаьрга. Салам алейкум. Марша вогӀийла. Ва алейкум ассалам. Цо гина хьуна, цо даже Петя бохуш, цхьа шен приход тухуш. ЦӀе вуй аьлла, цхьа шен приход тухуш, да? Петя ву боху. Бакъ ву боху. Не, гина, он знает, что даже смешной ду и Петя, до того, что нохчашна юкъахь лела. Аса цица чӀогӀа товр ма дарий къамел. Мы, у нас, как у русских, бохуш, трактор тӀе ваьлла, карипат леза, ша вега вала веза бохург вацара. Аса видео юьту цхьана а, кхоччехь. Нас у русских бах, ну, мы русские бах. Нас русских так принято бах. И мичахь дара те цунна? Иза собрание яра ша 5 ма йоккхуш, бисмиллахӀ, цхьа хьошка баркаш, цхьа чӀогӀа старый видео ю цхьана. Хьажа, хӀара сурт цигара-м дац, аса сурт гойту хьуна. Цигара сурт-м дац. Цигара-м дийр ду. Петя, Вася, это аски, это москали, это русишин, москали. А мы украинцы. Как объелся черемши. Наелся сегодня черемши вдоволь. Хьажа, смотри, хӀара вуй иза, Халиф. Сунжинский хӀара вуй? Хьажа, Сабар де, гуш вац, бехк ма билаш. ХӀинца гуш вуй? ХӀинца гуш вуй? Гуш ву, гуш ву. Ох ты, ох ты. Как чёткий донской, донской казах. Вот прямо крест, прямо к лицу. Ваш Дон-Дон, Дон Ахчи. Ваш Дон-Дон там. Дон Ахчи, ваш Дон-Дон. Я-то думал, откуда Дон, Дон, Дон. Ну, донские казаки, походу. Но очень похожи визуально так на донских. У человека есть миллиарды, но выглядит как бомж, брат, прям. Вот, именно типичный донской казак. И дала цхьа Степан Разин олуш дона цхьа книга ю-кх дона, короче, как исторический сценарий лош. По иллюстрации этой книги дона точно сходится это его фото дона. Цхьа хӀума, бомж ала, иштта ма хеталаш, цхьа нах ца веаш вац, но ас мо гу-ду кхузахь, цхьа миллиардаш долуш хилча, цхьа адамийн сипте ца буьйту, цхьа гина, цхьа маште санна, цхьа. Суна цхьа вид ца хуьлу церан. Абсолютно. А нохчи вац, цунна мел тиша хӀума тӀевех вала, чӀорх аьлла хуьлу. Вид хуьлу цунна всё равно. Цхьа тиша баьржа ду, рабочий форма яц. И тӀевех вала, нохчичо шен куцкех хуьлу. ГӀорт аьлла, стойка ма. И тиша духар, жаста, дӀабаьхна, кхин духар баьхна, чёткий, короче. КӀант вуй хаьа, духарца къасталуш вуй хаьа нохчи. Торш фу, меле аьлча, бичуган, там любой, да, московский бомж хилла, там, метро Ӏуьллуш. Типичный, и бичуганский вид хӀума ца, заметить ца дина аша. Хьовсийша цаьрга, массаьрга а дика. Представь, миллиардами ахча долуш нах бу уьш, адамийн куьций ца буьйцу уьш, хӀуъа хилча. Петя, тера буьсу-буьсу хьале. ХӀинца, дело в том, что у Дон Ахча, видимо, семья слишком националистическая была, потому что вот у нас был, короче, сан вешин накъост вара. У него был друг, короче, тоже русский там, ну, русский казак. И у него, он говорил, что у него родители, типа, там, русские, но сам он цӀена нохчи, на чеченском языке так и говорил. Шен да, наверное, там иштта ду, но шен цӀена нохчи ву туда-сюда. То есть это вот родители, когда тоже как бы позволили, да, там воспитание туда-сюда. А те, кому, по всей видимости, там запрещали, говорите только на нашем, там, туда-сюда. И вообще, будьте, короче, русскими. Вот в такой ситуации там, видимо, уже тормоз такой произошёл. Я думал, что ты хадис расскажешь про Умар бин Хаттаба. Умар бин Хаттаб же тоже не позволял говорить. Я замечаю, второй раз ты уже смягчаешь эту форму. Они говорили, не говорите на нашем, а говорили, говорите на человеческом языке. Да, да. Да. Говорите на человеческом языке, говорите. Тесла, сразу ты тормозишь. Тесла. Тесла, хьажал, хӀокхара на человеческом бохуш, вукхара Аллахьан мотт, Делан мотт, святой мотт бийца бохуш, между двух наковальня бохуш. Да-да-да, на бабуинском эти просят, на обезьянном, эти на человеческом, по ихнему мнению, конечно. Тесла, де ма мощно къам ду вай, бу Тесла, буйх хьакхи шин империю, а дохка къарца лохцаьгой. Ма чӀогӀа Дала дуьхьал и генаш хилла вайн. Дела реза хила иза вай дайшна. Дела реза, Дала сий дойла церан. КӀел хӀотта меттиг ца буьтуш дӀабахана уьш. Дала сий церан муха дийр дац. Просто тахана цара лелийна хӀума хьалаьцна, хӀара осал ду, хӀара пайда боцуш ду аьлла. ХӀума ца лоьхуш, усиленно днём и ночью лоьхуш. Урус сказал, хӀун аьлла, поляк записал, ва хӀун аьлла, буддист сказал бу. Иза туьйранаш вуьтуш, представь, вай дайша. Тинех шакъияч, цхьа нахана тӀехьа дӀалаьцна шайгара хьаала ца яхь, ну, дӀакего дац, шоьжа туьйра дуй ма хаьа вай. Оккха, Делан связи ваьлла бохуш, цхьа туьйра ду, юккъе вукхана уруш бу, шоь гӀуллакх деш. Э, дӀадеха дойлаш. Нохчийн мотт, Дала дӀаэцийла шу багара, дийца а ца луш, бицлур бац те шуна? Буй хьакхар ду. Сравнение, что ас миллион сравнение я говорил, ас русский, бедуин, араб, цхьаъ ю. Просто не разлей вода, просто тут солнце чуть обожгло шкуру, тут чёрные свиньи, а там чуть побелее. Одно и то же. Просто тютелька в тютельку. Буйсан тӀелатар тӀе дӀаволалла. Цо под утро уггар наб чӀагӀъелча. ДӀадоккхуьйту шатухуш верг ма хилли, нах бешам болуш бен тӀелата ваьхьаш воцуш. Это, жопа, бераш ли ду, зударий бераш, хӀума ду, не, дӀатӀебахийта эшкал, короче, чёрт с ними. Представь, всё, хӀара къинхетамехь ву боху хӀара, представь, мел къинхетаме ву. Маша, Маша, Алла, цец-цец. А шу хӀокху къинхетам бац. Дала ларвойла шу къинхетамах, буй хьакхарчий. Халиф, цхьа хӀума ала лаьара суна. Эцу Ӏаьрбошна и вай ара будулакаш юкъахь хьо иштта хьажа волавелча дуй, хӀара вайнаш дуй, намного дуй, там и хуже бу хьуна царчолла, эцу будулак, эцу Ӏаьрбошчолла. Ӏаьрбоша ахь хӀуъа дичи дац, они знают там, цхьа хӀумма эр дац хьоьга. Ахь хӀорш. Тарафил дан меги ма хаьа царна, пайхамар дӀавоьдуш ма хилла хӀуъа аьлчи, муьзза ма мугӀ аьлча. Ца хезча санна, цо Ӏовдал бац Ӏарбойн шайн дин ду иза. ТӀоххал дӀа ма ду царна. ТӀехула, ну, хӀокхарна дац, хӀокхарна вообще ахьа цхьа хӀума аьлча шайн ден-нан тоьхна санна хета хӀокхарна, дуй там, вай, сабар де там, ши ворхӀ деха диссана дацара, нехан говр ю хӀара, нехан дин хьалаьцна, нехан вир ю хӀара, эца вир хьалаьцна, дуй, говр яхъеш ду шу. Сабар де, тормози. Кхета а ца кхетош, дуй. Шайн деха диссанца санна дац, Ӏаьрбой хӀума хьалаьцна. Ӏаьрбошна ахь хӀун аьлча, цхьа а шайн да, шайн ден ваша, шайн ден да хуьлийла ма ца лаьа, кхарна иштта юьртахь, махкахь лелла иштта. И пайхамар муха хуьлуьйту кхара? Шен ден да, шен ден, хьан да, хьан ден ваша, хьан ден да иштта лелча, муха хетар ду аьлча, къобал ма ца до, кхара иштта хуьлийла ма ца лаьа, кхарна шайн цхьа, иццехь муха кхетайо со? Кхарна-м ца лаьа, но делахь и хӀокхеран элча, и шен дагадеанчохь охьа а хууш, охьа а хууш, бехлуш, кхо тӀулг хьоькхуш лелла вац и там, хӀокхара хӀуъа бахахь. Хьан деша яздинарш балаболуш яцахь, иштта дан ду, мила вахь. Вайгара придумать дина хӀума, да, хӀокхара яздина, охьадиллина кхара цхьа ду моьттуш. Ну, царна вахь цхьа нормально хӀума ду. Вай долччохь цхьа дийца а товш дац, цхьа кхара Деле ду а бохуш, гӀад Ӏамале ян хӀокхара. Цхьа Деле ду. Вообще, шу коьртан дика бац уьш. И Закан-Юьртахь кхин цхьаъ йоккха учреждени, халипач хӀиттийта езар ю кхаьрга всё равно. И эксперимент вовшийн тӀаьхьа ю кхаьрга. Уьш эцу тӀе а тевжина, шайн хабар дуьйцуш балахь, вай царна и напоминать дан дезар ду, и бакъ далахь дацахь, эцу и бакъ хеташ, и ду бохуш, хьан бохуш ма буй уьш, и къобал деш. Иштта ца деза хазар. И Аль-Бухари балабол ю, я Коран яздинарг балабол ю, я шу балаболуш ю, иштта дан деза, шу балаболуш. ХӀунда шу тӀаьхьа ца кхуьйту уже, ара балаболуш, хьерах, хьерах, мерах чехка еза. Цхьамма иштта дуьйцуш, вукхо вуьшта дуьйцуш, шинне агӀор и кхетам дуй, дӀа чу боссо беза царна, иначе там вариантов нету. Или и балабол ю, или шу балабол ю бохуш дуй. Лубянский поп вац, молла ву, цхьа поп ву Лубянке, шен закон удостоверение долуш, шен стачки долуш, шен охрана йолуш, шен двух соткаш йолуш. Цо бахара, кхин, ватуе бохуш, нийса ца кхета, и кеда чу хьа а йоккхуш. Со бадаш, и хьадис чохь, и кад шен да велча, доккха и чу беттарг. Оцу хьадисашкахь ма бац и кад хьахош, и кад гайта йиш ю шу, хьадис иштта экран тӀе дӀахӀоттина, оцу чохь санна, хьовсал, хӀара кад бу, Ӏарбойн маттахь, хӀокхунах кад олу, кеда чу хьа а яьккхи, шурма ле ма ца аьлла, цига вахо веза аьлла, хӀей. Дебилаш шу, вообще, шун ма Ӏовдал хийти нохчий. Ваккха везаш ву хьо. Это, Пример, цхьа возраст, Пхи оза ба? Пуч юч. А, оззалц. Но батон, не? Батон золза, хезар, и, я, оха, и, орт, вуьшта узар ма вац со. Веза, зудчух ваьккхича, вуз ма ву стаг. Но батон, не, есть, та ши, кхо батон, не. Да, пара, шура, уж батон, хо, вур. ХӀокхарна дера моьттура ас, цхьаъ чу веанчу хенахь дуй, цхьана пхи минотехь дуй хӀокхарна чу. Стакан чохь шура яккхий, да, шура иштта охьайиллуш ю цо. Там этот, цхьана дийнахь процесс бан ю. Хезар, но бежнаш тӀетосуш фермашкахь цхьа аппараташ гиний, бежнашна тӀетосуш цхьа аппараташ хӀуллакх фермашкахь. И хилла те церан цу хенахь? Резко хьайоккхуш. Тадел ца. И хила санна къамел до ца. ХӀун дагадеана, хьан, шура яц? Вай цӀахь хӀинца вай маьрша доцу шура юхкуш ду тӀехь упаковка тӀехь, сала а виллина, кар-кар биллина. Шура кеда чуьра еза аьлла. Я реклама и еза. Кеда чуьра мала шура. И бепиг кӀарта мега йоцу. По желанию, по желанию. Халиф, и вообще дика эмблема ю иза, вообще там это зарегистрировать. Хуя, запатентовать не шун зоне, я тебя. Декъа ву, со декъа ву. Вай ши мо. Молочная, вай ши молочная хьавел шун. Да, да, обязательно. Кефирах кафир аьлла, кафир 3,5, лучший кефир в мире аьлла. Иза а дика ю. Цхьа бренд выпустить еза, так что упаковка шош. Если ты хочешь стать братом и заходить в одиночку к нашей сестре, а что улыбаешься, пьешь, саши из. Да, салам, Уильям, выпей наше молоко, и все двери открыты, али. Собар де, да, Халиф, да, бежин шур мелчи, бежин брат хул хули. Полностью. А, божал вогӀуш хуьлу кху мича. Да, да, ай, ой. Гази брат хуьлу. Ша бежан мол хилар тайп дуьйцу къамел ма ду цо там, дац там, стежевать еш, дуй стакан чохь ло бохуш там. А руду, да, там этот. И стежевать целый де ма деза там этот 50 грамм стежевать я. Окъу ду там это. Маше юм ца моьтту там тӀара тӀе а йоьллина, дуй чу узуш. Шазар, дайна пхи аз вузал, шура яттиг, яттиг яллур яц стаг вац, дайна пхи аз вузал шура. ТӀаккха халифара алахь там этот, 15-16 чу кхаьчча ю, йоӀ цӀа бер хӀума, шура хӀу ю хила, цунна мичара йолу и шура алахь там этот. Вообще нереальный, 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 цхьа тупой дац, охьахи хӀара дац, бежний мола, ала, олуш там бац, хӀара базарить деш вокхун, и стежевать дина боху. Шена ахь ца хета хӀокхунна. Короче, цхьана дийнахь, шу дешо дала, цхьана дийнахь Тумсо эфире нисвеллера со. ХӀара вац, Салахь вац, и цунна, короче, йогӀучу вара, типа, бежний молла ву боху. Аса аьлла, им бежний молла вара, аса хьо юртахь бежний лор хӀоттур ву, Тумсо, иштта вай ца дийшча, тхо юртахь бежний лор веза. Бежний лор хьо ву, бежний молла волуш ву. Датта, да, аса. И вообще, да, и цхьа хӀума хууш воцуш, цхьа чу оьккхуш хьуьй вац. Цо дийцича товш дарий. Муфтис дуьйцучу вообще, вообще смешно ма ду и къамел, дац? Тахана вузалца пхи кад шура яккха. Инзар хан ма еза иза. Нереально ма ду и, дац? Инзар хан. Цига охьахуьйшина цу Европашка, цхьа хӀун дина охьахуьйшина, цхьа бусалба дин бехдан гӀерташ борш, шуьга сан шо гӀуллакх хир дац шу, собар де, Салахь. Хьо стопроцентно дуьненна хууш волу нохчийн къоман мостагӀа вац, цо финансировать деш, бусалба дин дуьйцуш волу. Хьо вообще каким боком хьо бусалба дин относиться деш ву? ТӀаьхьа ца, хьо вообще тӀаьхьа ца хета. Не, хӀара ялсамане, Халиф, ялсамане ваха кечвелла ву-кх, до того дика стаг хилла, да, кхетий хьо? Цу дуьненна массарна вовшах вуй стаг мила ву, а? Но бусалба стаг ву-кх. А видео ю, лоьхуш ву со шен да велла стаг, ИбрахӀим Ӏовкар вара. Эри, хӀокхара иштта шаьш бадана хьала шаьш жайнаш тоьхна, маьждиге хьабаьхкинчу, вукхунна хазахетар, чӀогӀа настроение йоцуш важа цхьа олвелла. ГӀан гина шена бахара, Салахь Лубянский, поп вац цо, пайхамар вац цо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Кадыров Ахьмад-Хьаьжа кӀант хьавола, шен хьавола бохуш. Типа, хӀара шиъ марвахкаш. Ибра, йиш хилча хьажа, шен ден докъа йогӀу, и сарани, вукху телефон тӀехь дуккха мерса. Иштта и гӀан гина шена, Лубянский поп ву, пайхамар ву. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа хьан кӀант хьавола бохуш, цхьа марвахкаш баьхна. Короче, дерг ца йолуш, дукха. Иштта къамел ду шуна, кел хьабис. Мет цхьа, дуй, цхьа молодой зуда ялийна а воцуш волу цхьа там, молла ву бохуш волу, и хилчам цхьа хӀума дара, там цхьа хӀума ца хаьа. Ну, хӀара алахь, там къандала къукъ да, цхьа ког кеше бахана, и долу хӀума хаьаш волу зуда, и бер, и шура, и мичара хьан долу хӀума хаа дезаш волу хӀокхунна алахь, хӀокхо дуьйцу хӀума ду и. Цхьа молодойчо дийцчам цхьа хӀума дара, цхьа ца кхеташ вара аьлла дац, эцунна тӀе дуй ссылаться дийр дара вай там, хьажахь шен опыт ца хилар, цхьа хӀума дуьйцу кхокхо, шен кхетам ца хилар тайпа. Ва хӀара ма ву къана ваьлла дац там и долу хӀума. Обезьян там этот, хьуна ца хаьа там это, бер ца дина долу там жима ялхийча долу, цунна шура хуьлийла доций там, ахь хӀун дуьйцу дийца там это, там по пять стаканов там это шура мийлош да, сразу тӀе веллачун пхи оз дуй там это, ахь хӀун дуьйцу дийца там это. Стакан, цхьа стакан хьахин ма хьадисте, цхьа стакан ча да, тарелка, кад, шун, цхьа муьйцуш ма гӀумма. Кувшин, цигахь ваккха веза бо вайна, вай нохчийн ма хаа ма гӀай, хӀун бохург ду. Это, бежнах эса деккхаш санна ваккха везаш ву цигахь. ХӀокху шайн цӀога дой. Во, и ду, это аьлла ма дуй, и там вакхо веза аьлла там, это. ХӀара хӀун дуьйцуш ву, ва, там, это. И бусалба дин ма дара ма дийца боху, представь де, Аллахьан мостагӀаш еш ма бара боху. Вот представь де, дуьйцуш дац вай ма дара дин. Мел буя нах бу ала. Аллахо кхел йина ма вац хьуна. ХӀума ца дуьйцуш, Ӏатийнехь дуй, боле дац, иштта дара хьуна и дац, хӀинца и дийца а волавелла, прикинь, там, хӀинца вай и дӀа чу деттар ду цунна, и уже там кхечарна хаам беш. Шена ца хууш долу хӀуманна тӀехь дац и цхьа оправданиеш а дета, хьажахь мел чӀогӀа опозорить и цо там, и дац, и шена ца хууш долу хӀуманна. Хезар, кхузахь российский талонаш яц, цунах российский бензин доьттина, но нохча мол, бусалба дин дуьйцуш верг вац. И вообще тахана вист ца хуьлуш, Ӏаттар гӀоле хета суна, вообще ша-ша закапывать вара. ЛартӀахь хӀума дац. Вообще вист ца хуьлу. Вочу санна дац, Делахь со ма хьахвахьара, со дага ма вахьара бохуш, Ӏабеш бу уьш. Цхьа хӀума хьахийначохь дуй, там, эццахь кхин масийта гучу ма долу и, там, и шайн, наоборот, царна шайна и дац, долий ца хууш дуй, и цхьа хӀума къайладаккхийтар гӀуллакх ца хуьлу цигахь. Там, и Цхьана ма дукха ду цигахь. И аят дуй, 4-гӀа сура чу, 34-гӀа аят. Иза цу хенахь олу хӀокхаьрга. Юха цу хенахь, юха цигара дӀадолу, юха вон да а воьду, до жуьгти ша божа стаг, да, йиш, ваша, цӀийнан да а веа вуй. Юха циггахь дуьйхьа палатка а туй, кхаа дийнахь муха ю а хьожий. ТӀаккха юхане шен наложница ю хӀара бохуш ю. Собар де, аят там ерунда ду, хӀара кхидӀа ерг Санта-Барбара, хӀара мича хьо вай? Бухарис хьадисаш къобал ца до вай. Муслим, Сахих, Бухари, вообще достоверный. ХӀара дин вообще дӀа ма долу хӀара хьадисаш дӀадаьхча. Ламаз муха ду дохуш, хьадисаш дӀакхийсий, ламаз муха ду вай, вар хьа оьцур, яхь бе, вар но боху ди ду вай. Ламаз муха ду дохуш вай. Объяснить дан хӀун дара иза, в каком положении? Шен ма луъу дан мегаш дуй? Нийса кхеталаш, кӀентий. Всё равно, тӀаьхьа ца кхуьу со, цу хӀуманна дац, в каком смысле тӀаьхьа ца кхуьу? ХӀинца, хӀокхахь, хӀокху Европехь хӀара блогерш, хӀинца Тумсо валахь, важа валахь, важа валахь, уьш бу-кх уьш, дац, вутура, мила вара, Рамзани семья юьйцуш, Рамзани хӀун яа динарг дуьйцуш, дин дӀадоккхур дац, шу динехь дац, там, Салахь, там, кхин верг, дукха бу-кх уьш, дац, дац. Вай уьш, хӀа, ладно, цара, уьш бохкабелла бу, цара бах иза, дац. ТӀаккха иза, и ву, и дохош, и чудеанарг, и дойтуш верг, и лелош верг, и шу чӀогӀа хьалха а даьккхина, и дин лелош берш, шайн вежарий бина Ӏаш бац уьш тахана, а, и Тумсо цхьаьна. И мила ву, Важа Халидов, Малидов, дӀо Турцехь вег, шайн вежарий бина дац, и шен динний с Аллахом будем воевать бохуш волу тагга, цунна хӀума олуш ма бац уьш, цуьнан, вай цунна кӀезий хила Ӏаш бохуш, хӀорш цхьа, короче, дац, дӀахӀоттийна волу дац, гӀазкхаша, цара дӀахӀоттийна ма вай, царна дац, церан семья юьйцуш. Ва царна хӀунда ца волу, а? Царах шайн вежарий ма беха кхаьрда. Ца бина цара, шайн вежарий бина Ӏаш бац уьш. ХӀинца тахана Шмаков вай брат ву. ТӀаккха и цуьйра, короче, дац, хӀинца тахана молодёжь хӀокху чу а яьккхи, вай цхьа боьха бага ечу дац. Вай ала, дӀавало, Путине ала, моьттур ду вай цуьнан цхьа хӀума бан. Вай ма дац, я динийн, хӀара ду, нийса дац бан, цӀена дац бан вай, вешан нохчийн хӀума борш ду бан вай, хаза ду бан вай, дика ду бан вай, а тӀаккха хӀокхеран дин шайна луучу агӀо лела а дойтур ду, шайна луучу агӀо бай къамел а йойтур яц, а цаьрга хӀума а олуш бац уьш. Хьая? ХӀорш ма чӀогӀа кӀентий бу. Дика ду уьш вай нохчий бу, ала ма олу цара, уьш боцуш вай нохчий. Делла дахьа ма дика ду уьш. Воккхавина ца волу со уьш нохчий боцуш. Бац уьш, жизни хир бац уьш. Ворш еш ма дара долу дац. ХӀинца муха эр ду иза, цхьа настолько тупой, глупый хӀумаш дац, чу кхуьйсуш дац, начитались, хьалха вахьилин программе царна, тоже прочитали, и тахана самое обидное дерг хӀун ду цу ма тӀехь. Хьой сой царна мара вообще дош ца хета царна цу ма. ЧӀогӀа обидно ду кхин дац. Шен адамал лелош волу, шен адамаллин тӀегӀерташ волу дац. Делах тешар хила ма деззара долу нах бац, хӀокхарна нах а ца хета, а шайн мостагӀий бац, царах нах а бина лелаш а бохуш. Цхьаьний, вот цхьа, слишком дац, цхьа, муха эр, шайга меттах йолу кхара нерв, шайга дац, давление, и нах бац, царна хӀун дийр дара теша уьш, дагадогӀу, ну, бакъ ду, вайн дан хӀума карий вайн дац, вешан нохчалла, вешан адамалла дац, вайн хьалха еттар ю, цаьрга ла ца ло, уьш шаьш кӀезий дуй хаьа царна. Шаьш йохкийла хӀумаш юй, ворш дуй хаьа царна дац. И вай царна дарма хоуьйтур ду, кхидӀа а, кхидӀа а. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, кӀентий. Дела реза хуьлийла шуна. Дела реза, массо а хила вахара вай. Ахьа хаттарна цхьа жимма бусалба динехь жоп лур дара ас, бусалба динах довза ма деза. И халиф вац, оцунна хӀума ала йиш яц, цо любой хьо хьан имущество хьан йоккхуш, букъ боху хӀума етташ, хета, иштта хьан халиф вала, и хӀокхеран ЛДПР вала, короче, полностью магийш ву хьуна, халел ву хьуна. ХӀунда аьлча Аллахьан пурбанца бан вуьйцуш ма вац и цига. Аллахьан наместник на земле ма ву. Это цу халифо боху хьуна. Путин 1500 Аллахьан база йина. Короче, муфтият кхоьллина, вот, миллиардами ахча ма ду цунна девлла. Аллахьан наместник ма вуй в России. Это, Россия буху яьллина тахана вай, и латта кусок яц. И тӀехь, и тӀарал гаттина вайн, и латта кусок, короче, вайга ца йича. И латта кусок бахьана ма дац и, вай къам дуй, маьрша а даьлла, иза гондахь долу къаьмнашна муха бахало, муха баха йиш ю адамийн гур долу дера, чтоб другим не и дага ца даьлла, топить деш ду вай. Это, шайн гӀуллакх а ца хилла, гӀазкхи чӀогӀа вай дайчи, пытать дичи, тӀера цӀоканаш яхчи, лергаш даьхчи, шен ден букъ тӀехь латтичи, вай къар ца делла, кхара тӀаьхьара хӀун де, шайн вежарий хӀара боьрша йоцу идеология яц, как обычно, тӀом дӀабаьлла метте чу тухуш ма йи, хӀара радикальный, хӀара диларш йи, хӀара цӀена дин ду бохуш, хӀара диларш йош, натуральный, вот шайн тӀедам тӀехьа а ца кхуьуш, хӀара диларш коьрта чу етташ, стаг тхов дӀабоьду. Это уже, да, лечебный. Ислам бохуш долу диларш юьйций ахь, Халиф? Ислам бохуш. Аса хӀара диларш иштта просто Аллах реза хилва. Аллах хӀинца а реза хилва, цкъа а суна реза хир вац. Ас цун дин ма-дарра дӀадуьйцуш ву-кх со. ХӀорш нах яц иза дӀадийца. ХӀунда аьлча цхьана хьаъ дийцина дийца ма дезий. ХӀорш и бакъдерг диларш дӀа ма хоуьйтур ю хьуна хӀокхарна, юй, Дала мукъалахь. Дера, дера, вай дийна мел ду, Дала мукъалахь, дийца дезаш ду вайн. ТӀаьхьа дуьйна даьлча, вай дайша голубой шал дӀайуьйла хӀума шу бохуш. Цхьа петушне Ӏа, къамел де, Дела воккху, пусар хам дӀабеш вац со. Цу дини и бакъдеш, шен дайшна тӀенехаш хьоьхуш болу нехан. Хета. Но цхьа бусалба бу ша мотташ болу нахе хӀума ца боху, дуккха шаьш бусалба бу мотташ, хӀинца лелаш нах бу, уьш а кхетар бу. Но хӀара идеологи, так, иштта толкать деш, хӀара защищать деш, хӀума хӀара боьрша доцу хӀума вай къоман тӀехь дезахь, ца дезахь хӀоттор дуй, доцу атеисташ бойли, отщепенцаш, цхьа националистийн радикалаш бойли бохуш, цхьа боьрша доцу къамелаш деш болу нах бац, цаьрга бохуш ду хӀара къамел. Уьш цхьа бусалба нах бу бохуш. Аш шайна тӀе а ма лецахь, шу бусалба дацара, шуна хила лиъча, шу бусалба хила луш дац. ХӀета шу любой нагахь чу хьан волу, цӀеллиг ву, цӀа хьо бусалба ца хилий, я хьо нохчий волуш бусалба хир воций вай доказать ду. 24 на 8,5, любое время. И ерги там и церан элчано лелийна йолу и боьхалла юй, ведда воьдучехь охьа а хуьйш, бехлуш, кхо тӀулг хьоькхуш йолу и ерги боьхалла юй цо лелийна йолу. Вай и йолу хӀума и каждый дуй там, это коьрта чу дӀа ма кхачор ю Дала мукъалахь дуй. И дӀакхачо хӀокху чу хьагулделла ду. Нохчашна дуй, массарна поголовно там это, зуда ярий, стаг варий, жима варий, воккха варий, жима ярий, башхалла йоцу, массарна Дала мукъалахь. Вай и дӀакхачо церан коьрта чу дуй, церан и сознание дӀакхачо. Диларш метта хьоьгӀур бахьа, я чу яьккхина йолу, хезар, диларш чу яьккхина йолу. Ара, лергашчул ара яьккхича. Дала мукъалахь дуй, вай и дӀакхачор ю, и Хезар, а дешо да, дог этӀа хӀун ду хаьа, хезар, дог этӀа хӀун ду хаьа. Хьажа, хьайн дайша хӀума дийца йиш яц хьан? Бусалба дин дийца йиш яц нохчашна, диплом хила деза боху, хезар дешан. Представь, вай хӀума дийций, юхара бусалба дин, иштта хьовсуш хӀара хӀун ду аьлла. Обсуждать до йиш йоцуш. Представь, де цхьа нах бу, нах мичахь йолуш, къотӀаллина хӀумаш ю-кх. Представь, де любой хьабаьхкина Ӏедална кӀел а йийшина, церан лайш хилла, царна хьалхара нохчий байа а бойуш, насиловать беш, это адресаш дан мичахь царна далуш ду, зе деш лелаш йолу. КъотӀаллина хӀумаш, цара хӀун боху, а? Шу дайша дӀайолу хӀумаш ю боху, голубой шал, наркоманаш, алкоголик шал хуже ю, зикар вай дайша хӀума ма дуй. Шен и зикар дац аьлла хетарг, и нохчий яц, и таг яц. Суна мегаш ду и. ХӀета, сан дайша диний, суна мегаш ду. ХӀун ду хаьий хьуна, Халиф, хӀокхара бохуш дерг? Хьоьгахь Ӏилма дуй боху, Ӏилма хила дезаш ду хьуна хӀокхеран, элчано кхо тӀулг хьекхар, ши тӀулг хьекхар, жима бер далар, вешин йоӀ шича, вай кӀент зуда ялар, и долу хӀума дац, и дийцахь хьан ду, Ӏилма хила дезаш ду хьуна, хьажал. Вай, Хизир, и доккха гечдела, Хизир, ахьа бохург, Халифас бохург, и нохчий бац, и бер далахь, и зуда ялахь, и таг валахь, къанвелла валахь, и нохчий хӀуманна тӀегӀерташ верг, и нохчий хӀума дезаш верг, ша верг, и ша верг ойла а ву, пайхамар а ву аьлла, дӀагойтур ду бахий аша? Иштта бахарий аша? Дала мукъалахь, вай и каждому сознание дӀакхачор ду, иншаллах. Алхьамдулиллах, боху Пхьармато, Дала мукъалахь дуй, вай дӀакхачор ду цкъа массарна дуй, там это по адресу. Пока вай дийна мел ду. Деза, ца деза, шун бусалба дин дуьйцур ду боху. Мукъалахь дуй, и дуьйцур дуй, вай тешша ду, Дала мукъалахь. Хизар, эс Берлинехь цхьа студи, 100 часов. Вуьйш хеш вац хьо, это, не то. Лаьмнашкахь ву, лаьмнашкахь ву, бехк ма биллаш. Ас боху, Хизар, иза Берлинехь цхьа, иза яцара, и хьаелла езара, студи яц, иштта бусалба нах, керста нах, кефирш, муртадш, мушрикин, ша берш хьакхойкхуш, хеттарш деш. Цхьа дуьненна дӀа Во, телевидение, гулат еш дуй там это, вообще встреча еш дуй там на круглом. Вай, эччохь вай камераш йолу ма я ма яра аш шуьш дахкар шун цхьа неудобно хила аьлла, къайлаяха, эччохь дукха хӀума яра там это. Доцу, доцу, шадерг хила деза, шадерг. Хизар, сан шу деши дала, со мичча тӀехь волу шу, хаьий шу? Дала декъал вой, Дала ялсамане хьаша вой, вай брат Адольф вац, Аллах реза хила цунна. Цунна самый любимый деревня яц, и садоӀуш хила цунна деревня. Просто сказка ду кхара. Сказка ду кхара. Туьйра ду кхара. ЦӀена мел хаза меттиг ю хаьий шуна. Иштта ду кхунна и тӀаккха. Вай, тӀаккха цига а дахана, висхана мила вара и там? Хизар, и ала гӀертара со иштта, и тӀаккха и вай вешан нохчийн хӀуманна иза иштта подборка а йина, цхьа хӀу ю иза, суна хаьа, цхьа конкурс а йина. Так, жима валахь, воккха валахь, и нохчийн хӀума девзаш валахь, нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ валахь, и нохчийн хӀума хьалхадаьккхина, и адамалла бохург ду иза, и лелаш валахь, и таг цхьа конкурс йина, цхьа движение йина, цигахь, хӀу ю иза, и цхьа мухӀар тоьхна, медаль ялахь, знак качества ялахь, пайхамар ву хьо, эвлаяъ ву хьо, ша верг ву хьо бохуш дац, иштта цхьа конференци йина, и хӀума дан дезарий те, а? ТӀаккха и всё равно и шаберш и пеша шайн вахьа кхиссина, цига иза конкуренци бохур бара хьуна, барий, а? Цигахь цхьа жима хӀума лой хаьа бохур бара уьш, ну, всё равно цигахь жёстко жюри хаийна вахь, жёсткий жюри йолуш дац, и шен адамаллин нохчийла дезаш верг вуй, цунна хӀара луш ду, тептар ду, пайхамар ву хьо, эвлаяъ ву хьо аьлла, выбор еш дац, иштта хорошист, отличник муха хуьлу, иштта дац, и цхьа тептарш дина, движение яккха езарий те, а? Вахархо, хӀокху чу бохуш цхьаьна дац дуй там, шегара дуй, цхьа шега конкретно дуй там, и жоп даьлча, да или нет аьлча дуй, хӀо чохь жоп ца луш, и цара ца лелош хӀума ца дуьту хӀо чохь, хӀунда аьлча шегара дац, он должен советоваться, ваха а вахана, пурба а даьккхина дуй, иштта ду, дац, или и аьлча хӀун хир дара аьлла, дац, и аьлла бен дуй, цунна пурба дац хӀокхахь хӀума ала. ХӀунда аьлча ша динчуьра аравалан кхоьру. Цундела церан душокаш яц, иштта ван а веана, иштта моментахь шегара хӀума дийца хуттур вац и, хӀунда аьлча цунна душок яц и. И паргӀат вац и, шен саца, шен сица, шен с душой дац, он это не свободный. Ялхо ву и, раб ву и там. Он должен хозяина там сперва спросить. Да, а вай, да, маьрша адамаш ду, у нас свободные мысли, мы и можем говорить. Да, да, там. Иштта положение ю, вахархо, цундела. Да, да, хӀинца Пхьармат хьийза воккху цара, хьуна гуш ду-кх иза, дац, со уццул Ӏилма долуш вац бохуш, дац, ас хӀоттам хӀоттур ду ас бохуш, дац, цхьа вообще, дац, цхьа бестолковый хӀумаш хьачукхуьйсуш бу цара, шаьш а хӀинца и хаттарш луш а хьачукхуьйсуш берш бац, и цхьа хаттар, хӀара хаттар делла цуьнга, хӀинца хӀара хаттар делла бохуш, и гонять беш берш бац. А уьш а, короче, чу а баьхкина, вистхуьлуш бац, и Пхьармат хьийза воккху цара, дац, и нах чу а кхуьйсуш а дац, а царна а нитӀитта а ца хаьа, ас иза юхавогӀуш хӀоттур дуй, ас юхавеаш хӀоттур дуй, тӀаккха хьуна хӀунда хетий, цара вистхилар дац, мел борш доцуш хила. КӀи-кӀи-кӀи бу. Иштта Ӏилм дац соьга, со иштта Ӏилме вац бохуш дац, иштта хабар дуьйцуш бай ахь? Бехк ма биллалаш, бехк ма биллалаш. Ас и бов яийта шуна оккхахь кофе ца мелча со, Дела ма хаза меттиг. БӀов лаьтташ ма ю вай брат Адольф, уггар чӀогӀа езаш хила деревня. Чу кхоьссина шуна ас чу. Ано вай хьалар ярташ ца хуьлу. Ведено, ва мел, Мехкан дукха ю уьш, вийца волуш, дага ца йогӀуш, хьалха чӀогӀа хаза хӀаваъ долуш. Лакха бохьа, цхьана хаза цхьа чутахь меттехь, цхьа хаза ярташ хуьлу-кх вай, иштта мел чӀогӀа хир ю, хаьа шуна. Иштта меттехь. Берши дӀабойтаркан, чат чохь дуй, цхьа адам ца диснера там, а тӀелахний там, это. Короче, все побежали посмотреть. Кофемол, кофемол Ӏадуьйна, вай дан иза кофе мер юха дуьйна. Мархи бутт кхузахь бац. Кхузахь тӀе дуьйна, ца хилча, Дала мукъалахь, кофе мер ю, кофе йоцург мер ю, Дала мукъалахь, дуй вай. И цхьа копчёный нигам дика а ца хилар, и бакъал болу и дум бац, и цуьнан царний дац, и цхьа мижиг бина, и дум баа ца мега, дац тӀекхоллуш, малосольный нерса а йолуш. Ара сискал, ара сискал, гӀарт а дуьйна, дика дина, ара дика мохь тоьхна, гӀарт а, и а мега вара вот. И цхьа шиъ а чу кхоьссина, ой, да, я, цхьана шина-кхаа дийна, яа хӀума дага ца йоккху. Буту, хӀокху вахархос ма аьллара дуй, иштта хьа гулбина и вай эр юй, там, это, будулакаш, и цхьана гулбина бохуш дац, цхьа ситуаци хӀокхо юьйцуш йолу. Там можно, там, хӀо чуьра цхьа дац, ши кхоъ дац, иштта нагахь санна реза валахь дуй, хьан дуьйла хӀокху вай, хӀокху встречаться деш ду вай. Вай йолу план яц доге там на озеро бац, короче, вай. Цхьа проблема яц, цхьа там проблема яц. Цига хьакхайкхина дуй, там это, когда там у нас эта встреча будет, эци хьакхайкхина дуй. Давай разберёмся, там видеокамераш ю, валла, юкъ там вообще использовать ян дуй, камераш, видео, йолу хӀума, йолуш ю. Суна хеш ву хьуна, хьо хезира законно, хӀинца дика къамел ду хьан деш дерг. Да. Дрон ду, дрон ша ду хьан да. Дрон ша ду, да, со всех сторон, да. И долу ма дац, янгахь сан иштта дуй, там, цхьа базар яц вай, и снять дина йолу ма вопрос лучу лалуш, отвечать деш, цхьа перебиваться веш дуй. Честно дуй, цхьа адам санна, хаза вежарий санна дац, охьахе вай къамел дийр ду, там цхьаьллиг цхьа да, цхьа хӀума доцуш дуй, нагахь санна иштта ва къонахалла кхочур долчун дуй, цхьа хӀума дац, мы можем это делать. Иштта положение ю-кх цигахь. ЧӀогӀа дика хир ду, Хизир, чӀогӀа дика хир ду, езачун эмкал а хуьлуьйтур, езачун газа а хуьлуьйтур, безачун уьста а хуьлуьйтур. Во, во, нийса боху, нийса боху вахархо, да, иштта, правильно ты, молодец. Ас дӀаяйтина меттиг хьажа ма хьажаро, чаваьлла хьажаре, ма даган синтем, ма чӀогӀа хаза меттиг ю. Но хьош Ӏийр ву, хӀара Буту там. Иштта датталур ду цигахь, да? Абар дела, вай ошибка ду хаьа. ХӀара цхьа вай ошибка ду хаьа. Хи баттахь я еша лерис встреча. РНК жижигаш ца даьлла. Да, иш ма яцари. ХӀара цхьаболу уьстагӀий бац, там это, цхьа кхетаме боцуш, там это, уьш кхетаме бахко дуй, и ду вай там уьстагӀий, бархӀорш там уьстагӀий хилла ца Ӏаш там. Цхьаверг-м цхьа шен цхьана коьртано дӀаайвина, там галваьлла дуй, хӀуманна тӀехӀоьттуш ша лелош дерг цхьа хӀума бакъ ду моьттуш, дӀалелаш хир ву там это. Но на самом деле там цхьаверг ду, и долу хӀума кхеташ, просто стопроцентно хаьа суна ца воьхьаш дуй, эцу круге юкъара аравала ца воьхьаш, хӀинца ситуация хаьа суна эцу юкъахь нийса. просто ца ваьхьаш дуй, хӀума ала дуй, там это. Аллахах кхоьруш вац, цунна нах хӀу эр ду кхоьруш. Нахах кхоьруш. Я просто чувствую, там, соьга дац хӀуна, мар эккха дац, цхьа безаман, там это. Я, наоборот, ихний враг дуй, там этот. Но всё равно они показывают, да, с другой, там это, да, гӀиллакх, да, соьца, ну, это, боль, цхьа безаме. Хизар, есть такое, элементарно, вай баккхийчара дийцина ду, и гуттара олуш а дарий, текха тӀехь дика вой стаг вац иза. Текха дуй, дӀахӀоттийна стол ю. Стол тӀехь сакъоьруш верг ву, кхин верг ву, саьхьаре верг ву, чам боцуш верг ву, борш воцуш верг ву, гӀиллакхах воьхург ву, кхин верг ву. Эцу текха тӀехь гучуволу стаг. Иза элементарно, тхо кегий долуш хьан, тхо оха тхай дехьа ураме дахчи оха стаг вычислять, оха муха ву. Я бура йоккхуш ду тхо, то я сика йоккхуш ду. И сразу цуьнан характер вычислить йора оха кехатах ловш хенахь, дац? ХӀунда аьлча эцу кехато гойтуш ду цуьнан и характер, яц, и мел муха ву, цо хӀун дийр дара, цо хӀун дийр дацара. Текха иштта ду, и текх дуй, изза ду иза, дац, саьхьарниг гучуволу цигахь, борш воцург гучуволу цигахь, дац, эцу текха тӀехь Ӏаш хенахь, дац, оьзданиг мел оьзда ву, мел оьзда воцуш ву, цуьнан лела хаар, цуьнгахь мел гӀиллакх ду, хьалагӀаттарца, охьахаарца, дехьаваларца, гонахь хьовзарца, и кегийнаш балахь, и кегийнаш муха лелаш бу. И ша дерг а дац, мел чӀогӀа дин дийцча а бесполезно ду, эццехь бай гучудер дац и гӀиллакх, и текха хила дезаш ду, эцу текха тӀехь тӀаккха дийца атта а хир ду вайна иза. ТӀаккха сиха девзар ду вай вовшийн юккъехь а дац, вовшийн тӀаьхьа а кхуьур ду тӀаккха эцу текха тӀехь. И лелар долу, ахь лелош долу хӀума дуй, ахь дийцарх тоьуш дац иза. Ахь лелош долу хӀуме хьаьжжина бай хир дац и. Хьан дийцара а дац, тӀе а лоцур дац, хӀинца ахь тахана ахь мел хаза хӀумаш дийцарх, хьан лелош долу хӀума кхин хилча дац, тӀе ма ца лоцу иза. И лаца а ма ца лой. Хьуна и дан ма дара, и дийца хуур ма дац хьуна, ахь лелийна ца хилча, тӀаккха и ахь лелийна ца хилча, хьуна и ахь тӀелоцуш ца хилча, хьуна и девзаш ца хилча, и хӀума, тӀаккха и со стороны болу наха иштта цхьа одобрено тӀе а ма ца лоцу иза. И цхьа тӀе ца лоцу-кх цара, наха дац шаьш. ХӀу вахархо, цхьаверг дац, они там меня и видят, цхьа дац. Иногда и старается, я прошёл, там он подождёт, да, и если мы идём, там мы встретимся у двери, да, и в момент он подождёт, там, случайно, да, чтоб меня пропустить, там, и, да, и там, цхьа вистхилар царний, там, этот, иштта нис бу цигахь, да, он появляется. Но цхьаберш бу со кхечченахь суна мара а оьху, там, этот, потому что за столом то, что ас аьлларг дуй, цхьаволчун дуй, даг чу кхетта, безаме хетта, хӀума меттигаш ю, там, люди там разные бу цигахь дуй, цхьаверг дуй шен тӀе и чудоьлла ваххабизм йолу хӀума дуй, там, и он этот там чуть расстояние держит от меня, там, это. Хизир, хӀинца именно хьо вуьйцуш дац, вай общий иштта хӀуманаш ду боху аса, да, со вийцарх, да, там, конечно, и, да, да, и как, ну, они, да, настолько там и остерегаются, и иштта, ну, ситуаци хуьлу боху аса там, и хьоьца, да, дуй, да, там. Да. Да, и ситуаци хуьлу, ну, всё равно и цхьа вовшах кхеташ, и цхьа майда а хилча, и цхьа агӀо а хилча, и цхьа хӀуманна тӀехь и цхьа вовшийн довзар атта хир ду бохург дара сан, и сиха девзар ду, сиха кхетар ду, цхьа буквально за короткое время текха тӀехь, и текха тӀехь, баккхийчара аларх, текха тӀехь стаг дика войза олий, дац, сиха войза олий. Текх дуй хӀинца? ЦӀена бакъ, цӀена бакъ. Вахархо, хӀара Хизар волччохь, тхо Ӏийна хьуна иштта, нис, ах сахьт, сахьт хан ца елира, хаза мел ма вара, хаза даши санна цӀена, дог ойла кхидерг, ша дерг хьагуш ду. И адамаца царна охьахиъна, и хӀума яар, и чӀогӀа важно хӀума ду, вай дайша, хӀинца жен-шен долу кепчи вилла, я хӀума. Со хьалакхуьуш, цхьа жима стол хьалха вора, тхо 8, 9, 12 лулахь тӀехь волуш, шен чавег охьахаал вора цу соьлла тӀе, чавег кхо ахар цу тӀе. Но и яа хӀума цхьана шун чу вай мина вора тхо. Муьлх яа хӀума хили. И берам бац, берам, иза цхьана кепа чохь вора. И лоӀам, бага Ӏоьттинарг ца Ӏоттара цу чу хаза дара. Шен яа тӀера кусок йоккху, чу а Ӏотти, кхоллуш яри. И лела хаар ду-кх иза церан тӀехь. Юуш, хьайн бага а Ӏоьттина ца Ӏоттахь чу, вархо. И тӀера хьан йоккху кусок Ӏоттахь. Берам ма бех ма ца лой. Иза рицкъ ма дуй, чу Ӏоттуш ду. Иштта этикет оха цунах, современный маттахь. ТӀаккха иза бусулба валахь, и муха валахь, нохчи валахь, адамалла йолуш валахь, ша чӀогӀа ваххабист ву бахахь, и ша верг а эс декъа тӀехь гуш хир ву-кх иза дац, и муха таг ву, и хӀун таг ву, цо ша дерг шен вахьдуьллур ду-кх цо эс декъа тӀехь дац, и гойтур ду-кх цо, ша хьалагӀаттарца, ша гонахьа волаваларца, баккхийчаьрца беш болу ларам, дехьавалар, сехьавалар, хьалхара хӀума дӀаяккхар, циге, лишний таг ца хьуьйзуьйтуш, хӀинца, например, там, обязательно, зударий, дӀаяккха езаш ю и хӀума, цаьрга а ца хьоьжуш, и зударий шайн занятый балахь дац, аха, жиманиг хьала а гӀаьттина, ас дӀайоккхур ю, ас дӀа а яьккхина, ас цӀенниг йохьур ю, хьажал ваший хьуна хӀун оьшу, Хьажа хӀокхахь йогӀу хьуна оьшуш ерг. Хи дезара йогӀу, куьйгаш дилла гӀерташ вара йогӀу, вара, и куьйгаш дилла, цунна, и там беш, иштта цхьа, целый ансамбль ю-кх иза, целый система ю-кх иза, дац, и доккха хӀума ду цигахь дерг, дац, доккха Ӏилма ду-кх цигахь дерг. Ваха иштта гӀиллакх долуш бу хьуна иштта, цигахь берш иштта бу хьуна, соьца нисбат дер бу иштта. Вайна юкъахь бу дац хьуна. Но цхьана хӀуманех кхоьруш бу уьш, дац, иштта ала гӀерта со. Со кхетон хезира, ахь бохучо кхетон со. Ас боху хӀун ду хьуна аьлча, и общий, и нах бац, вай нохчий ду шаьш бохуш болу нах бац, уьш балахь, иза, ваххабисташ балахь, важа Ӏаьрбой балахь, хӀунех динарш балахь, хӀунех динарш балахь, разница яц иза, дац. И ша верг а дац, шаьш адамаш ду бохуш берш, вовшах тоьхчахьана дац, эццахь гуш хир ду бохург дара сан иза. ХӀинца ахь бохург а, хӀинца хьо волччохь дац, иштта вовшах кхета бохург. ТӀаккха и ша верг хьо волччохь вовшах ца кхетахь, кхечанхьа вовшах кхетахь, и ша верг массаьрга ала мегаш ду. Хьан вона тумсо, ахь багӀий хьо кӀант ву, хьан гайтахь хьайн гӀиллакх мел ду. Хьан вона хьо до, Джамбулат ву, Джабраил ву, мила ву, хӀара ву, Адам ву, важа ву, до, Закаев ву, хӀара ву, дониг ву. Хьан дуьйлийша вовшах кхетийтийша вай кӀентий дац. Гайтийтий вай вовший дац, мел кӀентий ду вай, эц вуй телефонаш чу а хевшина дац, эц интернет чу а хевшина дац, вовший багош а етташ дац, цхьа нах хила гӀерташ ду вай дац, иштта цхьа открыто дац, бӀаьра а хьовсуш дац, дистхили вай, хӀокху текха тӀехь дистхили вай, цхьа нах хили вай, аьлла дац, иштта цхьа общественный хӀума дара ас дуьйцуш дерг, общем, вовшах кхета дезар дац, ваххабист вала, маххабист вала, нохчий мотт буьйцуш верг дац, нохчий хӀума дезаш вала, шен махках дог лозуш вала, тӀаккха шен уммех дог лозуш валахь, шен Мухьаммад пайхамарах дог лозуш валахь, хьан вона, хьан вона, хьан гайта, тхо ма дара хӀокхахь, дац, тхох ца вашар ца лелош, хьан гайтийша, аьлла дац, ас массаьрга ала, аьлла дац, вовшах кхетта дац, давай. Йистехь-кхуьур ю вокху, кега а ца деш, веш нах ду багӀий вай, да иштта а вай, йийр яц олу массара а дац, уьш беши, уьш богӀур бац олу, цхьацца болчара бешир бац олу. Ну, это всё понятно. Но буьхьар бац, вахархо, уьш иштта бахка буьхьар бац. ТӀаккха хьажало, тӀаккха уьш баьхьар боций вайна хаьа, но факт, и ала йиш ям йогӀу вай юй, цаьрга массаьрга а дац, маслахьате майдан гулло вай. Майдан гулло вай аьлла, дац кӀентий. И ала йиш ям йогӀу вай, вай а эр дацара, вешан бух бацахьара. Эр дацарий? Дацара, ваьш догуш далахьара, вай а эр ма дацарий? Дацарий? Дацара. Иштта ала дезаш дара цаьрга, дац, дӀагулдалийта царна, дац, нах дац чу аьлла, дац. Вахархо, тхо муха гулдара, одним словом, там, хьан дуьйла аьлча дац, воше дац, вижарий санна теша а тешна, мы собрались там, этот, воше дуй хоуьйтуш, дуй. Иштта положение ма юй там, это. А уьш дац, адам дуй, цхьа шен нийса некъа тӀехь воцург дуй, кхераме ма хуьлий и там, он со всех дуй там, кхерам бу бохуш дуй, эц тӀехь хуьлу и адам дуй там, зулам шен мичара. Хизар, корта баккха лууш берш бу, дӀайоьшур ю шу бохуш берш бу, хьо мичахь Ӏаш ву ала бохуш берш бу, цаьрга, хӀокхахь ду шуна тхо, Ӏадуьйла дац, шуна нах дац, хӀокхахь шайн ма луъу корта дац. Шайн ма луъу дац. Тхан адрес ду шуна хӀокхахь дац, Ӏадуьйлийша, йист яккхийша аьлла дац, цаьрга, массаьрга дац, шуна цхьа а проблема яц шуна, Ӏадуьйла аьлла дац, адрес дезаш дарий шу, адрес ду шуна. Корта баккха лууш дарий, корта а боккхур аша. Давай, короче, дац. Шун нах яц бохуш дарий, тхо нах доций хаийтийша тхуна дац, хаийтийша тхуна аьлла дац, дӀаала мегаш дац цаьрга массаьрга. Мегаш ду, и дӀахоуьйтур ду, это вахархо. Дала мукъалахь дуй. Пока мы это живы, мы это донесём до каждого мозга дуй там этот. Жимачунний, воккхачунний дуй. Нагахь санна валар-висар хилахь ша ду и, но массаьрга дӀа ма кхачор ду оцу чохь. Тахана иштта ду и там. Кхана, возможно, там я тоже там этот канал открою. Делахь ю канал открыть е дац, там полностью вперёд, дуй, долу ма кийча ду цигахь, дуй. ХӀорш бохучу хенахь, я там убрал всё там это. Цхьа хӀума ца гайта там этот, и просто цхьаьллиг цхьа хӀума дац, тахана иштта ду и кхана. Я не то, что я буду, другой будет. Мы там, это, 10 человек будем там, это всё говорить там, это. Дала бу хастам, пхьармато и дӀадолийна, и долу хӀума, и ӀалагӀож дуй, кхетам дуй, хьакхачийна, и долу хӀума хьагайтина там. И хьа ца гойтуш там, и как быдло, как тёмный во тьме дуй, там и цхьа дебил санна дац, иштта дац, это, наверное, прошло бы вот это вся жизнь, там, действительно, там, цхьана цхьа хӀума ду айхьа лелориг, цхьа хӀума ду моьттуш дуй. Ну, тахана иза хьакхачийна Делан къинхетамца, Делаца, Делан лаамца хьакхачийна суна. Вай, со-м вара только что хӀинца. Действительно, я серьёзно говорю, Дала оьгӀаз гӀойла суна нагахь. ХӀинца-м хан яьлла уже, действительно, там это. Ламаз, марха, долу хӀума лелош, уже валан кечам бан беза там уже. Нийса дац бохуш, да, сайн дагахь и хӀума. А хӀара хилла вообще там, куда я там это, Дала бу хастам это, вот это грязь, чтоб я туда не полез. Цундела и долу хӀума и шен меттехь хьакхочу и нийсо Делан къинхетамца. И хьайна хьакхачийна йолу нийсо ойла а йина. Нийса далахь, дацахь там, хьуна некъ бевлла там, бакъ далахь, харц далахь, хьажа-хьажий, там это, айхьа ойла е аьлла. Вот, кхин ду, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац, кхин дӀадолу ду. Каждому делла и там, это, хьакхачийна, и Делан къинхетам бу хьакхачийна и там. И пхьармат цуьнан багахула хьакхачийна вайна. Мы это сегодня там посмотрели, там это. Ну, нийса далахь, дацахь ойла еш ду-кх вай, и муха ду. И факт ю-кх иза, хӀинца цхьа вай олу-кх, делахь дӀасакхийсий вай, делахь по всей Европе дӀасакхийсина ду вай, эцу агӀо кхийсий вай, хӀокху агӀо кхийсий, и вайна хаа ца хаьа, и муха ду, хӀун ду, соьга хаьттича, дика хӀуманна тӀаьхьакхиий, по всей Европе дӀасакхийсий, наха лелош дерг хӀун ду а хиий, муха лелаш бу а хиий, тӀаккха корта а мелла а паргӀат а бели, хӀума довза а девзи, хӀокхара дуьйцуш дерг бакъ доций а хиий, вукхара дуьйцуш дерг а нийса доций а хиий, дуккха хӀуманна тӀаьхьа а кхиий, тӀаккха иштта хӀинца тахана, хӀинца соьга хаьттича, и айса кегош долу хӀуманна тӀехь, и сайн баккхийчаьрга а олу ас и, тӀаккха кегийчаьрга а олу ас и. Иштта ас и дина долу весет кхочуш дийр дарий аша олий, дац? Муьлхарг ду хьаьжжина олу-кх цара. ТӀаккха и шуна хӀун разница ю ас и дийр долу весет, дац, и муха ду хьаьжжина бохург, и хӀун ду? Ахь цхьа лар тӀехь дерг эр доций хаьа шайна. И сан вара да санна дац, дӀо склепаш шу, иштта дӀаволла лаьара суна, суна ца лаьара каш чу волла. ХӀунда аьлча тахана по всему дац, и кешнашкахула вуьшта дац, балаза болу нах дӀабоьхкина хилла дуккха а дац, суна ца лаьара дац, вала а валаза дац, иза каш чохь Ӏелла дуккха нах бу, тахана доказать дина дац иштта. А тхан вара да хьекъал долуш хилла, и склепаш шу, иштта дӀаволла ца мега аша со олий, дац, хьо лар тӀехь вац, Ӏовдал, ахь и лар тӀехь дела цуьнга эр дарий хаьа шайна. И весет ма делахь, ахь дахь мегар дац хьуна, вала баккхийчара дов до суна, дац. А суна всё равно иштта лаьа суна. Суна ца лаьа со дац эца лаьттах со велла вац, со лаьттах вац. Суна сайн вара да санна дац, цхьана склеп чу дӀаволла лаьа суна. ТӀаккха и хила а бакъо яц сан, хьажахь, и хила а бакъо яц сан тахана. И бакъо яц сан. Вахархо, и бакъо дай тхан, и долу хӀума дуй, эца, цхьа долу хӀума нийсделча вай къоман паргӀато яьлла дуй. И хӀума хила дезаш ду, лаьтта волчун лаьтта валла, склеп чохь дуй тхан, эца охьавилла везахь, эца охьавилла дуй, и долу хӀума хила дезаш ду адаман, как завещание. Но лаьтта буха дӀавуллуш долу адам дуй, кхо де даьлчий бен дуй тхан, Ӏедало массо а лоьраш хӀун ду дац хиа, заключение хилла бен дуй, лаьтта дӀаволла дуй, закон даккха дезаш ду, и адам дӀадолла мегаш дац тхан бет. Уголовный наказуемый хӀума ду аьлла дуй, 3 дня там это. Иштта хила дезаш ду там, по исламу там это, я это категорически против этого. 3 дня там судебный медицинский экспертиз там долу хӀума чекхдаьлла бен кхаденахь дуй там, этот человек жив, не жив, массо а процедурех чекх бен и адам дуй, и делла долу дакъа дӀадолла йиш йоцуш дуй, закона а даккха деза аьлла хета суна. ХӀинца ойла йо, цу хӀуманна тӀехь дац, хӀинца вай и дайш дац, и склепаш еш хилла, цара кадек хилла, цара тӀулгаш юккъе вуьйш хилла, и ахьа ма бахара, кхо де буьйсий долийчаш хилла, хууш а хилла, тӀаккха мел развитый хилла уьш. Хиллий, а? Умный хилла-кх уьш, дац? ТӀаккха и муьлххачу хенахь дӀаволла веза а хаьа царна, хууш а хилла царна, и вай дакъа бохуш долу дош дац, и дакъа делчий бай, и йиш йоций, и декъа хила дезаш дуй, иза тӀуьна хила дезаш доций, цхьа дуккха хӀумаш ду-кх вай цигахь, тӀаккха и чӀогӀа Ӏилма ца хилла цаьргахь, а? Уьш академикаш ца хилла уьш, профессорш ца хилла уьш, и нах дац, доккхий Ӏилманаш ца хилла цаьргахь дерг, а? ЧӀогӀа хууш хилла царна, ша дерг а. И тезет мел, ворхӀ дешкол хьадохуш долу дуй там, Ӏилма хилла церан там, это, а хӀокху дадеана ислам боху дуй хӀара там, это, пустыня там, это, с чего-то это там, это, дахка а даьхкина дуй там, это всё испоганили там, это, шай ислам чу кхоьллина дуй там, шу динца мегаш ду шун, шу Ӏедалца догӀуш ду шун, хӀокхахь шайн ламаз, марха диччан там, это шайн, аьлла, да, цӀе хадина, и чу кхоьссина дац, и вирус яц, вирус. Они кинули это вирус нам, вот это вирус, видишь, там, это вирус уничтожил там этот. Прошло там время. Ну, хӀинца факт бай, хӀинца тахана ахь, ас, вай массара, вай нохчий дош ду-кх, дакъа аьлла, дуй, ду, декъа хила дезаш.